O te toi whawhelo i atu le malifo mai o le tinu i whanunga le lei. Ia le lofa o le tua o tātou. Ma futa fo i ara le tautua si whonga le lau mua mo le nei aso. Good morning, Talofa Samoa. Alo maia o le tātou sauninga lotu o le nei tai au. Le ataita i le sunga i le whawhengainga Reverend Yopo Fonamai tu Asiata o le Kalesia Theophilus Church of Christ i Stokes Valley, Wellington. O si maia le whawhenga. Malei kua mai ai whanunga le lei le nei tae au fou lo watunu pele Samoa. O whea lava o e maua mai ai le nei whasala launga o te whata alofa ia te oe le suapa manu malo o Yesu Keriso lo tātou a lii ma le whaola. Tā alofa lava. Ai o maia si o tātou tāpuai le atua. Na o fia ina wala tau pai mai, tātou te o i le whale o le alii. Jerusalem mai, e tutu o mātou bai i o whai tutoa. Wāti nā e Jerusalem mai pei o le ai ua fiso tai pātasi. E o e ai o i tu a inga lava o le alii. O le tūla kono lea ia Israelu, ina ia vivi ia tuai i le suafa o le alii. Amene. Nganga pai ai, na fio maia se ia e papatiso i o mātou loto, ina i o mātou whaia i le whamaoni e te tauai. Yesu whaola ua mātou wole mawala au atu ai nei. Amene. Se i o tātou te talo. Le atua mamanai, o le atua oe mai le vavau e o lava i le whaavavau. O le atua alofa, o le na whaia le au mea whaia umalava i le langi a toa mani neida lo langi. E i fo matapu wa i tangata soifua umalava i a te oe, wa oe lava o le tupu o le alii o alii. O le atua o sa pena paenea, o le puna vai o le poto ma le ata mai ma le malosi. Mātou whaafitai i lau tau singa, o lau puipuinga. Mātou whaafitai i lau leonga, o lau whaamano longa i no mātou wola. Aua fotua i mai mā lama o le tae au fou. Ua suluia lo fonga ele i le mātango fie o le pupula o ave mānu losi o le la. Na mātou whapea i polea, ia fo ia tu lava le vi inga ma ia tu mau le vi inga i lo suafa nei o i le whaavavau. Whaafitai wala whai mai whanunga le leilo watunu o i le nei tae au fou. Manuia lo watunu e pau mai ona tua oi mai ona o au te tele se iau o lava i se toe tangata. Tari tonu le mawhauwhau o whapena fo i si o mātou watunu o Samoa. Mai ona au se iau o i ona iu. Lo manuia ni usila nei, o whai mau mātou tofi, o mātou au mau, wa manuia ai. Pāpitai au a fionga pa ia, o whai lava lea matai po lau do mātou wola. Pāpitai ngaluenga mana lo nganga pa ia, whama ite i mea lei, matu mumusu i lo mātou wola whalea nganga. O le whaafitai kisiri a Yesu Keriso ma le taulanga tōgi o lau a ia sa unia mo i mātou o lau whanau. Tana ngalo lau whanau. A wai ui so mātou tau ma whai atu e asa lava o mātou whaiva. E iei lava le taimi e se ai le atu i le ama. A wai whaiva lava o le tangata o le whale tonu. Le ai foi se whaiva e asa ma le mau. Pana ngalo ni o mātou whare tonu, a wai pupua o mātou loto i le oa o le lalolangi, ai ngalo na whakpo i atu lovi inga. Sina matau o lo tot pa ia Yesu Keriso, e whama mai na ia mātou whare tonu. Whamanuia lo watu nuu,
o mātou au mau manonofo ai, o tāleni, o le poto, o le tomai o anga vaa i ngā ruenga, e mātou whao ngā ina e tina e ai le nei atunu o whaima o mātou tofi. Whamanuia i le mafutanga whaite au, le ngā ruenga o fuatu mo lo atunu. Whamanuia i pisinisi, ma sosiala manuia, o lo tautuaina lo atunu. Whamanuia i nei o mātou e kālesia, ma le whaupauina o lo mālo e whavavau. Whamanuia le whainga mālo, maona fuafuanga whaata oto a wase manuia o lo watunu. Whamanuia, te ngā solo ai ai o lo watunu i te au mga ruenga o le nei tae ao. Whamanuia le nei ala leo ma le au au nanga. Whai e pēa i le aso ma le aso. O le longo puia li i maota malawa o poro kalame ma so se ke soa soani mo lo watunu ma le lalolangi atoa. Whamanuia i so se maota ngase li nei atunu a ai o whale pui ia o atu i ai le mana o le mātou te talo i nei tae ao. Tātou ma oe tamai i nei aso e ai manu o mātou whaiva. Ona o lou lava suafa Iesu whaola ua mātou vole matatalo atu ai nei. Amene. O le vi inga ua saunia. Oh,
le faitauina o afioga paia le atua la maua tatou tusi faitau nei taeao mai le feagaiga fou tusi e le aivagelia aluka o lona mataupu 15 o te faitauina mai le foi upu e tolu faagata mai le foi upu e 20 aivagelia aluka o lona mataupu 15 faitauina mai le foi upu e tolu faagata i le foi upu e 20 faafoga mai ai le faitauina o afioga paia a le atua ona fetalai atu ai lea o ia i lenei fataoto iā te i latou ape atu o ai ea so outou e ana mamoe se lau afai e lē iloa e se tasi e lē tu'ua e ia le iva gafulu ma le iva i le vao ae alu masā'ili i lē na le iloa se ia maua a maua ua fa'afuata ma le oli'oli a o atu i lona āiga ua fa'apotopoto ai ia na uō ma e tuā'oi ma ia ua fape atu iā te i latou ia tatou oli'oli ia auā ua ou maua la'u mamoe na le iloa o te fai atu iā te outou e fa'apea fo'i ona tele o le oli'oli i le lagi i le tagata agasala e to'atasi e salamō e ititi ea miotonu e to'aiva mafulu ma le to'aiva e lē tusa i ai le salamō o ai ea fo'i se fafine e ana tupe e fuaga fulu a fai e le iloa iā te ia le tasi tupe e tutu ea se afi ma tafitafi le fale na matu asā'ili i ai se ia maua a maua ua fa'apotopoto ai ana uō ma e tuā'oi ma ia ua fai atu ia tatou oli'oli ia auā ua ou maua le tupe na le iloa iā te a'u o te fai atu iā te outou ua fa'apea le oli'oli i luma o agelu a le atua ona o le tagata agasala e to'atasi ua salamō talai atu o ia i le tasi tagata e to'alua ona atali'i ua fai atu le ui'i i lona tamā senae ia e au mai ia te a'u lo'u tofi o le oa ona vaelua lea e ia o ana mea iā te i la'ua ua mavae na iaso na fa'apotopoto ai lea le ui'i mea uma ua alu malaga i le nu'u mamao ua fa'ata'ape'ape ai ana mea i lea nu'u ua so'ona ula vale ua uma ana mea ona oge tele ai lea o lea nu'u ona fato'a mativa ai lea o ia ua alu ia ua nofo i le tasi tagata i lea nu'u ua ia auina fo'i o ia i ona falua e fafaga ai pua'a ua tupu lona mana'o ia tigi mea aiga e pua'a ia ma'ona ai o ia e leai lava se tasi ua avane sina mea iā te ia ona atamai ai lea o ia ua fa'apeane e to'atele ea e lē to'atele ea auna alo'u tamā ua faula'i a latou areto ua totoe a o a'u ou te mate lāina o le a ou alu atu tula'i atu i lo'u tamā ou te fai atu iā te ia lo'u tamā ai ua ou agasala i le o i le lagi atoa mauluma ua ou le toe aogā ona ta'ua o lou atali'i a ia vea a'u e pei o se tasi o au'auna o tula'i lea o ia ua alu i lona tamā ua iloa mamao atu fo'i o ia e lona tamā ona mutimuti vale ai lea o lona alofa ua momo'e atu iā te ia ua fusi iā te ia ma sogi iā te ia ma le fai upu e tolu sefulu ma le lua ua tatau fo'i ona tatou fiafia ma oli'oli auā o lo uso lenā na oti a ua toe ola mai na le iloa fo'i a ua maua talo i le agaga o le atua e fa'amanino ma fa'apupula le uiga moni o ana akioga pa'ia tumau iā te ia lona vi'iga nei e o'o i le fa'avavau maua se fe'au mo i tatou lenei taeao mai lava le tusi sa faitauina luka i lona mataupu 15 a ua filifilia e fuai upu e tolu 12 ia ua se fe'au mo i tatou lenei taeao fa'apea lona faitauina ua tatau fo'i ona tatou fiafia ma oli'oli auā o lo uso lenā na oti aua toe ola mai na le iloa a ua maua mai o le manatu aoao e fa'apea tapena sou taeao fou tapena sou taeao fou o le a le uiga o le manatu tapena lou taeao fou o le upu tapena e mafai ona tatou fa'apea sāuliuni o
o anga i oinga e la mea i tonu o le upu tapena po le sauniuni taini up a pai e tapena se fa'amoemoe e tatau ona salu solo le pefu ufulu vacuum toi valivali i oe e tele anga luenga e fai e fa'atino ai le upu tapena ae fa'apefea le upu tae au fou lua lava vaega o le aso o le pō ma le taeao e lē tau fa'amatalaina le uiga o le upu pō ia po o le taeao afai e pō pogisā le aise malamalama ae a silasila i tagata e pō lana va'ai e tautagutago a savali e le iloa se auala o lona uiga e mana'omia se ta'ita'i o lona uiga e iai le mea la e saisaitia ai le tagata i le pouliuni le iloa se mea e o'o a iā te oe e le iloa oe aiseā i oe ina nā e le pouliuni me nai ala ai ona fa'aigoa e le tusupa'ia le agasala o le tagata ua ola tagata o le pō o le tagata ua oti ia po o le tagata ua lē iloa a sisila la i le tusi sa faitauina e tolu fa'ata'oto na e fa'amatala i iesu ua mua o le mamoe na le iloa lua o le tupe na le iloa tolu o le tagata na le iloa aisea ua le iloloa ai ua pō o le aise malamalama ua nanā i le pouliuli o tanumia e le agasala le a le uiga o le taeao fou i oe ua tā le taimi e ao ai o le taeao i te alu ai ua tā le taimi a le atua e susulu ai le malamalama o le taimi e tatala ai lou loto i le ali o le taeao e matala ai noanoataga o le pogisā ia po o le taeao na maua ina ua maua lē ua lē iloa mai tatou matua ua tatau fo'i ona tatou fiafia ma oli'oli auā o lo uso lea na oti ua toe ola mai na le iloa fo'i ua toe maua mai o upu o fai nei ma tatou matua o upu a le tamā na fai lona atali'i matua ina ua mataua ina ua tigā le loto o le ulu matua ina ua va'ai atu i le galuega a le tamā na fai i le tama lea na alu kasi lea le iloa fa'aleiloga o lo'o i ai le tatou fa'ata'oto ae manaia le taeao fou lea na tapena e lea taule'ale'a o ai na tapenaina le taeao fou mo le ui'i tapena lava e ia fa'apefea ona tapena lona taeao fou i oe ina ua sola ese mai le olaga so ona fai sola ese mai le olaga saisaitia ina ua tatala lona faituto'a i le tu'itu'i mai o le agaga o le atua manaia le tapenaina o le taeao fou o le ui'i e le'i tapena le ui'i e fo'i i lona tulaga o se ui'i o le aiga e le'i toe fo'i le ui'i ma se lagona o ia o le tagata tāua o le aiga i oe na tapena lona taeao fou e fo'i o ia o se tagata au'auna tagata ese na tapena lona taeao fou o ia o se tagata ua leai sona tofi i le aiga na fo'i ma le loto maua lalo o ia o le tagata maua lalo na ia talia lona fa'alupega o ia o le tagata sa leiloa o ia o le tagata sa oti so se tagata e fo'i ma le loto maua lalo e fa'amaualugaina e le atua pai mai le tamā
ua tatau fo'i ona tatou fiafia ma oli'oli auā o lo uso lenā na oti ua toe ola mai ua le iloa a ua toe ola mai e mai le ui'i lona tamā aua nei toe ta'ua a'u o le atali a o le au'auna o le taeao fou lenā o le ui'i i le'i fa'amoemoe le tama i lona tulaga o ia o le ui'i i le o le fa'amoemoe lenā o le ui'i na fo'i mai o ia o le tagata ese a le mea la e fa'ate'ia ai le ui'i i le tali mai a lona tamā leai e tatau ona tatou oli'oli auā o le uso lenā na oti a ua toe ola mai na le iloa a ua toe maua mai e mai na ua maua le tupe na le iloa na fufulu mamā le gata inā pai le patia le āiga ma le aulia ai fo'i ma e tuā'oi papena fo'i le mea na fai na ua maua le mamoe na le iloa lea fo'i ua fai i le ui'i o le fe'au fo'i nā mo i tatou i lenei taeao tapena lou taeao fou talai iesu e leai a se isi e lelei ma atoatoa ua na'o le atua le tamā ae o le fe'au lenei taeao tapena sou taeao fou auā e iai a le mea o lo'o tatou voti ai e iai a le mea o lo'o tatou feoti ai ma o tatou leiloloa ai e iai a le mea na saisaitia ai oe i lou alu i le ali'i o leva ona tātālogo ma se fau talai foi le ali'i o te tu'itu'i atu pea i aso uma lava e le aunoa o lo'o lagona lava le leo noa o mai e fau le va'a o uma ona maliu iesu e lē toe maliu tasi a le mea o mana'omia e le tamā salamō mai toe tatala atu lou faitoto'a ua le aiseisi mai toe fo'i atu ua loka le va'a e lē mafai fo'i ona toe salamō pe aoti e lē mafai fo'i ona tatou salamō pe a lē tatalaina lou faitoto'a i le tu'itu'i mai o le ali'i taimi lava na tatala ai le loto o le ui'i na ia fa'apea ai o a'u lava o le tagata le iloa o a'u o le tagata na oti te lei toe fa'atali fo'i sa'o ai le tamā aisā ina ua tapena lou taeao fou lou tamā ae e lē o a'u o se atali'i o a'u o le au'auna e mai paulo pauā lea o le mea e pepese ai le lagi ina ua tasi le tagata salamō ua tatau fo'i ona tatou fiafia ma oli'oli auā o lo uso o le nana oti a ua toe ola mai sa le iloa a ua maua mai amene tumau mai ai o matou luga ua lofa tunoa le atua le tamā le alo ma le agaga pa'ia nei e o'o i le fa'avavau lava amene O le nā ua whaafonga le tātou atunuu, tātou sauninga lotu, te ia le sunga le whaafengainga, Reverend Yoapo Fonamaitu Asiata o le Kalesia, Philophilus Church of Christ East Stokes Valley, Wellingtone. Mātou whaaftea tuai lau sunga le whaafengainga, mo le tāpina ino le tātou sauninga lotu, mo le upu folofolo le nei au. Ia alu mo le mana le upu i ngā ruenga o le awhenga iai, ia le tātou atunuu le nei aso mafuafuanga. Whaamnia te fo ia ngā ruenga ma tiutia le awhenga iai le nei aso, whaafitai tele lava. Nuas for 5 minute te enei le tu la fitu, si fonga lau mua Wellingtone, o le vi ingo le tua, ma whaasolo toi ma le tātou proclame.
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Talofa Samoa o tō whinga pulea I le tautala e sero whiwhia po kalame ale au boys ata o le tai au. A mata mele awhare fitu tō whaso I fua ata le tai au. Ya, good morning. Talofa lava. Malo le soifua manuia. Malo fo le langi mama. Ia e moni ia upo le pese. Ia e whanoa noa. Ia talanoa maila. Ia pese meo ele fia li chai au. Ia. Le tātou pokalamene o le atal chai au. Ia e whaatalofa atuai male nganga whaaloalo i le pa ia maurunga le tātou patiru. Male au whaafonga. Ia i li chai. Fo pokalamene atal chai au si fonga le laumua. Malo le soifua manuia. Malo fo le langi mama. Ia, talofa fue. Malo lava le usu. Ia te tonu sa mau el malo longa lei ia fa pe foi ia le sa manuia foi nei tu ia te tonu foi sa manuia malo longa le tonu me se la ngalu ta lo o le ta ia manuia fa aftai mana foi le vai atu fa fa tu o le tatu office fa sa lo mana i o tau io se le mata lo le tau le yas e tau te vai alo ia winga ne le tau tatu lo foi ia la mata foi na solo me tatu ai nga ta fa le masi mai ja mo ile ia pangale ia ufa finga ta nei vai tau ia te loa ia o winga i o le tau le vai tau le Christmas ia wai tato vai nei te leo o ata ti fanga ia o mau se ese le Christmas ia pe ta o Christmas pai ma fu me le kiona me isa i nu lai o ia o tato i o Christmas ila nu me mata la ena ia wai matua vevela ia le tau temile na ia le volau tato i ni temi ta pena tu le tu ula ia tu fa o le tau sang ia mata pena so tai fo pe o le au tu o tato matu o le tai au ma le te fo ile matu o tai au sauninga le sunga fa fenga
ia tātou o ila ia le tamana nei aso. Ia sa. Tai o fo mana ia ai whaatala whātu le tātou tanu o nei tai au. Ma lola wale soi fo manuia ma fo langi ma suai o whailaunga le tala lei so se whata whaitaulanga whaatala whātu mo le nganga whaalolo. Ia mo le tufo le nganga whaatai tele a le tātou tautua nei ia mo tāru sanga mo lia ia i le aso mo le aso ia olo mo manuia ila fo le tautua le tātou ala leo o tupu matamari o le tātou aturu matua tausi nei matua lo whaafonga mai tonu ainga ma maota ngase ma maota tangata matua ia e whaatala whātu nei tai au o la unga hana lua ilunga la wala ia whaatala whātu ma lo lava le usu i whiau mga anuenga o le nei aso ia lea o tātou la atu foi ia i le o ngā tono lewa yaso ia e manatu o lo tau whai tusa tātou le alofa le tua o lo tātou whai ngā anuenga fia foi le aso ma le aso ia mo pēr tātou le malosi ma whatanga foi ma ainga ia e whaatala whātu nei tai au Fela foi se vai ngala langi na te mafuta mai ai. Ma lo lava le mai mo mai tātou pokalame. E foi o le fanga solo ia su enga al fana ni mai tau. Eu te lo voi ele su enga o le tava mal teine ile tele o teimi fai ia nga mea onga. Ia o malovo ia na vai lo le fia mela le a mal si au te fana o mo le teimi fai eu to mea onga ia. Tapo ia pe le turu o to fai vai ia maluia o to su enga le futa sanga. Fa tu ia no malo si o mea ongon nei foi nei foi vai taimi ia mo lo foi nga ia Yesu enga ia ta fa fia lo le Christmas se ese ma na yo la ngondol me lo le ummo su enga sa ore le so e fa Yesu enga te atu vo le mai fa atu le taimi mo sai di linga ai ummo so le pe ma tu ase avenga mafanta ko ave tangata sai di Yesu ai mai se ala ta tu ia se fum tu ia sola o uma suenga valelo o tuina uma suenga school si ia na lo e te fa ta tali por fera o na la au ye sa o le ia ia e ta ko inga foi nei matu ia inga nei taimi ia manuia tele wai to tele yo le tato matu e ki me li ti o taia uma ia to no la to wai inga mo to malawa mo to tangata matu o lo to si e to no foi mai no fa tu por kala me fa manuia to li taia te lo foi ia watu teine por tam fo mai sia ki atu e ia na ola si o le tio ia ia lo fatu mo e family atu le taia ia la wapta vale le taia ia fai mari ma ia fa mo sa ngale mo le mai tawatu taimi nei ia le tupu me fa fa te o le ono ina i wekato ia o le vene valu ia to avaltanga tan manu e fa aftai le lo fo le tu le si o mai mai to fu wa do lo tama fa fa ina i tamiti ngal fa vai taimi le o ta o le vene le nei taia ia valu le manu ele la ele o ilopo ia ele o ilopo ia Paulo le tara fia na ia ele se so fu mai mau ia o fa manatu la vetain fa pe nei o le piso la wala ia le la tanta to pese le ia matai fu tatu fa fia ngol le taiao ia taiao fu fu si fu le mo
ulena lau iloa uma e tangata Samoa sili oi le nevasa a tonu au te toe fo i mai i le atu nuku pele ia Samoa masio nei ai na pele o le ukula le masani ona o whaalongo ai le toloa ai toe maana i le vai Samoa ke le whaamaloina Ami utau sa awhia manofa Lauanga nukulena Lau iloa uma e tamata Samoa sili oi le nevasa Samoa sili oi le nevasa Samoa sili oi Ia malo whaftai usi mele whafonga le tātou tala o le tau mo le nei tae au. Whameno fisa le vai tau. Toi langi le lei ale tau nei. Tae au. Stofi Australia. Le sto nai mala sa le ai. Pe tau whamanu manu mto ulu inai timu. Ia au te loe o tu fo iei isi swinga o le tau. Aso lo fua mala so lua le vai aso fo langi le lei fo i le tau. Maulano le fua le malu lua se furu tasi le whamauina nei. Ia ole e mafan whana e se fulu ma le fitu. Ia whatau le lei ia ma fuafuanga o le nei aso. Ia mo e la folo tupe ia famalo ala ga le statu tunu. Ole swing o le tupe o le nei aso, o le tupe Samoa, e tā la 5.5 sene, ma nei o le wa matana lulunga le tupe, o le paa ngatonga e tā la 3.5 sene, o le tā la fiti, e tā la 3.2 sene, tā la Amerika 5.5 sene, o le tupe Australia 2.5 sene, tasili tā la New Zealand, maua ili tupe Samoa le nei aso mai le fale tupe tā la 5.5 sene. Manuia lava ia la foina lau tupe nei aso ma alo fo ile anga leina ia inga Samoa. O whamneanga wa soifua maas whanau, whamnau to tupel tātou emaili as whanau at samoacapitalradio.co.nz. Manuia tele o tau a soifua o tau na soifua mai le nei aso le aso valu le masina o Novema. Manuia le atua o tau a soifua ma fwa ipele malosi, ia mwha popo ni stau sanga stele mo o tau. Ai o le tusi fai tau, o le mo mai lea le tusi lua Tesalonia lon mata upu e lua, to fasaho atu, lua Tesalonia lon mata upu e lua, fai upu e tolu. Aua nei whaasesese tasi ia te o tau i se tonga fiti e tasi. Aua e le o maile na aso, se ia muai o na tau nuu o le tetea ese, ma ia whaaria mai o le tangata o le angasala, o le tangata lea o le malaia. Lua Tesalonia lona mata upu e lua, fai upu e tolu. Aua nei whaasesese tasi ia te o tau i se tonga fiti e tasi. Aua e le o maile na aso, se ia muai o na tau nuu o le tetea ese, ma ia whaalia mai o le tangata o le angasala, o le tangata lea o le malaia. Manuia tele lava o tau a soifua le nei aso, pese nei mea wili tā vita mo o tau. Ele leia so mawana whai ele atua, ese ai o le nei aso malona taua. Wa ato ai se si tau sanga wha au popo e lo so i fua. Ona le lofa o le atua, malana pule wha a so i fua. O ai e le tangata wa ia manatu mai ai. Le
tele o nei tau sanga wai a foa I mai. Fohi lea tua le vi inga le wha manu ma le wha whetai. Au au no mea matatau wai. Ia manu ilo waso whanau. Ia manu ilo waso whanau. Ia wha manu ia lea tua. Ilo waso whanau. Ia manu ia te waso whanau. Ia manu ia te waso whanau. Ia wha manu ia lea tua. I tō waso whanau. Lea tua e le mase ua lona fina ngalo. A sa moli moli le nei aso e ale le tatalo. Lea tua wha fofonga tatalo. O lea tua e talimana o ia fo'i. E mali e ai o tātou mana o whaafita o le whetai ai le o langa. O mai o le tino e tapa tau tali ai le malanga. Pawhetai lea tua I lana wha malo longa mana. Mai malo si ai maula I le tele o nei tau sanga. Ia manu ilo waso whanau. Ia manu ilo waso whanau. Ia wha manu ia lea tua. Ilo waso whanau. Ia manu ia te waso whanau. Ia manu ia te waso whanau. Ia wha manu ia lea tua. I tō waso whanau. Ia fia la ia le tele o au me alofa. Ele ai se me alofa sili nai le mana vaola. O le fina malo lea tua. O le tia e le maseua. Awa e wha I fo I le moto. Ai e toli fo I le matua. Wai le tau pati mai o ai ngana lua. Wawena wa ai ia e mamana lea tua. Tātou te talo ia wha o popo ina e lea tua. O nisi aso na se mana o laua tua ia whai a pelo fina ngalo. Ia manu ia lo waso whanau. Ia manu ia lo waso whanau. Ia wha manu ia le tua. I lo waso whanau. Ia manu ia te waso whanau. Ia manu ia te waso whanau. Ia wha manu ia le tua. I tō waso whanau. E fa tala tu le tunu malo so fu smel fa fonga le te pai tu le tala fa sol pito lo langi I le so valu november. O le sol tu sanga tasi valu viva. O le stete le o Montana e na vea ma stete lo na fas furutasi o Amerika I le aso nei. O le sol tu sanga tasi iva fa tasi na fa vai ai le Parti Komunisi to tono nuule Albania. Mo le taimu mua. O le aso nei tu sanga tasi iva lima fitu na fai ai ia le whaateta inga o
Ia tau whaaniu kilia le vātetea, ale atunua o Peletania tele na whaia la i le motu lea o Christmas Island. Ia o le motu lea o se tasi o territorio le malo Australia e tu tono o ngā sami initia po le Indian Ocean. O le asa o le nei tausanga e tasi iwa ono lima, o le ata fo ilio le Days of Our Lives, na urua i whaalia i lungo le televise mo le taimi mua mua. E le ata le tauta ua lava i la fui vai tau, na te whasolo. O le sol tausanga e tasi iwa ono fitu, o le urua i le itio whaaloto i whale lava leo whaasala lau tonu o Peretania, ia le nata ua o Radio Leicester. O le sol tausanga tasi iwa fitu se fulu, o le ipo laulangi ta alonga lakpiliki, lona lima lea ua whaia laulangi. Ia po le wha lima ele na whai o le ta alonga o le ipo laulangi ta lakpiliki. Man malo ai ia au se talia e se fulu rua le fitu a Peretania. O le sol tausanga e luafe se fulu tolu, o le wha malosi ia o Heien. Na angi ia ma awhaina i le tele o le nuule o Filipino o Filipaina. E ono afe tolu se lau fas fulu tangata na malili wai, ma le siria ma le afe le imaua. Ia ma le tusa lea ma le lua tesi ma le valu piliona tala Amerika, tupe o le tau o mea na wha leanga ina. O le asol tausanga e lua afe se fulu ma le ono, na filifilia e tangata lea o Donald Trump. E whai ma Palestine alo ne fas furulima o le malo o Amerika. I ni usela nei o le aso nei tausanga e tasi iwa toluiva, na whai ai se whaalinga lea pia ma le lua tesi ma le ono miliona tangata na asi le whaalinga lea, o le whaalinga nei ono masina na whai ai. E whaalau loa ai, i le Treaty of Waitangi. O le Treaty of Waitangi na sa inia i le aso ono o Februari tausanga tasi valu fase fulu. Ua whaamanatuina lai rongo tai Wellington ia le se lau tausanga i le aso nei tausanga tasi iwa tonuiwa. E ono masina na whai ai. Mata atua i le masina ni ono vema e o whai tau le ono masina nga inuma. Wa uma whia ngainga o vaenga na whia i lalo le Treaty of Waitangi sa whaalia uma le whaalinga na whai e le so. Tausanga tasi iwa tonuiwa i rongo tai. I Samoa i le aso le nei ina ua maliu mali e toa Talavou. Ona tu ua i lea o le whainga malo ua le ai se wha moe moe ia ua whenumi a i mea uma o iai mai i tu ua matua te tele elta le fuele la mata ona misa o le atonu le mea tauna whai i tonu lava o Samoa. Pe ua wha mawina le tala wha solpito e pei o le taimi o mali i tō talavou ia nasa mata ona iai le wha hao o Samoa na mata ona tau ai ua fotua i mai se whainga malo e na ua maliu la o le sola le tausanga tasi valu sifuru wa wheme mea i elwhai ngā malo ma le whaavai lea ua mata o na tau wosia. Ia ua mata iona white na i tele o tangata Samoa. O le aso nei tausanga tasi iwa tau di tolu, na tu inatua i elwhai ngā malo ni usila, i le sa va ia Samoa le nā taimi po le administrator, ia o General Herbert Ernest Hart, ia le whaatanganga ina ia a mata o na Mava ai po le alwa angal tu la fono e moli ai ta i o le mau le nā taimi o Olaf Frederick Nelson. Ia mai se lava ia le tau mawhai o le ta i o le mau ma le mau e te e mai le whai ngā malo ni usila. Le so tau sanga ta siwa tolu tolu na avatu e le whaatanganga po le malo si anga i le administrator ni usila i Samoa ina ia a mata loa o nonga lue o awa enga tau na moli ai ta i o le mau. Ia so whamanatu o le so e whamanatu ai le angelu usili o Mikaele po le angelu o Mikaele. Ia whamanatuina i le tele o nuu o le Northern Hemisphere po le whaitulangi i mātū. Ia tele nao mai tangata whaialatu tau mafutanga i whalawa o le waina mumu. Ia maa ano o meola fo i e poa. Ia po mamoe, ovi, maoti. Whamanatu ai le angelu o Mikaele. Tatu tala ia to e mōl whapoponga tai masani whaftai lava. Alo whaftai, o lea ua to e 5 minute o na taro leo le tūlai valu, tala mai Samoa ma le whapomo mua tātou talafou mai Wellington pe a tala i tūlai valu. O lea sonde i o le, sawa le tai au au maua lunga le la le vo tāle fitu.
e di tali fitu fa pe to nga so la fa pe ni o fa sa o le sa mi tali o Ai sa o le ia. se pe mo va lo tali o fa mai le aso Ai mana ia le tai au fu le manu fa pe ni. Ta o le o fe o le mana ia ta. se gi ia sa o le ia ia o me tau ina fo ia le vai tai mi wa mata fo to tele la uta o le tunu wa nga i sa mi sa o fe wa le gata le o maftanga fia le ma isi fo uso ata uta i fo i ia la mo fo mari e fo me ai le ai na ton tua ma na ia o le fo maftanga la na si na itama ma na i ta o matai o ta tu ai longa to e ni o fe fo i fa nga ni o fe fo i Samoa i te mine ia ai longa to ia ta vai tu ile si o ri ina i lungo papa fo i te mi le tai au tonu io o sorry se o vili ma ia o fe vili el mare o vili o ma ia le polisi vai na ma o fe vole ia a o mi o fe ma lau ia mi fo na ia le ma te ma no sira ta o to ma wala di ala o di ila io o sorry o te mi so tai mine tai au po ale ma lu o tai ma lau dia ia o tai ala de papa te vai tu o ita ma vo ie ma le ma ia le on tara tu nafi o mata mata tu fo ile faiva o tanga tale so na vo le ia vo le na ta o tu ia le te le lo fa ngolo le o le lupo a te le malauli na la te lo sa malauli le ulua la te lo la sa le ulua le sistemi o le malauli o le ai to ia o le ulu tuli mele mali o so ma ne fa mai ia te va tu le ulu le ia so fa mai le si lo tala ga le le e maualo na fa ia so uma a pe ole le le tuli te va ia tu le maluo le papa ai malu fa so tu la lo le samia so le vai niu ia tau niu e fo le la foia i lunga le papa ma ia so tu ma ia tele lau fa malo stino tai au mo ai fo i mo me ai le ai ia la sa ia mo to fo la fa ngota ia o le tala fo le e lo stala fia ia pe to fo i tatu tel fo ia e si ai nga na fa o la to va ana e tau su el tamatitis furu tau sanga sole ai mana tua pe o tina le o mali we pe to fa e tanga tana ai to lua lana sao ma yuta ia na e lana su e mai ana na fial mana po sole su e ngal tamatitis furu tau sanga ma o te mini o tau mafan fana te le tanga tama le mo ni usila o le vai i o swimming pool o le vai o vai tafe o le sami o fu le wo fa malu o i mo e no o le la pota to sa mo sfulu lua ma sina e te i fa fol fale ta alo wa uma fai e fai fi au fa ni usila e no fo tanga te to no te malu o te mafan fana to a o lo tanga te ya mena le o ya fa ile no fe aus au wale anu zam mal vai sa o le a fai foi o ma tu e fa ngota por tomato u fa na u fa ma nga ya le o fo le il mata fanga e wo ba male atali male fine mali lo a metto na ton ya na ma wo le o sta meti dis fruta u sanga alo ta su etina o lo mo ti no pe ti na lo mali wa tasi tanga tano mali tasi le lo ai lu ala e o to e feola o i laua ma lo si sa to ave fa ma ya o ma wo la ya nga ya u ta for sami le da suru to to lu ala fa nga tai e le vai atu ya ile maftianga ya le ngatele o tangata le vanga yesu e le se me fa ngo fi su e start mo ya fa me la to fo ni tai mo la to e fa ngota ya ma lo ta tai Oh
O te toi whaatalofa le tātou tunu se whaopopongo telefo le siufonga le lumua mai Samoa. Usi mai e le whaafonga. Wa mai a se au onga toi whaamanatu mo le tasi le aso. Mo whaalapoptonga umelea tunu e a inga mawhiso ta iatu I puipuinga uma mo alum whanau mai sa wanga le tāla whiangai. E a awhiai o lātou soi fuanga mai o lātou laiti e o lava ina mātutua. O le whalapoptonga whaavao malo o le PSEAH po le Child Protection na taula mua ia o onga mata iala wa whaataatia e toi whaamanatu ia na paanga uma ai meiso I tū malo e luas fumale lima sa whaatau teie por kalama SS I te tono le atunu. E una ia e pia lava le pui ngā wano ma whanau mai sa wanga le tatau. E a fiai lo lato soi fua. O le por kalame ma o onga ia e tasi o lo wao fiai fo I matoke lau. Le sa whaata seo na sui. O le por kalame le nei mo le aso e tasi. Na whaatu pe mai o le vaenga le vai whafum whaata wa inga. Ale malo New Zealand. E le whailo inga le taitai o le tuangai ma le autu stana le vai aso te nei. Na ia whaailoa e lua vaenga o le whaavai le wasolia e le whiriwhiri aile le Prestene Fou o le whaamasinonga o whanua ma swafa. E lua la mea sori whaavai o kupunge o le ave il parmen. Ia le mata upu onga e le maua la kuru vai kuru. Ia ma le vaenga lua. Koe kofi fo I ma sia koe inga le I o ia ua umalo kai. Whaale tu il epa o le whiriwhiri ai o le fionga le sa tele ma Prestene Fou o le whaamasinonga o whanua ma swafa ona o vaenga I o whaata atia le whaavai. Al whaamasingo lea ua whakauko. E le kare whengai fo I man whaavai. Ua ova ma mao ma kausanga. E le qualify? Na fisilingia le fionga tu il epa o le ale ngā yoinga leo le aso so o nei e le vaenga wha upu whai le JPP e anga I vaenga sa ia ta ua. O le alale mea la whai mei. O lea ua iai le avo I le morianga lea lo fau nei e anga I tonu ale mea lea. Le teita e le tua ngai le fionga tu le epa lupe soli ai sailele maliele ngoi. O lo wha au su esu e ngalimtanga luengo leo le vevesia whana wa onga le natula I mai le vasun te nei. O lo masalumia ai o le au whaatau a painu le taulanga na o latou a mata whaatupuina lea vevesi. O le vevesi le na tau fie leo le tamai a Vaa Brown o se tamai whai mo I le whale whaatele pasi le taulanga e whaatau wailana Talofa Samoa. Ai o ia lea na maua I lunga o penga wha ilangi e le mtanga ruengo leo na ia wha o lima inisio whana wa o ngai wha o ngai na isa lau papa ma le au whaatau o loa sa vali le taulanga no lātou au whaatasi e oso whai whana wa onga a o iai le lātou vevesi. Na whailo mai I talafou e le sui kom sino le mtanga ruengo leo le fionga le ia taua Samuel Wafamasanga. O toe te tala I tuol tamai a va e whaatali ai se aso e tula I lumo le whaamasinonga matadi e fo I ona mo lianga. Ai watadi mai le tamai a va I lunga o peng te whailangi I lana por kalame tu manu ai le tu longolongo. Wa matua mawalalo ma vai tele le tūlanga wo o iei leo le atunu. E le seseo le lātou whaai unga na whai e ia te ia. E le ai leo so lātou marasi angai tau fiai vivesi le taulanga. O le ala na o le whaatino o le ngāio inga nei e whaia. Na whai loa le whauru lunga le lakapeliki Samoa le fionga tanga loa whaafawina sua. O lona tali tanunga e iei le hawa noe manu malo ai le toa Samoa. E le taamilusanga o le ipo le larolangi lo whaangasoro nei. Pe afu atu le taalonga lena se imawhai atu nei matonga. Ma manu malo e se manu malo mawae. Mai loa ele tūlanga whinau mo le te leo le avanoa. E mawhai o na whaato ila loina e Samoa au te tele o lo pito ilunga le larolangi le lakapiliki. Sau notanga loa o le whaamalosi. E ala e sana whaamalosi se whaitau whaaperitania. O le winning isn't everything. Is the only thing. Sau noa tanga loa, wa mai al ngā luenga le whaia onga ma le pūlenga sa whenga iai. Mai o le teimi nei, o le tuwatu ato ia le malosi ato e ma le whatu lo tonuu. O le atu tū whaatasi ma le tāpua inga sa moe le larolangi. E mauti noa, e manui ai whaiva o ana tama whanau.
O le teimi mua lea ua sawa toi Samoa i le semi-final, e le taamiusaga o le lakapiliki le lalulangi. O le ato iloilo ai ma le au na whaia i na ailana taalonga mua, le au malosi mai enge lani. Manuia ni yaso le tātua tino o whaasoi foia. Talofa lava i le nei fo i wha au pōpōnga o telefou le si ufonga le lau mua i Wellingtone. O le tala mua, ua le maua se tonu mautu i se fe ese inga i le bao le malo New Zealand ma le malo Kanata. Mai ua se atua i nei le malo New Zealand e whai se isi fuafuanga e wha atatau i le nei mata upu. Ua umau na wha ailo atu alo ia le tamaita i pāle mia ia Jacinda Ardern ia le tūlanga le nei i le pāle mia o le malo Kanata o Justin Trudeau. O le autua le nei fe ese inga, o le tue a awhiai la fonga o matiute o loa mai New Zealand o loo whaatawina atu i o tono o Kanata. E au whiai tau mawha ia ngau sia mai le susu e pei o le sisi ma le pata. Na whaaria Jacinda Ardern i le mai ai o le whontanga le kapenete i le aso ngofuana nafi, wa umaona ia tala noa tu sa o atu i le pāle mia o Kanata ma whaai loa iai o lea ua se ele malo New Zealand i seisi la asanga. Ona e le o fia i le mea wādia li mai, i le tūlanga o le tiute ma la fonga ia o wha au popo e le malo Kanata i o loa New Zealand e pei ona ta ua. Na amata mai le masina o mei o na whaia tala noanga sui o malo i lua e winga i le neifa a tauli, ia mai adia li mai o le o silinga o na maua iai se manienga au tasi o i tu e lua. E talitonu le malo New Zealand, ua le o tausisia e le malo Kanata, ia tuutuunga o le whengainga tau e whaatau inga le Pasifika, le ta ua o le CPTPP, le Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership. Ona ua silinga o na maua o se tonu mautu i tala noanga i le bao malo e lua, o le ua manatu ai le malo New Zealand, e le tau o na whaawaina se komiti e to tolu o na sui e filfilia e New Zealand ma Kanata e la tau te iloina le nei mata upu ai o isi atu nuu o loo iai le tonu o le nei whengainga e se furu aso o tuu iai ina ia awai i la tau i le iloilonga. Whailo mai fo ia le minister whaatau inga New Zealand Damien O'Connor o le nganga moni lavo le nei fuafuanga ina ia mawhai o na mawai e la ufai o loa New Zealand ia whaamanuianga na ioe ina mamali lia ia tunuu o loo avea mo sui awai o le whengainga tau whaatau inga le nei le CPTPP. O loo whaawau pēo nā wa e lunga la whai tangata e maua i le whaamai COVID a toa ma la whaingo tangata e mari liu i le whaamai i le tonu o New Zealand. E lua se furu afe, maru se lau ma lua la whai o mai fo COVID na whaamawina i le tonu le tunu i le vai aso a toa ua tua na e tunei e tusa o le ripoti mai le matanga ruenga ale soi fua maro ina. E tangata i lea, aena whaamawina fo ila fo inga e fast fumaltasi o tangata na mali liu i le vai aso na tenei ona o le whaamai. O mai fau e pei ona ripoti o mai i tua i le lautele o le tunu o lo hawhi ai i le tonu afe se lau fitu se ful tonu o tangata e whaapena maua mua i le COVID a o lea ua toi a whaina. E o mai la i le vailuanga o le pole sa e tu sa ma le tolu se lau lua se fulu ma le lua la wha i tangata na tā fia mo tongo vitinga i whale mai ese e au fia ai le to walu i le tonu o potu mo mai ti ngai na po le ICU. O fwoi numera e pei o na wha ilo mai e le nafi e mo le mai aso a toa lea na amata i le aso tols fultasi o kitopa e o mai i le aso sa le aso o Novema. E wha tusa ia wha maunga i fwoi numera o le vai aso i ona tua, le sa tula i mai i le luas furu afe, lima se lau luas furu lua i a mai fau, ai se furu valu le a wha i o maliu. O le tauna ungo se so nga wha abitoa, ua tangi ai, e to tele tangata New Zealand,
o le a ngai atu e whaititia la tau tupe whaalu i le tonu o leisi tolu a ngai i leono masina o luma nai nei. O le mafu anga au tu ona o le matua taunga tā wo o iai le tele o loa ai moise lava o loa e au pito silio na mana umia mo le tau singa masani. O le neisa i le ringa sa whaatino e le liso su e mata aupu tau tama ainga i ngo i a Tony Alexander mai na i loa ai e lus fu 20% e o la whai se afe se lau tonu su lima o e na fisilingi a sa o la tu whaania mai o loa moe moe o le a whai titia i le tūranga ma le a whainga o la tau tupe whaalu. O le a whainu mera o se a whainga o pito maa o runga lea ona o tangata o le a se e whai titia la tau tupe whaalu tānu na amata mai i le suasuenga le nei a iuni le lua afe luas fulu. O le masina taruaia o ke topa se 5% tangata sa la tau whaalia o le a whaititia la tau tupe whaalu. Whaalia fo i Alexander, o le whaititia o tupe whaalu tangata lutele o le a ilonga o nā whai na i le au whai o loa. I le taimi o whaatomu i nai le tupe tu tonu po le Reserve Bank, i le sitia lea o le tului o tupe ai tālafu i se vaenga o tau whainga e tau whaititia ai i le alupea i lunga o le tau o loa. Nei loa i le suenga ua whaingoina o le Spending Plans Survey o vaenga te tele lava e tolu o le ama mafa i ai tupe whaado tangata e au fi ai mea tā mafa po groceries o mea e whaonga i le whainga o tonga la au i atoa i fwoi ma le tau whe malanga i ngā whaaloto i whale. O le lawe ina mai tangata ta moe i le lewa o le pō i Lower Hutt ua sanga whaamauni ai le tāua tele o le whaonga ina o whailo ilo e sue ngō fi ai seisi e leiloa e po mea ia ta ua o personal locator beacons. O le pō la sana te nei sa alongo i nai leo e winga i tangata ta moe ua silingo na foiane mai le awala na savali ai o le Papatahi track i le ele whaasawina le Remutaka Forest Park. Whaalia leo nei tangata na ngata le ai ia i seisi le tu la tasi le wauli e lata ane i le whare Papa Hutt. Mai sa le tau na toe foiane o ia po le tu la lima i le afiafi. Sa whaia sa i ringa leo mo ia ai na whato a maua i na ua whaaola le whailo ilo le nei tangata po le afo le sifurulua i le waweao o le asonga fua. Ma whaonga i nai i le maia o le waalele helikopta le Westpac e ave se ai o ia mai le tonga vao. Whaalia leo sa iai le nei tangata i se tulanga whaale tonu ia mai na matua ma mao ia le mea ua se iai mai le awala sa le tau na ia uia. Whaalia mai fo i leo le nei whaala velave ua whaamautui na ai le taua o le whaonga ina mo le saonga le mua whaailoilo e tangata e anga i le vao ia a tofo i ma le sami o na le ua mautinoa e mawhai o na whaasao ina ai so i fua. O le a mawhai o na mai mo ina mai le tele vaenga o New Zealand i le poa nā nei le ngase toto le masina e tusa o se lipoti mai le ofisa o le tau po le Met Service. O le tūlanga o whaalia whapea o le temi muli le nei e ngase toto ai le masina mai loa le atu i lau whanua o New Zealand nei se ia o lia le tausanga e lua afe lua sifurulima o le tausanga le nai whaato ato e mawhaiai o nei loa se mea whapea i lau whanua o New Zealand nei. Whaalia le Med Service o le amata i le te ale titi o le tula iwa i le poa nā nei o na whaasolo ina pōngi sā le susulu o le masina se ia o ina ato toa o na pōni tia i le ata la foia o le lalolagi i le toe tasi le minute i le sefurulua i le vaeluanga o le poa nā nei. O le tele lava o vaenga o le tunu o le amawhai o no manino ma le lei ai ia tulanga o le taua nā nei ai se i vanga nā ai i le tumutumu o le motu i mātū e auaoa ma sa vili ma whaatimu timu nisi vaenga e pei o le Coromandel au kilani whaapea ma Northland. E to tele te ngātai mana nao ina ia whaatu mau ina pea le te sosani le olo iei nei le mā lo o lo o tau whio lolo ai le tau ngata o le pensini ma le swa u mo ta amane. E pei ona sila fia e luas furulima sene na tau fia le mā lo ma ave sea mai i le tau o le pensini i le masina o mati i se vaenga o na fufuanga
mo se whaamama a venga i le tongata o le tau o ia fo i o loa. Peita i la, o le aso muli o Januari o le tau sanga fōu, lea ua fuafua e whaamuta ai, ona toi fo ia leo le tau o le pensini, mo le sua u i le mea na iai mua. Ai isa suenga na whaia e le company o le News Hub, mo le Read Research, na atangi a ile mafuli o fina ngalo te ngata na visiting ia, ina ia whaawo pea o na iai le nei whaamama venga. O le lau mua i Wellington o lo tele lava ina i lalo ifo le lua tā la lima sene le tau i le lita o le pensini, ai ia i fo i lau isi pāmu o lo o taungo fi hai. I se whaalinga mai le tamai tai pāmia ia Jacinda Ardern ina ua fisilingia le neima tā upu sa ia tā wai e le i whaia se whaaiunga mautua le mālo po o le whaawau o lea fuafuanga pe a umo i Januari. Sa ia tā ua o lo mana o le mālo e mātai tuina le lei le tau o sua uma pensini ma ke ti fafo e fua i ai se whaaiunga mautu. O le tau fia o le la fonga le nei e luas fulima sene i le tau o le lita e tasi o le pensini e tolus fultasi miliona tā la le tupe ua le maua aia le malo i le vai aso e tasi. E leisi vaenga o le tātou tala. E tō tasi i tangata na maliu i le whaalawelawe na lawe vea ai se tā vale e le titi ma se wilafi i le pitonu o ken tala i le tai au le so mafua an nafi. Whailo mai le leo e whapea o le nei whaalawelawe na tupu i le mga awala o le Station Road ma le Kashmir Ave mai na tāpuni ai whe malanga i ngā masani le vaenga o le awala whape fo i na whai na ai ma malanga masani na fo awhi po trains i le wā ma Johnsonville mo se teimi umi. A o whaia suenga leo sa whao ngā ina i ni shuttles mo tangata whai ngā ruenga mai Naio ma Crofton Downs ai whapea ai fo i ma Johnsonville. O le whakawalawe lea na sae ai se waa i le sami i le taulanga i manukau i le sa e le ngata na maliwa i le tangata e totasi ai leilo ai le sami leisi tangata e totasi. Whailo mai i le leo e whapea o tangata o lo leilo pea mai lea whakawalawe o se tamai titi e se furu tau sanga le matua. Ai o le tangata lea na maliu e whapea o lona tina. O le tamai titi o lo leiloa e a onga i le onga le Sandspit Road School i Waiuku. To lima tangata sa iai le tono le waa i le taimi na tupu ai lea whaalawelawe e lata ane i le matawhanga o le Clark's Beach i Aukilani. O lo whaia pea iai sa ililinga a leo i lea whaalawelawe. Ua whaanga solo i Aukilani se suenga i le maliwai e tangata whainga ruenga i le nofuanga o lo fausi ai se whale i le pitonu o St. John's i Aukilani se sae i le Asforeile na te nei. Whaalia whapea o tangata na maliu i whaalawelawe nei o se li mai Filipaina ua whāne i tausanga taru na malanga mai i New Zealand e whainga ruenga ai. O lo masalumia na pa uifa o ia mai le whanga whale ono po le whanga whale fitu o se whale tele o lo fausi ai i lea vaenga o Aukilani. O le kompani ingo o le Marine Construction sanga nue aile ni tangata mai na whaelo mai e le li pule ya Greg Blakey o lo whaia fuafuanga uma e lango i nai ma fiso swani i le ainga o le ni tangata whainga ruenga ua maliu. I le ai o whanga nui o whanga sono i fo isu anga leo i le whaalawelawe na manua ti ngā ina ai se li i se anga ese i le tai ao le sa na te nei. Tari tonu leo le nei li tonu sfulima tau sanga le matua na whao o lima i eise si le matawhanga o le Castle Cliff Beach i le waweao le sa ia mai o lo o tau fia nei le whanama ai whakanui i se tu langa ti ngā ina. Ma le talafa ai u le fiafio le sa i le whale te alo o le te rauparahe au rina i Porirua sa tufa i nai wha longa tau o loa mo tangata ta alo le New Zealand Honours lua afe lua mo ta alonga ese e a fia ialo ma whanau i kolisi te tonu o le lo moe Wellingtone mai si lia le tōks furu la wha i kolisi sa watasi ai i lea sa ninga. O fonga o lea sa ninga o Mason Malanga Mali i ma Mark Hammond. Na talano ia le sa ninga i le Waiata, sa nia i le aonga le te Kuramari o Porirua. Sa noa le whaatono ta alonga mo kolisi o Wellingtone ia Brian Dickinson e whaato ato e whaia leo se sa ninga whapea taru mai le lua afe lua sifuru e whaamana tuai alo ma whanau
wai longa la tu tau whai ngai le tu tau ta longa. Na ia whaafte fo I pule ngā nuu I tono Wellington mo le la tu lango e awala I le whaavano I na o le tele o whanita alo o malai mo ta longa whanau. Na whaafifia ai le teimi le malo longa I le sauninga le whaide le aftershave o ni si o alo ma tau whanau mo I le kori si o mana I pori rua. Sa mo fo I lava noa I whaatal noi nai ia Nicole Toomey o se tamai ta aisa o tauina le kori si o sangata Maria Wellington mai na manu malo le pine apa me mei ta longa le tau pulenga le tau sanga nei. Sa ia wha amalo si awai e li ima tamai ta I ta alo. Sa hoi e foi sa nonga wha abitoa le tei fono le komiti wha foi mo ta longa I kolisia Wellington tamai ta ia Julia Davidson mai e whautua I nai mātua. Ina I tautua nā le tāpua inga I tau mamao mai le lafo ina o ni upu ma soa ma wha tupu vevesi I malai ta alo ona o New Zealand o stasi leo tunu o lo mau nu hai le pasene o tangata ia wha ina le soifua malo lo ina o mafau ai moisi ai le numera o tupulanga la I tia pule le soifua. Tau runga le sauninga I le wha ailoi na mai o tangata ta alo o le tausanga le ana wha amanu I e inai tamai ta ia lili tau le lei mai le kolisi o le Queen Margaret College I le vaenga o tamai tai ma le li o Arno Lee mai le kolisi o Onslow College I le tūpā o Lii. O le whai unga le nā o Talafou. Marova tail whafonga mai te whafonga ni turai wele whaponga o Talafou o le ni tai au. Ia me se tātou tala mai Samoa. Ia, whamano atu le taimi. Ia, e mana tuna wai lunga le awala to te leo nei mātua e moni whanau a onga. Sa. I le pisi e le awala le taimi. Mana tu pera saonga le mō. Se von mana I o le anu o le tāwha le tamama tina moni whanau a lai fia le tani ma le fini alu sui. Na. Awa pe vai atu tua lai me lai le fia. Pira fa tainga fa pia o le tamale a le tāwha le alu te. Ma sanana e nofo I au tafa fo le nofo ale ilu. Ia. Au tāo e se nei na matana fia au sui o momo te nofo I tua. Yo ni tai au se voto no foto vai atu ala fa atai pe se me vo li li. Ia. Fa fa tu ulu ya oi. Ia. Ya fa tu lo mun mudi. Ia e tele o sa uni. So la wai ai de ta sa ngai la o pe fento to lo su ta sa. Fa tu lo mun mudi. O vili lo le o fa tu lo wa tani we sa no mo fa le wa ma tu nga na fi mani. Ala va yo le ta ti e no la la mo pula nga ta sa. Pe vai na tolos o nga usila na nga ma ni usila. Se vai tau sanga le pa mo Ta sa to e pide fa masino. Pa tu a mo o le no lo pula nga ta sanga pe vai na tolos o nga ta mai se la fast food wa fe. Se vai pa sa ni le. E tu sa la fa ya mai. Na me le na mata no ni mo to mai. Yo mo te mo le wa no foi tu ole. O le ta vale o sa masani no foi lo foi ya. Le o foi le fe lo ta mano o la o sa no wishi no foi la o lante lo tina ta ya o alo te ala mai o le se me. Ale no fa lo men po te fu lo le po to. Ya o tot pe o tamari ya so ya maluia tele ya fo fuanga la butanga o le nei fo ya fo Mo ta ile il malos malola ya ila fo ina ya ngolo maftio no malanga malioti i mo telefano no ya fa lo tele tu por kala belita ya yo e. o le afore iva le la tal no mele fionga la tele o le titi sa ya tu fa no fo la tu tu sa fo i mele tu langa pe o masa ya au te lone la vai fo sta fa fianga 2 minute o te ele valu.
mai le taimi a se i a inga I Samoa mai si antunu o le Pasifika. E mongolo a veroa te malanga I me se pele I ante oe. Pea e manumalo I whailonga ale DJ Sao. E lua whailonga I se ina I le whai ungo le masina. E te anga wa ai pea wha tausau top up tolu sultala pe si antu e lafo I Samoa. E mau fo I lua a veroa pea e whaunga ina le click specific. E lafo ai sa tupe telefoni DJ Sao I Samoa tonga mawhiti. Wa ai lua a veroa I mi se te malanga I Samoa ai to tongi le DJ Sao lo pasese. E ia inga ole dei wha bitoa. Faasila silanga taua. E whamana tu atu I mamalu o tātou au whaafafonga. E iaila ua ia te tau I lalo tula fono le Broadcasting Act ta siva valuiva. E whai aisa u whaasea po o se whaitionga I mata upu tau I whaasalaunga. I lunga le Samoa Capital Radio po o le si ufafonga o le laumua. O loo au ili lalo le upenga o fsota inga le pulenga o whaasalaunga Broadcasting Standards Authority psa.govt.nz. Ai inga mo le whaia o sau whaasea I se porokalame e wha manu alia ai lau whaafonga. O loo au fia ai vaenga nei, o le ale taimi ma whai ai o na whaia se whaasea, o ai tu ai ngā porokalame ma whai o na whaia iai lau whaasea, o ai e whao o iai lau whaasea mo le taimi mua, whaafitai lava. Malo whaafitai, e whailoa tu fo il tātou tunu ui le tālonga tā polo le whaia le vaso nei ia. Sa inga se le ni wala fo il tau atina ina ole. Kena mi po lea onga tā polo rei whanau na iti Samoa lea ua. Aru lava le temi nei. Ia, o le numela lea po niso whaafsiri e tala noa ia ana whaasolo. O rua o, wha o whaatasi I watolu fitolu. O rua o, wha o whaatasi I watolu fitolu. Ia, vili eipe a isi visili e tala e fia manu la mai. Matai leo le kaunte tu ia ilau, lau tupe fo ilea walau le tālonga le astonai. Se lo le fa fonga me lau ta polo ia ma nei la volva vai atu ile tu la ngol tau fa ngol vai aso ma e o tu ia o tau pa foi pa holo le aso ile stona ia tau le ia ma le ma fa na le o sa fa ia ma o fa mo popos fa mo mole ne io io pe o tasile ta longa e fitu se full tau sanga tangata e ta alo ia pa tasile ta longa la langi pole alma tu tangata fa ia ta alo sa ole ia ta longa le tapol sa ole
te mele tua ina fo ia soia o whengalunga i Samoa. E ina i ta mahu i e matua le mata whengalunga. E o le raso wharoili. E pe o lo whelele laten mana wawatua o sa huni tama mana tau ato ai o. Ale mana fa ia e fo i maila lau wanga le fiafi. Ule pe o postaimi po le lua ngare tolu. No mai lo le fiafi. E mai lo tal no ala talo. Ia ata va iva pe ele ma so te fieta alo le talo. Ale o te sau nei o te whalongo le pe o le utato i le academy lea ia utato va ivo le TV tangata uta ua talo. So fieta alo ata te lilo. Te non matua le uta ua ato ia uta ua le teimi nei le talo ngai. Ia. Whaalu le telo le tātaimi te o le malae koleni. No po le isi a umi lo ta ua ola ia pe o tu le isi lua sifuntau sanga wale lei le tāta. Ola. Ma tau nia le nei whai mai nei o le fitu sifuru le valu sifuru tau sanga o tangata le tā. Ia te loa pe lua le tolu tau sanga wa amata ona lei ia le tā. Ala na ufa tu la titi taimina. Langa le to tele na yalo na itamawe o tato tunu ule o tāpolo le la to fasu tau sanga. O tiri o vai asa usi ata o se TV. E mela na tu mai tā ue lano lua sifu tau sanga ta teo ya o ta alo talo. Na lei loa lea? Na lei loa lea. A le lei loa. Ta alo le te tau vaa le vaka sinia. Ia. Le vanga i sinia i nunga. Ia no pe tau tu nunga. Ta sa sao mai ai. Ai lua sifu tau sanga tanung kone. Kone ni ai. Ta ua. Matua le uta ia. Pe tu mai fo lalo 5 le ono. Se furu tau sanga o ta kone. Se mawane lei loa tata. E wha pia mai loa, whanau ta whanau. Papa, ya esi o el malai. La si o tonu ta vale ya na tatu ola o il malai e fataria ma tu masi o el me e tea off no fo e pe tea off tu. Ele si viene a cosa esa. Asa le. Wal mena afu so le umi tele lu se fulu. Ya le pe wal mena fitau ya le tea off ta o lo i wheelchair. Ya o telo to mai vai so. Ya lo to mai vai. Wa le pelo tala o telo nei pe vela sta jo si le lai. O ia. Ya vai le la le lu su tau sanga o malai. Ya lo te fa longo i je o li lo handicap por fast food li mai le ye. To mamma o tu. Ya. Lo peor tu acá me tira ahí te ni mata usanga le dei le wali. Ya mai e fia i fa mo popone. Na mo le mo. Te tonu fo yo na ma tu lo ye la tu fa na le academy. Yo le tau solo mo le mai fa mo popo ma. Tu me tau au e lango ma so so ni ya wa. Le ta longa ele tau mo fia ta longa. Ai mai ma ue mo o ta mo pe fa pe na fa la wi lo ya ta longa ya so ala Samoa. Sa ma lo si se tupe fo le sa una. Ye o mal te mine le longa na o le o tanga ta fa o ai ma te mi o fa i ma ya. E ala ma fu me tau mo ta longa. Wa na fa pe te no foi fanga li i me le sa ye le mala ta polo. Ya so la pe fa pe o sta mi ti fanga li. Pa pe ne uma tu ale le ia la uta. Mo ia la uta. Ya lo po le stu si se fa mo ngortalo. O ta longa ta uta. Lo ta pate o polo o le o fata te inga voi la me io fa me o le tongi o ta longa me va pena. Me la le fa ile academy. So ni ile fa tu pe so ni fa na ui to ton. Pe le tu langa ta u na. Ya o si ta to fa se langa na mo le ta ya. Ya. Mau pele to vai mo o lungo la wala pe fa pe dai polo kala wala ne yaso. Yo winga na la wala pisi. Ya. Na. Ya. Ole fa ma fa ilo ma yo haru pe lungo no mela ola to ma wol fa mai. E mo ya la le u fa pe fo le u fa ngalo ngalo fa mai. Wani ngalo tatu. O ya tanga to lo afia fa mai. Mo mela le fa itete ma se la to ma tua mai la to e mo wa inga singa se vo ye. E fai te lava le sona feo ai a fai lau mask pe a fa pe te Silvia lava fai. E vai le sui fai au nga su nga fa mauni tau sala le mil. Ia. Tatu pai atu te to fitu e fai ala na mask. Na, o pui ngor sa ngore mo. Iyo. E watu lo ia le tamale la fai le interview ia la talata tu ia fai fo le mask te sunga ia fa mask. Ja, o pui ngor sa ngore mo. Iyo, pui sa ngore mo mal fa ma pes. Ya na fa fianga tai auto tu atu fonga lo moa. Tai mi le wa to lus fu no minuto le tale le iva.
Ya, tahasta tu pese vai foi. Tianga mai leo pesel puni ala vai no to es full 50 minuti ona tale o le tu la eva. Ya le le vai ngol tatu proclame atol taya o va sonte ni le sa fa ele conferential party le pa o kilan. E vai atu ese lau iva se fulu milion na tala ia le tupele o fatati mai le fenga malo ia wa ia le soswani ainga foi le maulalo ia le ia tama ainga tongi
Ia fa sa fua la ya matala ya pelila tau sang fo. Tau sang fo. Il vaenga le. Ya e fa la tau sanga le mo le se la uiva fu. Fa sa fua tu pele. Se la uiva fu. Miliona. Sa. O le soi mele ula pta ia mal temine pela le wa ta ua. Ole so soni na le malo mo le tau ta so fua. Ia mata le tiu tia le fa tu anga yo le sa I mal fa ti o fu fu anga malo. Ia fa lo tu fo ile si ile act. Mai wa give up le malo po umala to fo I me tia o fa. Ai ki. Ia ai ona ile o afia o mai le tunu e ila to ia nga va ila to ile nga va. Ia mo. Ma tau atu o ngari fo I o tu le tailu fulu ono tala li tu la to. Ia. Ai pe valus mo tu pua fela tu pe mo tau sanga pe ia ile nga va. Ia la o ai nga umai nga va. Ia o kometi ana fa sau ile ma lo tu pe le kia tu sanga fo. Ile tau ia se tu si tau sanga ma ia pala I faia. Ale fo ua lapta ia mai ele e se sa ili linga le na faia. O le mauai, o le tele o takata New Zealand, mana o toi wha umi le taimi le ave ese ai le tax al malo ma le pensini. O le fo lau valo ia mai, ia sa uni tātou le tau le pensini le la iai pe ave ese al malo lang tupe le pe sfulima sene le ave ese. Ia, o le rawinga, o le toi tau tāfo le pensini e tātou se taimi le o toi mau. Ia o taimi le, ia o le aenga fatia le tātou se le ni ia. Ua so ono fewa I se fe fol pensin a me se ia tele o tavale fo ia la popo ola to wafi ia wale le foi na vai ngai wa tele o tato fa na wi o mai fa nga lu nga ave tavale Samoa o le tele o le afio la tavale o le tong tafo no tu te Samoa e te fisili le insinia po le alfa wi ngai no le upule o le tele o le afio tavale ai vai le tavale fo le sa u va pele 1.5 ia o le 1.8 ia o le atu pe o le lita o tavale tulaka pena ma mai lau insinia sa o le afio tavale 3.1 3.5 atetainga fa o le taumata o pensini wa e pensini tavale ai le wat ma losi le afio tavale watu lola tamana Samoa o le taumata i le tiute le fua fo ina I fa mo pepa ia watu ia le la tatuanga I fo le taimi ia toi taumata fo pensini o le safa tali tatou au tapua I le to Samoa o le ale fai unga o le fa mesinonga stamale o Junior Paulo o tatou kapteni ia mesi fo I Joseph Suali I tatou fulpeki ia le maua mai nei o fa sala nei Junior Paulo mo tasi talonga e le mafaina talonga le maingelani le tai o le sa ia ai o tamo Joseph Suali o lo fa tanga o talo so stala mana ia na le situ stala le mana ia le situ lo fa malo lo gato kapteni lo fa ia fa sala tasil talonga a manu ia la ia e talo la Paulo le faino ia al temneila ia o talafano no la na mo le utapua ia tato ia o fa sala tato kapteni ia tasil talonga ia wa mo ia na fa sala tato kapteni la ia I fo ata ma tu le ta e le se wori ila suia Paulo ia na fa sala nei la suali fenga tare so stato full peki mo ia fa tai la le ta lo wale I foi lo suali ile na ele gata fo talo mangelani ia e fo fiu fo engelani le titiale mo sa ua tonu ta so amel fo wet ia le foi fai talo matonga o le titi fo ia le na e se foi ale fainga o le vaenga le unia le liki ia sa ia tu sale la ta mangelani le semifinal an ole uni ia an fa pe ole uni o lu alu tatu ya New Zealand e alu tatu ya New Zealand alu ia ti wa fie ngelani wole ta al Australia ia mo wala ilo le ata al Australia uma ya na mala tu ili ya ulu ya Australia ia le lau fenga tane ya New Zealand ma Australia po la welu alu lunga fan e ua na malo New Zealand mo ua na malo New Zealand ia e lo ala o taimi la yo ta longa le fa tu la mai o le stona nei o le talo ni usila ma Australia le semi-final mo o le toi kwata le iva le tai o le stona o le mina lo walu tanga polo ia mata telefoni pe fa pe wala wala fe ai afa pe o esta te fi el talo li ia te sport tai o mola vau pe au le stona ia sa lo le ki talo le mata to sfulima minute le iva le tai o le stona ki wis mo le kangaroos a ole a fo le tonu le vavea o le sa
Ia o le ta'alonga na le toa Samoa. Ma le au malo se ngela. Tu se malo le ta'alonga ta pena ma lau to nai. Ia mai anga ia tu lo sauni ngā loto le sa. Na tu lo e pese fia wale o malo le tatoa. Sa malo le tatoa. Whaino tatoa mo stadia. O le siwila ta'alonga le wanga inga i foi fai unga. Semi-final so e kirikiti. Ia. O le la ta'alo e Pakistan ma le usila le iwa le pōtai au. Sauna le Sky. Le iwa le pōtai au, ia le usila Pakistan. Ia le ipo laulangi le fai Australia, lusfulu. Ia. E ngelani ma initia, o le iwa le pōla stofi. Iwa le pōla stofi. A malo la tātou. Ia wau no le whano. Le ipo laulangi tālo kirikiti. Ia le fo i au fo i le stato au le ipo laulangi fo i a teini. O le sto na ila tālo na. Fitu le fiafi. Ia le la ta'alo me la malo si ngela. O le ta'alo ngala na lufa atu langa mai, le state of fitu fa ngol vasole. Ia, o le aso mo masina fo, te fitu i Dubai. Ia, Dubai le fta to fa le la ona tameti sa mo to koleni to mai foi le. Na ma rio le tameti ya. Ma langa solo so se me lolo. Sa le ya. Afa pela umale ya vai o tamu sanga sfurtasi ma langa la woli. Ia. Tola tono tu so la ufa mo mo la woli. E la to wala tupu ai. Ia. Ia wo ya Afrika. Ia na. Wo Dubai. Wo i London, wo i Falani. Hong Kong. Oh, ko Malaysia. Oh, ko dia tu wo i woli. Sa ole. Ai maula, pe ana fa pe tato uni telen tu. Telen tu. Fonu atu le tameti o vole le ta fa fa la fa ta. Ia. Ia uti alfa so, ringa o i Australia. Ngelani. Falani no tele tu. Ia o le tau no ile atu no ta fa mo fa ila fa tau. Ia stato au ia ta ilo ia. Wai o le te mo le o le tato au le liki. To sa mo le semi final. O le pola langi taluna ia te awa ia. Ia tau fu ina o tato le final. Tau na mo nei se le ni tama. Ta wa ia ta o tan no fole. Ta wana mo nei se le ni tama pe o le final. Ai te si le fia o e tas. O tameti ta alu to sa mo le o le matema. Ia. O le telo tameti e uta i fia feta la ya New Zealand ma Australia. Sa o le. Ai va ai le. E le mo tameti tameti e fia o le mo santo pitele ya New Zealand ma Australia. Ai fia mai ma no lo tonu. Na wai loa nei tameti e le mo ni. Ya Australia pe ya lima sfuru afel tam ta alo e mo. Allah. New Zealand. O pe tau tala. Ya e fuala ya na pe la papali. Ia. Suali. O to. Crichton. O mai o Paulo. Ia. A ola la uli Australia. O ka se na tu pela ma wala uli e. Ia. Mo ki ni si basi ma. Ia a wala ma wala ta ma no mai ta almo sa mo fa pela foi la uli tonga. Ana o Australia New Zealand. Fies fu wa fela to tu pe. O ma mal ta no sanga mai se le ai fa o ta sanga ma holidays ai mai. Ia. Me foi la nai. Fa bla tu ta to mai mo. Pe yo mele sa ye dal faina ngela ni so na faina tameti. Ia. Ni fu le va pena, ele faina ta alu fu se la langi de to ye tong ta lo langa mo mil tu pe o la ai. Mo ale ma faina tameti ia. Yo. O no la to no to no. No to no. Yo. Ia pe ala ta la wa ta le ma sin na fai. A ulo tiri ta alo instalo. Ia. Ia. Au ti so na ole na fai ta la lunga. Pe fa pe te lo na le ive a ma le mal to songa mai mal tu nga tanga yo be ya sa le e o se tanga tala na batal no ana ia ele mata batal ta longa ai se e mari fo o tanga ta de na batal no tanga ta matua i le fai ngo tanga ta tu ana na o ta longa ta o pule le fa ta to tamam tu ava le ta longa fa nga tu lo sa mo fa nga dum sa lo le tu la si le fiele wingo le me vole te tamba na matua fa nga lo pu nga o malia ta tamba tua pe tua i ta lo lo le ta lo ai le mata mata ta lo ai se e mo muso e vai ta lo fa ina to sa o va sole e fa fe la to wi lo ta lo nga mai sa ya na mi la sa ta lo ala e ku se le mo mo foi ia ma ma fa tua le mo el ma fa popoli ia fika tu lo le taimi lo tale o no le taio ia
te ilo i volo no folo i lunga tango lo i Facebook sia kilo wa vile mau o me fasa lunga ma sia ke atu e lu sfuru van atu ala so la onda te mi mo tu lo no fa wa fia tiu tu su e fe mata ta lo ma tu fa ina ta to tu lo pe ni se fa pe fo o te mau ai fo i stemi te mau ai fo i stemi ni so ta lo le nga fo le ai sa le ya to inga manatu wa e te e ya le manatu e te le tanga ta fa pe na le mata sta longa e va a mi se tan foi va la lata ai ala u male taimi ya te pe TV la fe me la inga la te pe TV sta to lo ele al taimi le fa il talonga po le sfrutta si le po ale fa fa lo a fa pe ma wa se to nga fa ga yo ma ya fa pe mo se ma ile on mai te talo e va la afiango la inga to to tasi ala tape full TV ala fi mo batala inga to ya alona o la fi mo batala inga me o ti TV au ta longa le sa TV tape ai dai atalu tanga tale to ai te lo ele o se ya te ele o se ita ele te o fa in e pa wa la ngona vo ye va pe e muso va ya tu vo le e muso va ya tu fa ina ai pe e ti o ata alo tato o na silva fen pe te sa to fa di mai tato ngalo ya ta sina au te lang ina pe ata alma Australia au le ata mai ta ya New Zealand silva fen ai sole ata longa na te vai tu lo na ta ai pe TV vai ser outro ti era o bello tu alla va tutta batti allora o per tanto ma tu fai stato un altro ya tu di ma minuti o tale o le iva tu al si fongo la mua il dato fa fianga ya lo sai mo foi tato telefon ya fi fa so mai pe o mo tato telefon ya pe te ma wai foi la ngona le pe o mo tato telefon i pe foi si solo wa ga mo wai to ya ngona yo le te TV la fi mata ai va ile le va da ni tanga tai fi mata ile po lo langi ko to fa no tonga ai o te mo talo nga ile mata o ina foi te lo mo tanga ta alo mo tanga sa ta alo ta longa ile fi mata ta mana mata ya ai ya no wa fa le te o piso pe wa lo fai o ile a volele o pe talo si ma lo mana ya le fa pasi o te lo fai dai fa file mata mai ti tu ta ta solo talo file tu ai ia da un balbo cap ya va mi fiago ta ya malo se vuoi
O te toi whaatalofa le tātua tunu se whaopoponga o telefo le siufonga le lo mua mai Samoa. Usi mai e le whaafonga. Wa mai a se au onga toi wha manatu mo le tasi le aso. Mo wha la puputunga umelea tunu e a inga ma wheso ta iatu I pui nga uma mo alum whanau mai sa wanga le tāla whiangai. E a awhiai o lātou soi fuanga mai o lātou na iti e o lava ina mātutua. O le whala puputunga whaavao malo o le PSEAH po le Child Protection na taula mua ia o onga mata ia la wa whaataatia. E toi whaamanatu ia na paanga uma ai meiso I tū malo e luas fumale lima sa whaatau teie por kalame SS te tono le atunu. E una ia e pia lava le pui ngā wala mo whanau mai sa wanga le tatau. E a fiai lo lato soi fua. O le por kalame ma o onga ia e tasi o lo wao fiai fo I matoke lau. Le sa whaatase o na sui. O le por kalame le nei mo le aso e tasi. Na whaatupe mai o le vaenga o le waa I whafum whaatau wa inga. Ale malo New Zealand. I le whailo inga le taitai o le tuangai, ma le autu stala le vaiason te nei. Na ia whaailoa e lua vaenga o le whaavai le wasolia, e le whidiwhidi aile le Brestene Fou, o le whaamasinonga o whanua swafa. E lua la mea sori whaavai o kupunge. O lea ve il parmene. Ia le mata upu. Onga e le maua la kolo vai kolo. Ia ma le vanga lua. Ko kofi fo I ma sia ko inga le I o ia wa umalo kai. Whaale tu il epa, o le whidiwhidi ai o le fionga le sa tele ma Brestene Fou o le whaamasinonga o whanua swafa, ona o vaenga ia o whaata atia le whaavai. Al whaamasingo lea ua whakauko. E le kalwhengai fo I man whaavai. Wa ova mamao ma kausanga. E le qualify? Na fisilingia le whionga tuil epa, o le ale ngā yoinga leo le aso so o nei e le vaenga wha opu whai le JPP, e anga I vaenga sa ia ta ua. O le alale mea la whai mei. O le awa iai le avo I le morianga lea lo fau nei. E anga I tonu ale mea. Le teita e le tua ngai le whionga tuil epa lupe soli ai sa lele maliele ngoi. O lo wha au wausu e su ngal mtanga wengo leo le vevesia whana wa onga le natula I mai le vaensun te nei. O lo masalu mia ai o le au whaatau a painu le taulanga, na o lantou a mata whaatupuina le vevesi. O le vevesi le na tau fie leo le tamai a Vaa Brown, o se tamai whai mo I le whale whaatele pasi le taulanga, e whaatau wailana Talofa Samoa. Ai o ia lea, na maaua I lunga o penga te wha ilangi e le mtanga ruengo leo, na ia wha o lima inisi o whana wa onga e wha o ngai na ise lau papa, ma le au whaatau o loa sa vali le taulanga no lātou au whaatasi, e oso wha I whana wa onga, a o iai le lātou vevesi. Na whailo mai I talafou e le sui kom sino le mtanga ruengo leo, le whionga le ia taua Samuel wafa masanga, o toe te tala I tuol tamai a va e whaatali aise aso e tula I lumo le whaam sinonga, matadi e fo I o na mōli anga. Ai watadi mai le tamai a va I lunga o peng te wha ilangi I lana por kalame tū manu ai le tū longolongo, wa matua mawalalo ma vai tele le tūlanga mo o iei leo le atunu, e le seseo le lātou wha ai unga na whai e ia te ia, e le ai leo so lātou maru si angai tau fiai vivesi le taulanga, o le ala rina, o le whaatino o le ngāio inga nei e whaia. Na whai loa le whauru lunga le lakapeliki Samoa, le whionga tanga loa whaafawina sua, o lona tali tanunga e iei le hawa noe manu malo ai le toa Samoa, e le taamilu sanga o le ipo le larolangi lo whaanga soro nei, pe afu atu le taalonga lena se imawhai atu nei matonga, ma manu malo e se manu malo mawae, mai loa ele tūlanga fi nau mo le te leo le hawa noa, e mawhai o na whaato I laloina e Samoa au te tele o lo pito I lunga le larolangi le lakapeliki. Sau noa tanga loa o le wha malosi, e ala e sana wha malosi se whai tau wha Peritania, o le winning isn't everything, it's the only thing. Sau noa tanga loa, wa mai al ngā luenga le whaia onga ma le pūlenga sa whenga iai, mai o le teimi nei, o le tuwatu ato I le malosi ato e ma le whatu lo tonuu, o le atu tū whaatasi ma le tāpua inga sa moe le larolangi, e mauti noa e manui ai whaiva o ana tama whanau.
O le teimi mua lea ua sawa toi Samoa i le semi-final, e le taamilisaga o le lakapiliki le lalulangi. O le ato iloilo ai ma le au na whaia i na aila na taalonga mua, le au malosi mai enge lani. Manuia ni yaso le tātua tino o whaasoi foia. Talofa lava i nei fo i whaopoponga o telefou le si ufonga le mua i Wellingtone. O le tala mua, ua whaalia e le tamata i pālemia ia Jacinda Ardern, e le sao le mawa e o tupe ma po polofiti e fo le tupe le tele o New Zealand, i le vai taimi o lo whenga iai le to tele o le tunu ma whaafita uli tau tupe i le taunga tau loa. Ta ua le pālemia, ua le tau na fisilingia, po o le lei le tautua ma le au nanga wha fa le tupe o lo whaia fa le tupe nei mo te gato le tunu e fua i le te le na wawa la tau polofiti o lo maua. O na nafi le na wha ilo mai ai e le fa le tupe le Westpac o le la tau tupe ma na maua e tasi tesi ma le tasi ono piliona ta la mo le tau sanga wha le tupe le nei lua fe lua sifululua o se sitanga e se fululua pasene ua maulunga ai pe a whaatusa i le tausanga te ruai, lua o lua tasi. E manatu le tamata i pālemia, e le tau i whale tupe uma i le tono New Zealand, o na fua ma whaatu langa le leia lātou ngā luenga whai, mo le lautele o le tunu, ia o lo maua ma iaia lātou tupe ma māpo o polofiti, i au nanga o lo lātou whaatino ina. E moise lava i le neiva i taimi o le whaale tonu o maketi whaale vāo maa lo, ma le taunga tāu le soifuanga i tu tonu o le tunu. O le mai aso taruai, le hoi na whailoa mai ai le whale tupe o le ANZ, le la tau tupe maua, mo le tausanga e sili atu i le lua piliona tā la. E tolu sultasi tausanga le matua o stama tai na ioe ilo na whaanga ina i se awala tau whaase se, ia se vai ngā tupe tu sa ma le onus fultolu wafe tā la, o le tupe le nei mai le fisosani le malo, mo fale fai ngā luenga i le teimi o ve vela ia le wha mai o le koviti se fulmaleiva e mai se a o sa matapu sa whenga iai ma le au fai pisi nisi ma le tunu a toa. O le sa mafuana na fina tula iai le nei ma fine e ngoa ia Chanel ho hipa kahuroa i luma o le wha amsinonga i tu ma lo i le ai o Gisborne ma ia ioi na ai mori anga toru sa whai e wha sanga ia te ia ona o le nei mata upu. O le taimi na o mai ele wha mai ko vitis fuiva i lau whanua New Zealand ia mati o i lua afe lua sifulu sa ta pena i nai ele maa no ia se polo kalambe fiso soani i kaumpani ma tangata e pulea ngā ruenga e tau fiso soani ai i tongi o lātu tangata whai ngā ruenga ma o le polo kalame sa wha fwoi ina ma pulea mai ele matanga ruenga o lāti na e tele le MST. O le pol kalame la nei sa talo sanga iai ia le tamai tai ai pei ona molia ma ioe iai mo se so swani ma e valu la fo inga o diana talo sanga sa faia ma ia a perilo le lua afe luas fulu e o ma ia au kuso le lua afe luas fultasi ai e na o le lua talo sanga natalia e si dia le tolus fulu lima afe ta la ia le talo sanga mua ma le talo sanga e lua e si dia le luas fulu ma le valu afe ta la. Pei tai la na amata su ina nei tama tai ina ua iloa le mta ngā ruenga e le o to ngia ni la fonga a na tangata whai ngā ruenga i to wha. Muli muli ane iloa ai e le ai se au whai ngā ruenga whapea le nei maa fine e o mai o le se leni fo ina tu ina atu ia te ia ua ia wha ngā e wha ata waisana ta awa le fau maisi mea tō tino mo ia lava. E tolu se lauta la le tupe fa pe o to atu ile mtanga ruenga le nei tama tai ona o lea mata upu le la o fa baria so tu la fono ai o februari o to sanga asau o le a fa ato a fa ia i sona fa salanga ma sona fa iunga ua le maua se tonu mautu i se fe ese inga i le ba o le malo New Zealand ma le malo Kanata mai o se etwai nei le malo New Zealand e fa ia se isi fuafuanga e wha ata tau i le nei mata upu.
Ua umau na whaelo atu alo ia le tamaitai palemia, ia Jacinda Ardern, ia le tūlanga nei, i le palemia o le maloka nata o Justin Trudeau. O le autua le nei ese a inga, o le tua a fiai la fonga o matiute o loa mai New Zealand, o loo whaatawina atu i o tono o kanata, e au fiai tau mawha ia ngau sia mai le susu, e pei o le sisi ma le pata. Na whaaria Jacinda Ardern, i le mai ai o le whontanga le kapenete i le aso ngofuana nafi, wa umaona ia tala noa tu sa o atu i le palemia o kanata, ma whaai loa iai, o lea ua se ele malo New Zealand i seisi la asanga, ona e le o fia i le mea uadi li mai, i le tūlanga o le tiute ma la fonga ia ua wha au popo i le malo kanata i o loa New Zealand e pei ona ta ua. Na amata mai le masina o me o na whaia tala noanga sui o malo i lua e winga i le neifa a fi tauli, ia mai adi li mai o le ua silinga o na maua iai se manienga au tasi o i tu e lua. E talitonu le malo New Zealand, ua le o tausisia e le malo kanata, ia tuutuunga o le whengainga tau e whaatau inga le Pasifika, le ta ua o le CPTPP, le Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership. Ona ua silinga o na maua o se tonu mautu i tala noanga i le bao malo e lua, o le ua manatu ai le malo New Zealand, e le tau o na whaawaina se komiti e to tolu o na sui e filfilia e New Zealand makanata, e la tau te ilo ina le nei mata upu, ai o isi atu nuu o loo iai le tonu o le nei whengainga, e se furu aso o tuu iai, ina ia awai i la tau i le ilo ilonga. Whailo mai fo ia le minister whaatau inga New Zealand, Damien O'Connor, o le nganga moni lawa le nei fuafuanga, ina ia mawhai o na mawai e la whai o loa New Zealand, ia whaamanuianga, na ioe ina mamali lia ia ia tunu o loo avea mo sui awai o le whea ngainga tau whaatau inga le nei, le CPTPP. O loo whaawau pēa o nā wa e lunga la whai o tangata e maua i le whaamai COVID, a toa ma la whainga o tangata e maari liu i le whaamai i le tonu o New Zealand. E lua se furu afe, varu se lau ma lua la whai o mai fo COVID, na whaamawina i le tonu le tunu ui le vai aso a toa ua tua na e tunei, e tusa o le ripoti mai le matanga ruenga ale soi fua maro ina. E tangata i lea, aena whaamawina fo ila fo inga e fast fumaltasi o tangata na mali liu i le vai aso na tenei ona o le whaamai. O mai fau e pei ona ripoti o mai, i tua i le lautele o le tunu o lo hawhia ai i le tolu afe se lau fitu se ful tolu o tangata e whaapena maua mua i le COVID a o lea ua toe a whaina. E o mai la i le vailuanga o le pole sa, e tu sa ma le tolu se lau lua se fulma le lua la whai o tangata na tau fia mo tongo vitinga i whale mai ese, e au fia ai le to walu i le tonu o potu mo mai ti ngai na po le ICU. O fwoi numera e pei o na whai lo mai e le nafi, e mo le mai aso a toa, lea na amata i le aso tos fultasi o kitopa, e o mai i le aso sa, le aso o Novema. E whaatusa ia wha maunga i whainu mela, o le vai aso i ona tua, le sa tula i mai i le luas furu afe, lima se lau luas furu lua i a mai fau, ai se furu valu, le a wha i o maliu. O le tauna ungo se sosu nga wha abitoa, ua tangi ai, e to tele tangata New Zealand, o le a ngai atu e wha iti tia la tu tupe wha alu i le tonu o le isi tolu a ngai i leono maa sina o luma nai nei. O le mafo anga au tu, ona o le matua taunga tā wo o iai le tele o loa, ai moise lava o loa e au pito silio na mana umia mo le tau singa maa sani. O le neisa i le ringa sa whaatino e le liso su e mata aupu tau ta maa ainga e ngoa ia Tony Alexander, mai na i loa ai, e lus fu 20% e o la whai se afe se lau torus fu 5 o e na fisilingia sa o la tu whaania mai, o loa moe o le a wha titia i le tūranga ma le a wha inga o la tau tupe wha alu. O le a wha inumera o se a wha inga o pito maa o runga lea, ona o tangata o le a se e wha titia la tau tupe wha alu, tanu ona amata mai i le suasuenga le nei a iuni le lua afe luas fulu. O le masina taruaia o ke topa, se 5% tangata sa la tau wha alia o
o le a whaititi a lātou tupe whaalu. Whaalia fo i Alexander, o le whaititi o tupe whaalu tangata rutele, o le ailonga o nā whai na ile au whai o loa. I le taimi o whaatonu i nai le tupe tu tonu po le Reserve Bank, ia le sitia lea o le tului o tupe ai tālafu i se vaenga o tau whainga e tau whaititi ai ia le arupea i lunga o le tau o loa. Nei loa i le suenga ua whaingoina o le Spending Plans Survey o vaenga te tele lava e tolu o le ama mawha i ai tupe whaaro tangata e au fi ai mea tā mawha po groceries o mea e whaonga i le whainga o tonga la au i atoa i fwoi ma le tau fe malanga i ngā whaaloto i whale. O le lawe ina mai is tangata ta moe i le lewa o le pō i Lower Hutt ua sanga whaamauni ai le tā ua tele o le whaonga ina o whailo ilo e sue ngō fi ai seisi e leiloa e po mea ia ta ua o personal locator beacons. O le pōla sana te nei sa alongo i nai leo e winga is tangata ta moe ua silingo na foiane mai le awala na sabali ai o le Papatahi track i le ele whaasawina le Remutaka Forest Park. Whaali e leo o nei tangata na ngata le ai ia yu seisi le tu la tasi le wauli e lata ane i le fale Papa Hat. Mai sa le tau na toe po iane o ia po le tu la lima i le afiafi. Sa whaia sa i ringa le leo mo ia ai na whato a maua ina ua whaaola le whailo ilo le nei tangata po le afo le sifurua i le waweao o le asonga fua. Ma whaonga i nai i le maia o le waalele helikopter le Westpac e ave se ai o ia mai le tonga mao. Whaali e leo sa iai le nei tangata i se tulanga whaale tonu ia mai na matua ma mao ia le mea ua se iai mai le awala sa le tau na ia uia. Whaali mai fo e leo le nei whaala velame ua whaamautui na ai le taua o le whaonga ina mo le saonga le mua whaairoilo e tangata e anga i le vao ia a tofo i ma le sami o na lewo mautinoa e mawhai o na whaasao ina ai so i fua. O le amawhai o na mai mo ina mai le tele vaenga o New Zealand i le poa nā nei le ngase toto le masina e tusa o se lipoti mai le ofisa o le tau po le Met Service. O le tūlanga o whaalie whapea o le temi muli le nei e ngase toto ai le masina mai loa le atu i lau whanua o New Zealand nei se ia au lia le tausanga e lua afe lua sifurulima o le tausanga le nae whaato ato e mwhaiai o nei loa se mea whapea i lau whanua o New Zealand nei. Whaalia le Med Service o le amata i le te ale titi o le tula iwa i le poa nā nei o na whaasolo ina pōngi sā le susulu o le masina se ia o ina ato toa o na pōni tia i le ata la foia o le lalolagi i le toe tasi le minute i le sefurulua i le vaeluanga o le poa nā nei. O le tele lava o vaenga o le tunu o le amawhai o no manino ma le lei ai ia tulanga o le taua nā nei ai se i vanga nā ai i le tumutumu o le motu i mātū e auaoa ma sa vili ma whaatimu timu nisi vaenga e pei o le Coromandel au kilani whaapea ma Northland. E to tele te ngātai man nao ina ia whaatu mau ina pea le te sosani le olo iei nei le mā lo o lo o tau whio lolo ai le tau ngata o le pensini ma le swa u mo ta amane. E pei ona silo fia e luas furulima sene na tau fia le mā lo ma ave sea mai i le tau o le pensini i le masina o mati i se whaenga o na fufuanga mo se whaamama avenga i le tau ngata o le tau o ia foi o loa. Peita i la, o le aso muli o Januari o le tau sanga fou, lea ua fuafua e whaamuta ai, o na toi fo ia leo le tau o le pensini, ma le sua u i le mea na iai mua. Ai isa suenga na whaia e le company o le News Hub, ma le Read Research, na atangi a i le mafuli o fina ngalo te ngata na visiting ia, e na ia whaau o pea o na iai le nei whaamama venga. O le lau mua i Wellington o lo tele lava i nei lalo ifo le lua tā la lima sene le tau i le lita o le pensini ai ia i fo i lau isi pāmu o lo o tau ngō fi hai. E se whaalinga mai le tamai tai pāmia ia Jacinda Ardern i no ofisilingia i le neima tā upu sa ia tā wai e le i whaia se whaai unga mautua le mā lo po o le whaau wau o lea fuafuanga pe a umoi Januari sa ia tā ua o lo mana o le mā lo e mātai tuina le lei le tau o sua uma pensini ma ke ti fafo
e fua i ai se whaai unga mautu. O le tau fia o le la fonga le nei e luas fulima sene i le tau o le lita e tasi o le pensini e tolus fultasi miliona ta la le tupe ua le maua ai le malo i le vai aso e tasi. E leisi vaenga o le tātou tala. E tō tasi i tangata na maliu i le whalawe na lawe vea ai se ta vale le titi ma se wilafi i le pitonu o ken tala i le tai au le so mafua an nafi. Whailo mai le leo e whape o nei whalawe na tupu i le mga awala o le Station Road, Manakashmere Ave, mai na tāpuni ai whe malanga i ngā masani le vaenga o le awala, whape fo i na whai na ai ma malanga masani na fo afi po trains i le wā ma Johnsonville mo se teimi umi. O whai esu ngā leo sa whao ngā ina i ni shuttles mo tangata whai ngā ruenga mai Naio ma Crofton Downs ai whape ai fo i ma Johnsonville. O le whakalawalawe lea na sae ai se waa i le sami i le taulanga i manu kau i le sa e le ngata na maliwa i le tangata e totasi ai leilo ai i le sami leisi tangata e totasi. Whailo mai i le leo e whapea o tangata o lo leilo pea mai lea whakalawalawe o se tamai titi e se furu tausanga le matua. Ai o le tangata lea na maliu e whapea o lona tina. O le tamai titi o lo leiloa e a onga i le onga le Sandspit Road School i Waiuku. To lima tangata sa iai le tono le waa i le taimi na tupu ai lea whakalawalawe e lata ane i le matawhanga o le Clark's Beach i Aukilani. O lo whaia pia iai sa ililinga a leo i lea whakalawalawe. Ua whanga solo i Aukilani se suenga i le maliwai e tangata whainga ruenga i le nofuanga o lo fausi ai se whale i le pitonu o St. John's i Aukilani se sae i le Asforale na te nei. Whaalia whapea o tangata na maliu i whakalawalawe nei o se ali i mai Filipaina ua whāne i tausanga taru na malanga mai i New Zealand e whainga ruenga ai. O lo masalumia na pa ui fo ia mai le whanga whale ono po le whanga whale fitu o se whale tele o lo fausi ai i lea vaenga o Aukilani. O le kompani ingo o le Marine Construction sanga nue aile ni tangata mai na whaelo mai e le li pule ya Greg Blakey o lo whaia fuafuanga uma e lango i nai ma fiso swani i le ainga o le ni tangata whainga ruenga ua maliu. I le ai o whanga nui o whanga sono i fo isu anga leo i le whakalawalawe na manua ti ngā ina ai se ali i se anga ese i le tai ao le sa na te nei. Tari tonu leo o le nei ali tonu sfulima tau sanga le matua na whao o lima i eise si le matawhanga o le Castle Cliff Beach i le waweao le sa ia mai o lo o tau fia nei le whanama ai whakanui i se tu langa ti ngā ina. Ma le talafa ai u le fiafio le sa i le whale te alo o le te rauparahe au rina i Porirua sa tufa i nai wha i longa tau o loa mo te ngata ta alo le New Zealand Honours lua afe lua mo ta alonga ese e a fia i alo ma whanau i kolisi te tonu o le lo moe Wellingtone mai si lia le tonu furu la wha i kolisi sa wa tesi ai i lea sa ninga. O fonga o lea sa ninga o Mason Malanga Mali i ma Mark Hammond. Na talano ia le sa ninga i le Waiata, sa nia i le aonga le te Kuramari o Porirua. Sa noa le whaatono ta alonga mo kolisi o Wellington ia Brian Dickinson e whaato ato e whaia leo se sa ninga whapea taru mai le lua afe lua sifuru e whaamana tuai alo ma whanau wai longa la tu tau whainga i le tu tau ta longa. Na ia whaafte i fo i pule ngā nuu i le tono Wellington mo le la tu lango e awala i le whaavano ina o le tele o whanita alo o malae mo ta longa whanau. Na whaafifia ai le teimi le malo longa i le sa ninga le whaide le aftershave o ni isi o alo ma tau whanau mo i le kori isi o mana i Porirua. Sa mo fo i la noa e whaatal noi nai i a Nicole Toomey o se tamai ta aisa o tauina le kori isi o sangata Maria Wellington mai na manu malo i le pine apa me mei ta longa le tau pulenga i le tau sanga nei. Sa i e whaamalo si awai i e li i ma tamai ta i ta alo. Sa hoi e fo i sa nonga wha apitoa le tei whono le komiti wha afoe mo ta alonga i kolisia Wellington tamai ta i a Julia Davidson mai e whautua i nai mātua ina i e tautua nā le tāpua inga i e tau mamao mai le lafo ina o ni upu ma soa ma wha tupu vevesi i malai ta alo ona o New Zealand
o stasi leo o tino o lo mau nu ai le pasene o tangata ia whaina le soifua mano loina o mafu fau ai moise ai le numera o tupulanga la iti e pule i le soifua. Tau urunga le sauninga i le whaailoina mai o tangata ta alo o le tausanga le ana whaamanu i e inai te mai ta ia lili tau le lei mai le kolisi o le Queen Margaret College i le vaenga o te mai tai ma le li o Arno Lee mai le kolisi o Onslow College i le tūpā o Lii. O le whaaiunga le nā o Talafou. O le whawhianga mai le whaiwhaiaso Serenade ina ua toi luas furiva minute o na tālo leo le tūlai se full.
So il por kala mele so ifo malo lo ina nei se fulu fatando to se vile kasiano yale tama ta ile o Candace a pelu Marina ya wa for the tua le Pacific Health Service in Hutt Valley por kala ta ora ya le foi se mai ya sa velina ma ana tua le tunu ne ya so ta ut fo ile luela o uli ile telefone le wa saudunga le termine i fai tau atu le Vene New Zealand o to e filifiliel tangatelo Andrew Oa Adrian Oa to e avea ma kovana o le fale tupe fale o leo New Zealand ia to dia le kovana le sa taimtonu o le whaamai le nei e nei mea alofa fui e whaamalolo to hinga o mokesi ia le lau to e pale mai nei te tau avena to finga mo le isi te lelo polale umi o le taimilo na lua le ua so na taimilo na lua le tau avena to finga le nei ia o na ufa fo mai ia tatu telefo fata ua la fo ia le pe o le na tata no le la e mo ia le ua le o to e tele na to e tata no i fama ia pui na tatu tau ana ata i tū le ia me se lava tātou e fia o i me tū mui tangata. Ia. Pea ele tātou moi. Whatanonga le tamwhai mai. Ia nana, te rone la tātou se atu e whatanonga na. Ia male sunga ia lau pepetele e tala i lene. Ia ai te mate fia male sunga mai ama e whatalofa atu lau pepe whawhai le wenu mo tātou leina ma alonso i fua. Oi ia. To e misi atu la tātou la. Ia. Se i fatalia tatou valau lea so
ia to e fa tu tato pesena ia pe mai ale matanonga male fionga le tele tala ilene atala fatu mala fa alo ile fionga le pepe ma lo lava se fu la lei ia pa fela ia tu no fionga mai ava lo e tu lai mai foi tono la mo Wellington ia patalo pat foi pa io Samoa ia o lo fan ma futu mai le tato pokalami ma lo se fu la lei ma se fu mo malo le se fu manuia ia el manatu na o lo manuia mai foi ia lo fionga ina il tato tenu i Samoa o ia le oto e mo watu talo le oto e tau nu mai au kilani ia malo lava le malang manuia ia el manatu ia o lo solong manuia foi ia fuanga o lo fionga ia au kilani ia o lo mana ia la fu tau ia matou nei la mo nei Wellington le nei yaso ia tau va ia folinga pe tau fatim timula so i nei au kilani ia mai ava ia ai ono le ravele uma ia el fio se tato watnu fo il malo tato to Samoa dai loi nai Wellington ia nei ia matou o ina malo tato au ia matu apoloka au wala ma uma lele aso feo ai fa e solo puru ngola wa ia esa o le ala o fionga e fa pena fu va ingolo va i matou nei Wellington ia tarsia ia tu se ito e faila sto na ia solo ai fa vanole ia le wala mo ila tu lo feo inga luenga ma fuanga ile aso male aso ia ai sa no ia lo fionga pe ia ni tatu fa pito mo le nei fo i masina le pepe fa mole ia nei na na to e fa manatu tu lava fo ia tu langa o tatu sei o le tatu ta vale o lo fa pen fa tinu Samoa o lo pai ona nga va ai o to ai na pe fa pe te la fo ina le top up nga le telefoni Samoa ia pe te fa ngai na fo ile tau tu al tatu click X Pacific ia ela kwante le nga ile my cash i Samoa ia na fa ngai to ai nga fa ta we fo ia la to pandos lo fa lo mai masalo le vai aso nga ile Christmasi ia ola ate ina lo tato Ford Ranger na mo na yo tato ai nga Samoa o tulanga i fa la wiloa ale tato company mo Christmasi ia ola so school fa ola so full va so asa ia ola pa peona matalia i loa ia tato fa pitoa ia la to fa foi tato se ia sporele o vai aso taitasi ia ma le wa na pena ko na ia tato seleni ia fa ia tato fa longa tupe mai ava wa te loa o le mea tonu ana na mia tato il vai temi nei au sa nia to Christmas ia o le seleni ia e so so ni me fa ia ainga ia le ngata fo le na ia o le patawina fo o me alofa alfa na u ta penai mo asfefi ma lo fa tai o le situ ta wole wa e fenga ta ona mon to ngata avale mana na ia pe o le ta avale la felta to si e war Christmas ia on mana ia o le tele o fo le top up ja mo to fulta la o le telefone na le ava no e manu malo i le ta to se ile io se me alo fata o mo na ma to sa mo pe fa pe la sa le le ia e le to i vili mai Samoa ia te o se tupe po se sia me pe manu malo ta vale wale o tatu ta vale na ia apa tupe ia masalo se lau to se lau di mas fulu afelo na tau i Samoa ia e de se ta vale tau fi ia ma sta vale foi e fi fai ta vale o mai ta to New Zealand ia e ono tau ta tele ia la le fai ona ona ta to pa ta wale ai to ngata vale o Ford Ranger ia ai wolon tau sanga lu afelo to ia ai le lele to anga pe fa ta to top up mai tatou dairy si tono la mua o supermarket ia e la foi na tatou ainga moi la tatou la mua lena vili mai e mana miel so swani foi le faingo tatou lestara ia o le la va a no le tatou officer na mo la tatou o kilani ai fa ma wi for tatou numero le mo le tatou le tatou click X e mafai ona wala au mai ai mo se sosoani i le whaingo le stara a wale na foi no se leni Samoa o le olu atasi lua o no valu i tu lua lua iwa olu atasi lua o no valu i tu lua lua iwa i o le numero na te mai ta ia veli ia e whainga luenga click X ia mafai foi no sosoani atu i whaingo lau le stara mo le whangai no le tautua
Ma na ia tele le vaenga le wa o ye le wingo le stala le telefoni fo le la foto ile tupe Samoa le telefoni le tisa le Samoa e te taua ona sa o le ingoa ia ina awone to ye se fo le se fa umi o le fo tanga tala le tupe ma le fo se le numero le po ia le ingoa le pe tasi ala mta tu si le mfayanta le tupe ia taua le sa o le ingoa o le tanga tala le stala le telefoni Samoa le la fo le tupe la wepe wa utili wa i me utupu vanga fa pena ia o le vanga ta wala wa o lo piso ta ngata li Samoa ia au mai le ngoala i lunga le ti le na le Star Island telefoni wai lui fo e tala tupe a mo yo ia le telefoni ai esele ngoa la le Star Island ia it's a layer process to fa sa o le Star Island o le numero ya te ia pa to ama failola ia tala tupe ku e te tau fula ia tato i New Zealand nei, o na mauti no lei, o la sa o le numero, sa o mali ngor tangata e la fu iei. Ia, a wha iti el tūlanga leo lu, a toi pisi toi tau ka sa o ia tūlanga na, a o le tau tua lea. O le tau tua pito i whaingo fia leo na la fu i se leni. Mo i le lei. Wai te lei toi tau whea lua i tala se tupe, ma su e se mea la fu ai, whati no uma tua i lunga lau telefoni po lunga lau laptop. Ia ka umana create lau account le. Ale tatou ClickX ya le na wo mono fa i lo atu le numero na le se tasi fota mai tai Samoa o lo ngalu el tatou company e ma pai ona e vala mai ya ma wa to le o le sotswani i tu langa le tau al tatou ClickX ai mai se lava mo tatou tono lo mo Wellington ma lo fa tai ya be yesi vaenga te fia sa no ile pepe na ta fa ma vai lea ia na ona whamanatu atu iei la tau alo o sota i mai tu laka o tātou telefoni i Samoa. Ia, po le ale whainga. Ia, ona e mawhai ia ona e au sa o ai lunga tātou website ta Digicel. Ia, ma e sisira iei. I tau o telefoni na iei. O tātou smartphone tau ngō fia la iei. E lua se lau whaiva tā la Samoa lona tau. O lo iei whai telefoni lua se lau iwa. O lo iei tātou Nokia lua se lau iwa. Al tātou Samsung tau ngō fia la iei. E wha se lau iwa sulu iwa tā la Samoa. Ma e toi mua fua fo ili free data mo le tau sanga atoa. Ma salo tātou data lea pe te masina ma maua le 1 gig pe a maiava. Pe a wha pe te whataua. Ia, e paula wara le mwhantatongi atu e telefoni mai atu numa mau. O lo walu le lunga le website le tātou Pacific 40 lato Talofa voucher. Whirikibi ia le awaunanga tau telefoni. Ia na tongi sao leo le voucher a whaere Samsung. Whasela ui vaiwa le tamna o e fua ai molo ai e Samoa. Ia, ave le voucher 5 se lauta lana iai. O na ifo sao aleo la tau whao ngā te tongi el Samsung. Ia, au ta la tasina tu e mwhaiona whai se top Apple numero 4 maiava. Ia, ai e koe nisi vai ngol tau tua le whainga paanga tātou Digicel ma Pacific 40 na mi al soson. Ia, wala umaile olu a tasi 5 ono. Tolu whawha, olu a tasi 5 ono tolu whawha. Ia, ai, manu e tele whao mtiu tele nei aso, ai lo fionga mai ava, ia, ai me se foli pa io sa molo ma futa mai tātou pukalami. Te mo fui se tātou whao poponga, ile aso a tae au. Ma lo whaftai, ia manuia fo inga luenga lo whenga ilo fionga lo tele mo le whainga luenga, toi whelo e fui se staimi, ia manuia lava le nei aso whaftai. Whaftai, seifua. Seifua. Le fionga ila wep tele tala ilene, ia o le whalulunga le tātou komuni telefoni, le titi sali au kilani, ia numero nai wala au iai, ia e mo le stala le ana, a mai e le wep tele le, e le stala i oe le, ia na wala au lea i le numero lea le olua tasi, lua ono valu, fitu lua lua iwa, olua tasi, lua ono valu, fitu lua iwa, ia tala no iai, ia il tumita ina, ia mamla mane vaenga umana. Leo oto e 15 minute, ia ona taro leo le tu la 10, se vatu nei whaafia fianga ia malola vale mafuta mai le tātou tunu.
Whawhiwhianga le te meo le tai au ina uto e 10 minuta na tā leo le se fulu, po kala meo le se fumalolino pe a tā le tūlai se fulu, ia lea la whatanua to e sa vilen kasiano ia lana malo, o le tūlai se fumatasi, ia ona e whuleo pa whawhiwhianga se filoi, ia sa me fo le to fine ana whasolo, ia wa fo le to toina o le tātou watinuu, mo na taimi se ipa ila fo le tūlai tasi whasolo to ile lua, vai la e umi tau maftanga ia ma Savelina Gasiano ia misi ana whaasolo la tau tua o le nei fo i staimi o le tai au ia whaasolo tua i lea uli. O leo whaelo mai ia pulu o le tamirisanga lea i tūpai i le asolua o le masino te sema. Asolua te sema le tamirisanga le i tūpai lo nunga le masina fau. Ia o le pulu ala leo i Australia, Afrika i Saute, o Great Britain, o i fo le au Britania, ia ma le au Kenya, o le pulu ale na, pulu pi, o Fiji, Argentina, New Zealand, ma Uruguay. Ia fa o le pulu la le tasira le pulu fengta o le tamsanga le. O le pulu si o lo iei Farani, Ayalani, o Spain, ia ma Uganda, ia ma le pulu ti, ia lea o lo mua ma iei Samoa, o Amerika, o Kanata, ma Japani. O le pultile i tātou o Samoa, Amerika, Kanata, ma Japani. Ia o le sila vaina tamisanga le fito le langi, ia i whatanuina i tūpai, ia i le amatanga o le masina fau. Ia o le ua tāpe ia wona i tama e malo lo, ia o matoe kuleni, ia o na toe angai fuilea i tūpai, ia i le amatanga o le tau masina fau. Wa toe iwa minute e tali tu la sfulu we fulu manatu ia wa mai atu e malapokalame o le ata o le tai au le ne yaso ia mo le toe le whaftai te lava le tātou o tunu le tātou maftanga ia fia mafanafana le tātou maftanga le tātou maftanga le ne yaso ia o fianga i fo i o tō i fia au mga aluenga ma whaafonga ma mai mo mai ia i tono fale whai ngā aluenga ia mai se fo i la tō o lo fia i taavale ia lau ave taavale o lo ngā lue ai so se taavale afi o lo enga lue ai ma lo lava le whaafonga mai ma le mafuta mai le nei taimi le au ave pasi o taxis o loli o upas ia o taavale afi malava ia ma lo lava fo i le nei taimi o le uli o le tai au ia ai me se fo i le tapua inga nei mātua o lo tapua i mai tonu o maota malawa maota o tangata mātua ma maota ngase ma lo le tapua i tatou mafuta pe le nei aso le tautua si fonga lau mua le o tue vale minute ta le tula se fulu ia le vatu na i pese ia ia e tari ai fulu tātou pukalame le tula se fulu si fonga le lau mua i Wellingtone. Matua Saili Mui Muai Maluenga Tapui Lele Mulila Seyuk Jalu Letawa Jatu Tekiloa Jalusan Yasukuma So Emalo Fayula Fayiva Atina Usoya Etipia Japo ina ele masitoto Jewile luto Ole fisi Ole sa Ole mele ole aitua Fatofa Iwoma ai Itolu tisha Samoa la fuasisi se talu ya ifanua au selkum ya efai awalita puinga le pineli wolosa la oatia so e malo fai va
le ava e a e ua punga Uso e fa malo le ngā lue e ngi e fesili ngia le so Oe o le lupe fa le ungu u fa be ko malo I ngau fa kaua ngau I lau malo si e pungo wa I au kore faki Au wa e se fuma le kasi E se uma fio anga Ua au fia fiki a fuka kasi Mga kuere i sa wa oe o ngau e loa o oe Nga fa ia mo le fui fui mo Samoa Nga ruenga se lo ila uwa ai Hama ua masangi ai i me le lewa e fai Au wale kani ai fai e mawhai Au wale fea uso i makanga Ko lo loko e ke me fai a Rupe fa le leo le leo e malo Fai ule fai wa o ati ngā uso ya e te mea E tapo i ngā e leo ngā se toto Te wile loto Ole fisinu Wa e sau Ole me leo le a e tua Fatofa i wo mai I tolu te sang Uso e malo Fai wa fa malo le alolo fa matu Fa malo le alolo fa fana To alua Bini fula E faingata Ai ole lo fa e ai la E leo le ava E a e Ua punga
Ia whaatalofa atu fo in nei vahenga o le tae au, talofa lava Samoa I lau whaafonga mai. O le taimi fo ile nei o le tātou pukalame le saifua maloloina. Ia o le tae au nei le oa whaatasi mai le sunga ia Candice a Pelu Marina. Tal noa I vahenga fo I toi whaamanatu I le saifua maloloina. Ia mai se fo ini vahenga o le tautua a le Pacific Health Service I totonu o le Heart Valley. Ia malalatou fo I tautua. Ia talofa lava Candice malo saifua. Ia malo soifua maua malangi ma Savelina ia taia manuia ai mis foi fafunga anga le mamalu o le atunu ile nei taia o matango fie. Malo ia tartonu ai longa na e toi fia fo I mai lau whainga malanga mai Samoa wale sa ta o sa asia tu fo ile atunu ia ai o le vaenga I Peter Silan whaftaia ia leo tatu toi whiloa I fia ia malo lava leo nsa. Ia malo e sao lelo sau noanga Savelina. Wa kelinga le koe fia o mai o ngā ngai o Samoa lo wa iai. Talofa. Ia ai me se foi le asia tui a inga ma wo. Ia malo ai ole talnoanga nei tai au I ole atu atulo le vanoa I te sau noi po ani vaenga o fia whaalauloa mai la auto fo I tautua I nai le Hunt Valley. Ia le Pacific Health Service ia ai mai se lau onanga mo tātou tangata Pasifika. Ia mamoli mua tuale whawhetai ona le lango maalosi mai pea o le tatou le tio Samoa. Ia ai mai se lava le mamalu o tatou atunuu Samoa I so o se alala whanga I nei Wellington. E mawhanawhana lava le anganga ai mai se lava o le pule sili ia me au whanga wenga le Pacific Health Services Heart Valley. Ona o le tau fisosoani ma le tau partnership ia e fia ai fo I e whaile au nanga ma fia fo I le mato au whainga luenga ngalulue. Ona o le fia mai fo I o tatou tangata ma le support. Ia atonu o le ava o le o se isi au nanga o le fia whailoa e pena e sau noa mua. O le toe remind. O le au nanga mua le fia whailoa tu le nei tai au. Wa iai le matou Pacific e tau o le Pacifica Heart Valley Community Activation Fund. Yeah. O se vaenga tupe e eligible ai tātou community groups. Ia e se tu loa tu fo ima whaamalie atu o lea laa e le ia le whaonga pele ngana whaaperitania ia ma le Samoa fo. Ia tau ina whaamamalama tuai nisi terminology nei te iwa. Walele. Wata sel ta unga o upu. Ia a o le Community Activation Fund lea. Ona o le au nanga le Pacific Health Services Heart Valley ia na o I to tonu le Heart Valley. Ia o mo community groups la pe yo sports clubs, pe yo youth groups au lotu o nisi o what we call pe o ta o le ethnic specific pe o le au Cook Islands ia o Niue. That's what we call ethnic groups. Yeah. Ia o kulupu mai e mawhai ona anga waa I le vaenga tupe lea. Tusa o le vaenga tupe lea o le the criteria or the objectives o le vaenga tupe lea. Ina ia increase kako vaccinations e pesi lunga o le soifua malolo ina good well-being. So oni po kalame fo ingale e fai e kulupu ina ia mawhai ona au lia ai ia le leilo soifua malolo ina o tau community ia fai pele ia vaccinations ia o e le I fai ala tau boosters pe le I fai a foi tui pui mua po le lua o le COVID. Ai me se lava o Savelina se I longo tu pea I le tatou mamalu o le au a whaafonga mai le nei tai au. O loa mata ia foi I le soifo malolo ina le teimi nei. Wa a mata foi ona alu I lunga ia nu mira tatou tangata ua mau le COVID. Ia o le mea lea e longo tu pea ma whaamanatu atu pea. Lea o ngā o tui puia. A whaapele I whaia lau tui mua, tui longa lua po o lau pusta mua,
oa booster longa lua. Ia le au nanga Pacific Health Services ia so tofi a matamai le iwa e tau le fitu le afiafi. Le mawhai ona walk-in mai tātou tangata mai whailato tui puipuia. Ia a o le vaenga tupelea, o le open, e mawhai ona apalai me iso o se kulupu pe ona tā ua tu le taimi o tea. I le vaenga tupe atu 5 afe tā la. Ia. E whai ela e ono la maasina le avatu e whai eito activities. Pea whaapea e manuia le application ma. Pea whaapea o le whai me se application le fund lea. Le Community Activation Fund. Ia ele tele foi tu sa o le si mea walaina whai le fund lea Savelina se i whamamrama tupea le malu la tunu. Ona mantua o le tele o isi funding ia mainstream organizations o le whaingata ia tatu tangata ona apalai ai. Mo ilele. Awa e mana o mia e tele ia mea e mana o mia. Wangale you have to be GST registered o le wangale e kaunga e run as a business o le mafuanga walai ona matou a whaafaingo fia ina le application ma limits le 5 afe. Ona o le maute i loa e tele tatou kulupu e le yaingi a fui. E le o GST registered. E le o whaapisi nisi fo le whainga o latou kulupu a. Ia. Se tulo ia o le mea la le e whainga o fie le fan lea. Pau a le mea le mana o mia mai kulupu. Ia run go activities. Ia manuia ai le lau tele o le tau community. Ia focus i le health and well-being le soifua maloloina. Se vatula se whaataita inga. O le beila o se healthy lifestyle program. E vai whaale e tau ia tau mafa malo. Ia, good nutrition. O le se exercise program. Be se fululua vai aso o e run e ko healthy lifestyle programs here. E focus i lunga health education i mai tu mau pei o le mai suka. O le, high blood pressure o se example nga o kuainga pokalame mawhaiunga fund ma apalai mai e kulupu i lalo le vaenga tupelea. Mana ia. O a whela nau a matau na tatala. So o le wa tatala. O le wa tatala e le te le fo i se vaenga tupe o iai. So once we exhausted o aia le mua mai. Ia. Ma vave au mai uma ma meet ma criterias ia atu atoa mai uma ia lato project plans o waile la manuia le pokalame ia oa ni outcomes for ingale ia oa ia e mua au mai tutonu ia once we exhaust all the funds ia ona uma la ia lea o le support for ilea o le one off ia Ia, o le one off e mawhai o na whai ai ia pokalame mo le ono masina. A tonu e au ngā tele mo tatou au talabo. Ia o au lotu ia whaapea foi ia ele o exclude ai foi ia a inga a whaapea to a tele extended families foi inga le a inga o le fia whain o le fia run se lako healthy lifestyle program. Ia, so tai me mfaiana tatou tatala noa e shua eligible for ile fund lea. Ma lo whaftai, ma nei tele ia lau whafonga, leo ma nei fo nea manoa o wa na o le Hat Valley lava, Candice. Ia, o whaamalie atu ai, o le Hat Valley lava, e ono... E anga vai lalo le vai anga vai ia, i le fund lea, le vai ngā tupe lea. Ma lo whaftai. Ia e ma nei fo le whaala wilo o le telefoni, a e lava ni se fi whafsili e li e watul la tau tāmsanga e am whaina fso ta e mo mua tu le telefoni. Ia, o le telefoni o le 5 o tolu i wawha. Ia. Ia, ma le numera o le o valu se lau lua tasi tolu fitu. Ia.
Palele. Ia, o tātou numera nā I lātou o lo o whafonga mai le Hunt Valley. Ia, e mawhaiona mānei o leanga wa I eina I whalapatonga taitasi ia. Ia, me se fwoi apea whai o ainga to tele ia na mwhai lava ona. Una anga wa e tāl sanga atu I lalo. Ai le level whafsili telefoni pe on tā ua le songa ia Candice. Se I toi fwoi me lawa ilwaenga leo o isi wha amanatu ena e tā ua lamtanga I pe o le tui pui pui e mai se o tui o le COVID-19. Ia wa o lea o talitonu le lopo wa umale au ngā isi tui e sa whai e lua. Walo ua i le pusta lo na lua. E mawhai ona o i eisa wha amtalanga alwaenga lea. Candice? Ia, mantua e iai ia mo le stand down period po o taimi whena le in between I le vau lo pusta mua ma le pusta lo na lua. O le taimi fo nei, o tangata e anga va ai le pusta lo nga lua. O tatou tangata 50 I lunga po o nisi o lo o tatou essential workers ia manisi fo I tatou tangata o lo o iai ia maitu mau o lai e tau le soifua maloloina o le tatou immunocompromised o tangata la nga le anga va ai taimi nei le pustalona lua e le o afa peo nei e te lo o shua ia vili mai pele ofisa e me faia ona tala noa tu le matou tausi soifua ia e wha mamalama tu fo I pe wha pea e te lo o mamalama pe you are eligible I le pustalona lua pele ai ia mana ia nā lawa lai maua le wha manino ngol vaenga na telefoni le 5 fitu o tolu I wawha ia pole o walu se laulua tas tolu fitu ia pe a fia manino atili ia vaenga isi vaenga Candice? Ia le ai, e tele lava ia au nanga le Pacific Health Services Hutt Valley Bay wa I taimi o tea wa uma foi ona whaalawi loa atu. Ai le ai o le pau lava le whawhetai a Savelina mo le whaalongolongo mai foi ia o le support a le tatou ai mese lava le tatou Samoan community I le matou matanga luenga ia e pe ona whai atu taimua tea e fia foi le anganga ma le loto ia maatili ai ona re-energize e ngalulue ina ia serve whalelei le tatou tangata nu Malo. Ia whaftai vaenga tā ua lava lana ba ailau whalaptonga pe te fia tārsanga palai I le vaenga tupele pe ona tā ua e Candice o le Community Activation Fund ia mo I lātou tono le Hutt Valley ia 5 afe tā la le tupe e le tapula le tupe pita maulunga mwhena ia e mawhai ona ia e amata mai le e mawhai ona apalai le afe lua afe tā la tolu I lunga o le 5 afe o le 5 afe la tā la a whaapea o le apalai me se kulupu ia te le ia le pokalame ma le reach o tangata sorry se I whamamrama tupia ia more than 50 or up to 100 or more than 100 people e included so pokalame le la a benefiti mai le pokalame le la a fai lele no winga la pe whapea nai o 5 afe le tupele te fia tārsanga ai ia a wai le ngai to atele tatou tangata mwhai ona manuia ai. Ia, malo. Ma le soifua malolo ina. Sa o le ai me se lava o le la o mai a Sofia fia. Ai me se ale sama. Ia, mo i le, e sa o ia o taimi ane i lewa matala whai ngā ai mawhai ngā pāti. Ia o le andi mea o leanga o vaenga lava o soifuanga o masani ai. Ia pia o ngāna i po kalame nai toi whaamanato i pia mo tātou ia e iei lava le vaenga i tauana le o iei na ia pui pui ama le soifua malolo ina. Ia ma le o lalau le nana e sauno nei tae au. Ia, whawhetai au. E mawhai foi ona maua ni so whamtalanga I lunga le website. Ia. Po le matou Facebook page. So o le Facebook la o le Pacific Health Services Hutt Valley. Ia au le website o le www o le pacifichealthhut.co.nz. Ia o le website na nei ai uma ia le ne mau ai le application form ia ma information uma.
Mana ia lana, wai pe whaingo fia mo isi le vaenga o whaatatia mai lava ian whaatumu atu le mwhaiona whaatumu online, pele ia tau. Ia, o le application form, e whaatumu online. Ia. Oi, e mawhaiona whaatumu online, pe e whaatumu e mwhainga download. Ia, whaatumu la, ia lea ona emaili mai lea. E te lea au wala mwhai ona whai ai. Mana ia nei te lea vanua e whaingo fia mo tangata la ua. Le leila vale omi computer te leo tātou tangata i nā le Hunt Valley Damien nei. Ia sa o le sa noanga sa velina. Ia le lei, ia Candice, e si vaenga o le i whamai al tata noanga nei tai au? Le ai, e manuia lava le aso whaftai lava le whalongolongo mai foi Samoa. Mua amuli au le li i ngaluenga ma fe au o toile nei aso, ai mis foile nei vai aso. Whaftai lava. Ia, malo, whaftai tele lava Candice, Belu, Marina, mai le au nanga le Pacific Health Service i le Hunt Valley, mo le talanoanga nei tau, vaenga tau wolo o fi whaalau loa. Ia toi mo fuli whaapoponga o tātou pokalame nei, ia i le vai asafo, al taimi nei whaftai tele lava le mafuta mai, whaasoifua ia.
Samoa, ua o wino, wala wino, no wingoa. Ila no nei, mare vasa atoa, ilo wano, fafua lea. Lea se hoi, lea se popole, lea umai fai mufie, e fa mole mole. Tau fima, lo pale Samoa, ole ano fala u Samoa lea. Tau fima, lo pale Samoa, ole ano fala u Samoa lea. Samoa, ala mai no, sapa no wingoa. Mea e te fai, fai a ma fai, tamo pe ona e ai. Lo fa a vai, ia fa a mua mua, tamo ole manuia le nau ta ua. Pea u fani, ono fo fatasi, sa amo o a, o oi ole penina. Pea u fani, ono fo fatasi, sa amo o a, o oi ole penina. Amuie o Samoa, talolangi ato, lo fa avai, te atua lea. Ua sa wai nei, ile va au mani, malo, fai ngau fie. E lima fetu, o lau fu a Samoa, ua ngia, ile era. O tu puta ma se tu puana e file au Samoa, o le tama a inga la u Samoa lea. O tu puta ma se tu puana e file au Samoa, o le tama a inga la u Samoa lea. Good morning, you are farmer. We are Nico to go in Yokohama. Oreali I le na le fai whātoanga, o ta maurina mai o Yokohama. Ua leipa I le tutongi whātau wā,
isi o fasi pai, a o isi ai kukama. O le aliti le na le fai fatoanga, o tamaurina mai o Yokohama. Ua laipa i le tongi fatawa, o isi o fasi pai, a o isi ai kukama. Ua alawhia o le nei le si, ua tau le ai ni tamaiti, tanu o le ave tawane, ina ua tusu i le papalangi. Good morning, you are Fama. We are Nico to go in Yokohama. Ua alawhia o le nei le si, ua tau le ai ni tamaiti, tanu o le ave tawane, ina ua tusu i le papalangi. Good morning, you are Fama. We are Nico to go in Yokohama. We are Nico to go in Yokohama. We are Nico to go in Yokohama.
fau fau leo le tau lau lili o le vau o lo au valasi manu lele o le vau te talia si o manao ina tatala mai alofa tu na oya mai lasi o te papa si ulangi o te fola fetalai pe atafa fesangai e te alofa moni ia te au ina tatala mai alofa tu no ile ufi ai fe ile papa e tau mao tau sala afai wa e musu sau se fai mai longo e chino le masia tau sala wata upu fai mangana tele manava I leva ve atamai I fai pea ia tali tawane ai fai va utamali io le fetalai Fafia siri e fafia vi Olo umana ole atoa Mae tau anga fau Tau pea malafo atu Ne I e pea mai ua ole ma fau fau for love no ile ufi ai fe ile papa e tau mao tau sala afai wa emusu sau se fai mai for lava I ino yanga tia for lava So fasten your seatbelts and let's ride. Together,
overload dice. Take it easy, have it on it slow. Nigga ko aing sa go. Woman fakala kola amai le onga. Wasu e sanga taxi aluai. Chua wala au what you always twist my e. Lenge taxi kukuha le au nakapi. Awaka feel like wako ple fa lave lave. Wapa foi le va au fia lui le fale. Waki fa chi o ki fa mai lai. Isa bali shaulo taxi stand in the market. Taxi gather, overload dice. I see a man on low man, I shall go by. Taxi gather, overload dice. Take it easy, have it on it slow. Nigga ko aing sa go. Taxi driver awa e te ona le soifua o tangata ua yo lima se tuulongi mita bero ma se tene e pa aisi fai lene le fatali mai le fale awa so onsi i le ta o au pa se sene i te iwa e oso atia i lau tabale ma pa ai lau tu o kas fatinga talinga with the beep beep and the boo boo. Taxi gather, overload dice. I see a man on low man, I shall go by. Taxi gather, overload dice. Take it easy, have it on it slow. Nigga ko aing sa go. Yo, unapuyo was some total mula transportation. Wasiki ato on the young figuration. Drop o taita ile, vale ma imo anyo le ase wa anyo le anki he. Wa mosi kweba fa a bit of satine. Wa te is a sour fa figuration. Le lale sabrino lo fai. I'm a beat o te maualo oi. Wole ai mi o ni fo. Overload dice. I see the man on low man, I shall go by. Taxi gather, overload dice. Take it easy, have it on it slow. Nigga ko aing sa go. Taxi driver, take me for a ride. You better move your finger, sing me a loud. You better check your pockets, ain't no stopper. Taxi driver, take me for a ride. If you let out, you my life, my family more like I was on my passes. Overload dice. I see the man on low man, I shall go by. Taxi gather, overload dice. Take it easy, have it on it slow. Nigga ko aing sa go. Taxi gather, overload dice. I see the man on low man, I shall go by. Taxi gather, overload dice. Take it easy, have it on it slow. Nigga ko aing sa go. Taxi gather, overload dice. I see a man on low man, I shall go by. Taxi gather, overload dice. Take it easy, have it on it slow. Nigga ko aing sa go. Oh,
na ua e tangi e moa u o loi mata o te mau tinoa ua o whaangaloina oe Funa hoa miti uana o oe le sili o te tauia oe ua lea i maseisi moe ia oe ai whaangaloe whaingata ai ala o ita e tali o ni pua uanga ka ita o nei e tasi ai ta ua ai tawina e loa o loa
te tau ia oe ua lea I maseisi. Funa ua e ata o tinga e lo anganga o iai o se sasi I lata ua mafutanga suamari e hoi funa Kaingata sotali tonunga Lei ita o setasi Ele alofaya I se maula Moe ia oe ai whaangalo I kaingata Ai ala o ita e tali o ni pua puanga Fa ita o nei e tasi ai ta ua Ai tawina e loa o loa lofa Funa o miti Uana o oe le sili O te tau ia oe Ule ai maseisi Moe ia oe ai whaangalo I whaingata Ai ala o ita e tali o ni puanga Faita o nei e tasi ai ta ua Ai tawina e loa o loa lofa Funa o niti Uana o oe le sili O te tau ia oe Ule ai maseisi se mai la va. Baba ai le tene malona fonga e
ole vale mai atalonga la sa o ile fale eva ai se mea ai tu ile manava ale ole fishio solo ile awala tato tu pulanga fe vai tai tainga oni mele dai o tato te so le tu ia o lo fie si so vai mai lo fie malo quando ole pa ole matalo na tau spala ai lava ia e ola umi sanga oh le ano moni lena o ta alonga la ia fantasia uma tu pulanga ciao
le fia whai atu. Toe a matu so manatu. A whai e te re, ama amana ia toe fo ia u ia pia. Te ine, te ine, te ine, te ine, kuana, oh, oh.
te se whaasavala I la mau pele e la ngona o le alofa pe ata te a ese o le taimi malauta o le lo male fuata are you te la utupua o te leta uatua o le la au e tasi e lua la nuolona fua tui fafo se I mate le matani o loagi le matani ua tonga e ani o selani ai fatu o sauteu e fai maute o le te toe mana tua ita alata ua masaninga ariuti la umana mea se mea aliuare o le pele ai upu ese te la utupua o te leta uatua o le la au e tasi e lua la nuolona fua folinga e ole o soae fa'ala ole masina ua le ai masetasi e fa'alua ina oe dali la ulupe e to atasi sa o tiwai ariuti na umana mea se mea aliware o le pele ai ukuesea sunga mate la utupu te leta uatua o le la au e tasi e lua la nuolona fua o le la au e Whawhianga le taimi o le tae ao le tautua le sifonga lau mua o toi ua se fuluma le iwa minuti o te enei le tu lai se fuluma le tasi ya o tai masa fo ne fa fia se filo e moni atu ya wa fo ila to lo fa fonga mai tonu ainga mo tanga se ngase mo mo to tanga tama tu e mese lava na yota tu mutu tausi
ia o whaanongo mai i tono ainga, ia mai se fo i whaangainga o ngoro tātou pinga te whailangi, o lo whaafonga mai mo mai inisi o tātou o tunu i tono whaliwhainga luenga, ia mai se fo i lunga la wala, ia i le au veta avale. Ma lo le tau ata i whiau mga luenga le nitai ao, ma lo fo i wha ma lo losi, ia a fo i fuafanga o lo o whiangai mai i tātou i tono ainga ni neitaimi, ia ma lo lava le ono sai. I la tau fo i wanga i atu e matu fo i nei matua, manatua ia appointment nei o tātou matua le nei aso, ina ia awane i misi, ia awalawane i misi a la tau appointment, ia mai se fo i ia taimi e noia la tau fuala au, ia e wha manatu atu pēr le nei taimi, ia mai se lava tātou lo o nafa mane o tātou matua i tono ainga, o le maa nei le tau, e le tau ona misi se appointment to ina man lo o matua, ia pēr wha pēr whai mai oi o nae le wha le tonu le tau, ia e te ua a whaina ai, ia le wheo inga fo i lunga la wala, ia o mo ina ia e Wellington ia le se mela a misi le appointments to ina masilo o matua, ia o le maa nei le tau e avia e va il fo mai, pēr wha pēr o la appointment le yaso, ia matau tua nal taimi noe la fuala au, ia misi la fo ia taimi e whai il tau maftanga, ia o nei noe leo la fuala au, au nei misi, whatalo whatua i le taimi, ia i le whaafonga mai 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 le tātua, tunu uloas fulu minuti o te e nele i tūlas fulu tasi, wha atu whawhia whianga su i whiloi tā loris fulu mali lua, ia o ta talafou matala mai Samoa, ia ona se mai foi lea ia o tau sala le tātou ana leo, Sabelina Casiano, ia mai se foi i whine adfa solo, ia awa foi ia le tau tuaino le tātou, tunu si e paila foi le tūlai lua i lea uliana nei. Ia ai, maa lo lava, le tau ata i whiau mga luenga tā pena foi i la tau foi a whapeo nai wae sauni te malanga i Samoa nene yaso, manuia lava whainga malanga o le a whengai ma outou nene yaso, wha lau le atua i awala i lunga le ea, ia awa foi le anga i atu, ia i malolonga foi masia singa, ia i le ngata i Samoa, ia so se vahenga lau langi o le a e malanga i le ne yaso. Si whonga le lau mua maana whawhia whianga sui floi, luas fultasi minute ua te enei le tu la e se fulma le tasi.
Le si fa mali meta ya tele lup tele sulutupe fawangali ya mal pese wo fa ngoina ole nonotia ya ona pese foi fa no ko file mu ile ne ya uli ye me se la vai tatu yo lo fenga manga luenga fa fonga me tono fa nga luenga ya whatever ya tu waile oka ala ua vave mai ia o tu waila unga yoi ala ua vave le saure oka mai luma le vaenga le pito luma ia ua ma fulele ua fa so fulele ua le ro para lo me afa ia ta tu luma le pese le ia fa so luma vo tu e pele oka fa masi tu e pele oka si uma le pese ia on tu e to pe foi la ia la unga yoi fua ia ile saure oka la sau luma ia fa pe ona u tuaila unga yo ia u vavele saure oka vaenga le luma ia au fa polina oi fai mali pe ama fa mo sa unga li mo tato ia wa le fanga i manga luenga ai ma lo ta wa ta i manga luenga to i luas fulu fa minute na ta lo le tu las fu man lo si fonga la mo ma na fa fia so fi loi
Sila lope mo se avanoa se ia fea ni se no foanga tasa asa apetali ala tato maanga taui ani isene atu ufua manela fula fua ona ofai atu ai leo ulangona fainata o alofana va ai yo fofo malo te ena olangona ile po sola e ui ina motu fa ape o se pole monieta ye polonga e fa atai ia soma ia puna ma fofonga ia mo se tali tutusa ai fa atai se ila fo atau le afi afi ai ta fa afe sanga i au lo nana mwilo ufatu eliule pope o fetu pupula ona o fai atu ai leo ulangona fai ngata o alofana Se fo mari o le punia lava a ho alofa na ina ua toe se fulu ona minuto na tale o le tūlai se fulu mali lua ia pespeseng no fo ima whaafiafianga se uwhiloi ia wana fo il whaafonga mali mai ana tātu wa tinu ule nei teime le tautua si fonga le rau mua tasi ono tesi mali tasi whamo ia whape fo il tātu tautua i lungo o le upenga te whailangi le tātu app le Samoa Capital Radio app o maafuta mai ai ia le to tele o le tātu wa tinu ia meise rau aveta vale la tu fo mai moa mai lungo le tātu Facebook mali YouTube nei teime malo lava ia tātu maafuta pe whaafiafianga se uwhiloi ana wana leo le si fonga le lau mua i Wellington ma nei le tau lau mua nei ia ua tāle whunga la fo i mfuafanga lo whenga ia i tātou ia le whewa ia i fo i lunga le awala ia whaabanoa pēr ia le awala ua fo i le polokainu le tātou awala ia whaabanoa fo i le awala ua fo i la tū o lo whewa i ngā lua i fo le fuafanga te tau ia meise fo i ngā luenga ia i le whaasolo atua i le awhiawhia na nei o le pesa nei taina atu ia walofa atu i le tātou tautua ma le tātou polokalame ia mo oil na o lo e kuka le taimine nei o lo e nafa ma le kukaina o tau maftanga ia nei mātua ia o tāpena i foi leo tu 15 minuti ia tālo 15 lua ia ona whailo le i o la tau maftanga ia ai whaise malolonga o e na e te kuka ia o le whawhianga nei ia o le pese ma le tamaitai o Queen a Pouki mo le pese tango i lau whangusuka ia whawhongala i le pese lea ia pete mai moane le tātou YouTube mo le tātou Facebook ia le pese lea le tamaitai i porfaltua ia awa foi ia lana whawhiwhianga whau leo sau taimi nei tua Te tapo ya tu te musu mata puni mai no utu
tele isau i se umukuka tele isau foi se pangu tusuka na o sau ia te oe o na o le tapa ai unga o le pa ai foi ponga le wanga mosua ia so uma na o vilo ai na le pengengo ngengo ai o lua matama lo tina o lau mutu na wilo ai o upo fa amatalanga o upo fai fai i a te a wangau le tonsi puni la au a o utu tu mapea a to popo wapio ai le a mo fau ai longa te loa lo upa ano noa o te nupo i le so a toa wa peito se tama i te ine i titi le pa a momo e ino tau moa wa peia ua se pui mu i le pui no le pato anga a o loo e ta aloa nei au pa anga ai pai a masua pala pala so le tangola se puni tangola pa usuka toa ua le wa uma le falawa matale pule o e pepi e ni fuka o tele isau i se umukuka tele isau fo i se pangu tusuka na o sau ia te oe o na o le tapa ai unga o le pa ai foi ponga le wanga mosua ia so uma Whatever on the wino ai ngala bai ngai lungalau api polinga so te pue pue ata mapea so ai pele ai so ai nga ai te leilo mai o le munga na tau falala so tapa a o le nei wa e tali i le baila au wa malie ai lo tina wa malie lo ulo toi na ufai unga lea ua o tau lima i ai ai wa e tanga i mai i lo ula poa wa le manong i laua ai o lo upopo le tele tula pono au o e lava na e tolo tolo ma lo ulu malea na o una na lo mea ai la lafa so le tangola se puni tangola pa usuka tau o le wa uma le falawa matale pule o e pepi e ni fuka o tele isau i se umukuka tele isau foi i se pangu tusuka na o sau ia te oe o na o le tapa ai unga a le pa ai foi ponga le wanga mosua ia so uma so le tangola se puni tangola pa usuka tau o le wa uma le falawa matale pule o e pepi e ni fuka o tele isau i se umukuka tele isau foi i se pangu tusuka na o sau ia te oe o na o le tapa ai unga a le pa ai foi ponga le wanga mosua ia so uma a le pa ai foi ponga le wanga mosua ia so uma a le pa ai foi ponga le wanga mosua ia so uma ia o le whavivianga ia po le sifong malie o te maita ia melania fido ia pe o suafa moi lea o le whalitua ia lea o lona suafa lea o lauiloa i lunga o penga te whailangi ia o Queen a Pouki ia na ia lana pese phone na lea o saul taimene ia whetau le sa o le lehi upo le pese e tere isa u se umukuka po se whanu tu usuka ia paula ane anu memo ia lele ua namu asua ia le maftanga ia mo ina tau i o loo sila mai mo i lungo o le tato YouTube mo le tato Facebook ia na o le si o manga na o le umukuka Samoa le umukuka fa Samoa ia
o puru popo so se mea te vai e tono le mukuka ia e pe ona e fo ile fa fianga ia fa tu ia Melania ia na pe o Melania le swafa le fa tu ia o lo o lana pese fona le sa te mine o ka se mana ia ia sa o le ia e pe e vai mo la lo ina ia ila tu fo le fa ia tu no ai ia pa ora na me mo o le namu sua i o le maftanga. Wa tau 5 minute o na talo leo le tu la se fuma lua si fonga le la mua ia mata tu fa fia fianga su filoi ia wa fo i la mai mo mai malau fa fonga mai le taimi. Elva fianga na mai sunga tino vai lua mai mo na ia i lunga tatu Facebook mo YouTube.
Ua te tolu minute na tale o le tulai se fumanirua. Ia, mai ro le tatu pese nea. Ia ona wha mai le tatu telefon matala mai Samoa le nei auli. Sunga paunga tai longo i pule. Talofa lava i nei fo i fa o poponga o telefon le si fonga le lo mua I Wellingtone. O le tala mua ua fa alia e le tamata I paramia ia te sinda a dern e le sao le mawa e o tupe ma po polofiti e fo le tupe le tele o New Zealand I le vai taimi o lo whenga iai le to tele o le tino ma fa fita uli tau tupe I le tau ngata o loa. Ta ua le paramia o le tau na fisilingia
po o le lei le tautua ma le au nanga wha le tupe o lo whaia le tupe nei mo te ngato le tunu e fua i le te le na wawa la tau polo fiti o lo maua. O na nafi le na wha ilo mai ai e le le tupe le Westpac o le la tau tupe ma na maua e tasi tesi ma le tasi ono piliona tā la mo le tausanga wha le tupe le nei lua afe lua sifuru lua o se sitanga e se fulu lua pasene ua maununga ai pe a whaatusa i le tausanga te ruai lua o lua tasi. E manatu le tamata i pāle mia e le tau i whale tupe uma i le tono New Zealand o na fua ma whaatu langa le leia lātou ngā luenga whai mo le lautele o le tunu ia o lo maua ma iaia lātou tupe ma māpo o polo fiti i au nanga o lo lātou whaatino ina. E moi se lava i le nei vai taimi o le whaale tonu o maketi whaale vāo ma lo ma le taunga tāle soifuanga i tu tonu o le tunu. O le mai aso taruai le hoi na whaeloa mai iaia le whale tupe o le ANZ le lātou tupe maua mo le tausanga e sili atu i le lua piliona tā la. E tolu sultasi tausanga le matua o stama tai na yoe ilona whaao ngā ina i se au wala tau whaase se ia se vai ngā tupe tu sa maleonos fultolu wafe tā la o le tupe le nei mai le fisosani le malo mo whale whai ngā luenga i le teimi o we vela ia le wha mai o le COVID se fulmaleiva e mai se a o sa matapu sa whenga iai ma le au whai pisi nisi ma le tunu a toa. O le sa mafuana na fina tula iai le nei ma fine e ngoa ia Chanel ho hipa kahuroa i luma o le wha amsinonga i tu ma lo i le ai o Gisborne ma ia ioi na ai mori anga tolu sa whai e whaasanga ia te ia ona o le nei mata aupu. O le teimi na o mai ele wha mai COVID-19 fuiva i lau whanua New Zealand ia mati o lua afe lua sifuru sa ta pena i nai ele mano ia se polo kalame fiso soani i kaumpani ma tangata e pulea ngā ruenga e tau fiso soani ai i tongi o lātou tangata whai ngā ruenga ma o le polo kalame sa wha fwoi ina ma pulea mai ele matanga ruenga o lāti na elu tele le MST. O le pol kalame la nei sa tau sanga iai ia le tamai tai ai pei ona molia ma yoe iai mo se so swani ma e valu la fo inga o diana tau sanga sa faia ma ia a perilo le lua afe luas fulu e o ma ia au kuso le lua afe luas fultasi ai e na o le lua tau sanga natalia e si dia le tolus fulu lima afe ta la ia le tau sanga mua ma le tau sanga lua e si dia le luas fulu ma le valu afe ta la. Pei tai la na amata su ina nei tamai tai ina ua iloa le mta ngā ruenga e le o tutongia ni la fonga a na tangata whai ngā ruenga i toa wha. Muli muli ane iloa ai e le aise au whai ngā ruenga whapea le nei maa fine e o mai o le se leni fo ina tu inatu ia te ia ua ia wha ngā e wha atau waisana ta awa le fau maisi mea tō tino mo ia lava. E tolu se lauta la le tupe whapea ua toi tongi atu i le mta ngā ruenga le nei tama tai ona o lea mata upu. Le la ua whapauria le sol tu la fono ai o februari o le tausanga asau o le a whaato a whaia i sona whaasalanga ma sona whaaiunga. Ua le maua se tonu mautu i se ese inga i le bao le malo New Zealand ma le malo ka nata. Mai ua se atuai nei le malo New Zealand e whaia se isi fuafuanga e whaatatau i le nei mata upu. Ua umau na whaailo atu alo ia le tamaitai pāle mia ia Jacinda Ardern ia le tūlanga le nei i le pāle mia o le malo ka nata o Justin Trudeau. O le autua le nei ese inga, o le tua a fiai la fonga o matiute o loa mai New Zealand o loo whaatawina atu i o tono o kanata e au fiai tau mawha ia ngau sia mai le susu e pei o le sisi ma le pata. Na whaaria Jacinda Ardern i le mai ai o le whontanga le kapenete i le aso ngofuana nafi wa umaona ia tala noa tu sa o atu i le pāle mia o kanata ma whaailoa iai o lea ua se ele malo New Zealand i seisi la asanga ona e le o fia i le mea uari li mai i le tūlanga o le tiute ma la fonga ia ua wha au popo i le malo kanata i o loa New Zealand e pei ona ta ua. Na amata mai le masino me o na whaia tala noanga sui o malo i lua e winga i le neifa a whita hauli ia mai adi li mai o lea ua silinga o na maua iai se mulienga au tasi o i tu e lua.
E talitonu le malo New Zealand, ua le o tausisia e le malo kanata, ia tuutuunga o le whengainga tau whaatau inga le Pasifika, le ta ua o le CPTPP, le Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership. Ona ua silinga o na maua o se tonu mautu I tala noanga I le vāo malo e lua, o le ua manatu ai le malo New Zealand, e le tau o na whaawaina se komiti e to tolu o na sui e filfilia e New Zealand makanata, e la tau te ilo iloina le nei mata upu, ai o isi atu nuu o loo iai le tonu o le nei whengainga, e se furu aso o tuu iai, ina ia awai I la tau I le ilo ilonga. Whailo mai fo ia le minister whaatau inga New Zealand, Damien O'Connor, o le nganga moni lavo le nei fuafuanga, ina ia mawhai o na mawai e la whai o loa New Zealand, ia whaamanuianga, na ioe ina mamali lia ia ia tunuu, o lo avea mo sui awai, o le whea ngainga tau whaatau inga le nei, le CPTPP. O lo ofa awau pea o nā wa e lunga la whai o tangata e maua I le whaamai COVID, a toa ma la whai ingo tangata e mahali liu I le whaamai I le tonu o New Zealand. E lua se furu afe, maru se lau ma lua la whai o mai fo COVID, na whaamawina I le tonu le tunu ui le vai aso a toa ua tua na e tunei, e tusa o le ripoti mai le matanga ruenga ale soi fua maro loina. E le ngata I lea, ae na whaamawina fo ila fo inga e fast fumaltasi o tangata na mali liu I le vai aso na tenei ona o le whaamai. O mai fau e pe ona ripoti o mai, I tua I le lautele o le tunu o lo hawhi ai I le tolu afe se lau fitu se ful tolu o tangata e whaapea na maua mua I le COVID a o lea ua toi a whaina. E o mai la I le vai luanga o le pole sa, e tu sa ma le tolu se lau lua se ful ma le lua la whai o tangata na tā fia mo tongo vitinga I whale mai ese, e au fia ai le to walu I le tono o potu mo mai ti ngai na po le ICU. O foi numera e pe o no whai lo mai le nafi, e mo le mai aso a toa, leana amata I le aso tos fultasi o ke topa, e o mai I le aso sa, le aso no Novema. E whaatusa ia wha maunga I foi numera, o le vai aso I ona tua, le sa tula mai I le luas furu afe, lima se lau luas furu lua ia mai fau, ai se furu valu, le a whai o maliu. O le taunu ungo se sosu nga whaapitoa, ua tangi ai, e to tele tangata New Zealand, o le a ngai atu e whaititia la tau tupe whaalu I le taunu o leisi tolu a ngai I le ono maasina o luma nai nei. O le mafo anga au tu, ona o le mtua taunga tā wo o iai le tele o loa, ai moise lava o loa e au pito silio na mana umia mo le tau singa maasani. O le neisa I le ringa sa whaatino e le liso su e mata aupu tau ta maa ainga I ngo ia Tony Alexander, mai na I loa ai, e lus fuwalu pasene o la whai se afe se lau torus fulima o e na fisilingia sa o la tu whaania mai, o loa moe moe o le a whai titia I le tūranga ma le a whainga o la tau tupe whaalu. O le a whai numera o se a whainga o pito maa o runga lea, ona o tangata o le a se e whaititia la tau tupe whaalu, tanu na amata mai, I le suasuenga le nei a iuni le lua afe luas fulu. O le masina taruaia o ke topa, se fulu 5% tangata sa la tau whaalia, o le a whaititia la tau tupe whaalu. Whaalia fo I Alexander, o le whaititia o tupe whaalu tangata lutele, o le a ilonga o nā whai na ile au whai o loa. I le taimi o whaatongo I nai le tupe tu tonu po le Reserve Bank, I le sitia lea o le tului o tupe ai tālafu I se vaenga o tau whainga e tau whaititi ai I le alupea I lunga o le tau o loa. Nei loa I le suenga ua whaingoina o le Spending Plans Survey o vaenga te tele lava e tolu o le ama mafa I ai tupe whaaro tangata e au fi ai mea tā mafa po groceries o mea e whaongai le whainga o tonga la au I atoa I fwoi ma le tau fe malanga inga whaaloto I whale. O le lawe ina mai is tangata ta moe I le level le po I Lower Hutt, ua sanga wha mauni ai le tau te leo le whaongai ina o whailo ilo e sue ngō fi ai seisi e leiloa e po mea ta ua o personal locator beacons. O le po le sana te nei sa longo I nai leo
e winga istangara tamo e o silinga na fo iane mai le awala na savali ai o le Papatahi track i le ele whaasawina le Remutaka Forest Park. Whaali e leo nei tangata na ngata le ai ia yu seisi le tu la tasi le wauli e lata ane i le fale Papa Hat. Mai sa le tau ona toe fo iane o ia po le tu la lima i le afiafi. Sa whaia sa i linga le leo mo ia ai na whaato a maua ina ua whaaola le whaailoilo le nei tangata po le afo le sifurulua i le waweao o le asonga fua. Ma whaonga i nai i le mai o le waalele helikopter le Westpac e ave se ai o ia mai le tonga vao. Whaali e leo sa iai le nei tangata i se tulanga whaale tonu ia mai na matua ma mao ia le mea ua se iai mai le awala sa le tau ona ia uia. Whaali mai fo i leo le nei whaalawe lave ua whaamautui na ai le tāua o le whaonga i na mo le saonga le mua whaailoilo e tangata e anga i le vao, ia a tofo i male sami o na lewo mautinoa e mawhai o na whaasao i na aiso i fua. O le a mawhai o na mai mo ina mai le tele vaenga o New Zealand i le poa na nei, le ngase toto le masina e tusa o se lipoti mai le ofisa o le tau po le Met Service. O le tūlanga o whaalie whapea o le temi muli le nei e ngase toto ai le masina mai loa le lei atu i lau whanua o New Zealand nei se ia au lia le tausanga e lua afe lua sifurulima o le tausanga le nae whaato ato e mwhaiai o nei loa se mea whapea i lau whanua o New Zealand nei. Whaalia le Med Service o le amata i le te ale titi o le tula iwa i le poa nā nei o na whaasolo ina pongi sa le susulu o le masina se ia o ina ato toa o na puni tia i le ata la foia o le lalolagi i le toe tasi le minute i le sifurulua i le vailuanga o le poa nā nei. O le tele lava o vaenga o le tunu o le amawhai o no manino ma le lei ai ia tulanga o le taua nā nei ai se ivanga nā ai i le tumutumu o le motu i mātū e awaoa ma sa vili ma whaatimu timu nisi vaenga e pei o le Coromandel au kilani whaapea ma Northland. E to tele tangata e mana nao ina ia whaatu mau ina pea le te sosani leo lo ia i nei le maa lo o lo o tau whiololo ai le taunga tau le pensini ma le swau u mo ta amane. E pei o na silo fia e luas furulima sene na tau fia le maa lo ma ave sea mai i le tau o le pensini i le masina o mati i se vaenga o na fufuanga mo se wha maa avenga i le taunga ta o le tau o ia fo i o loa. Peita i la, o le aso muli o Januari o le tausanga fou, lea ua fuafua e whaamuta ai, o na toi fo ia leo le tau o le pensini ma le suau i le mea na iai mua. Ai isa suesuenga na whaia e le company o le News Hub ma le Read Research na atangi a i le mafuli o finangalo te ngata na visiting ia e na ia whaau o pea o na iai le nei whaamama venga. O le lau mua i Wellington o lo tele lava i nei lalo ifo le lua tā la lima sene le tau i le lita o le pensini ai ia i fo i lau isi pāmu o lo o taungo fi hai. I se whaalinga mai le tamai tai pālimia ia Jacinda Ardern i no ofisilingia i le neima tā upu sa i tā wai e le i whaia se whaai unga mautua le maa lo po o le whaa wau o lea fufuanga pe a umai Januari sa i tā ua o lo mana o le maa lo e mātai tuina le lei le tau o sua unga pensini ma ke ti whafo e fua i aise whaai unga mautu. O le tau fio le la fonga le nei e luas fulima sene i le tau o le lita e tasi o le pensini e tolus fultasi miliona tā la le tupe ua le mauaia le malo i le vai aso e tasi. E leisi vaenga o le tātou tala. E to tasi i tangata na maliu i le whaalawelave na lave vea i se tāwale le titi ma se wilafi i le pitonu o ken tala i le tai au le so mafua an nafi. Whailo mai i le leo e whapea o nei whaalawelave na tupu i le mga awala o le Station Road ma le Kashmir Ave mai na tāpuni ai whe malanga i ngā masani le vaenga o le awala whape fo i na whai na ai ma malanga masani na fo afi po trains i le wā ma Johnsonville mo se teimi umi. A o whaia suenga leo sa whaonga ina ia ni shuttles mo tangata whai ngā ruenga mai Naio ma Crofton Downs ai whapea ai fhoi ma Johnsonville. O le whakawalawe lea na sae ai se waa i le sami i le taulanga i manukau i lea sa
le ngata na mali wail te ngata to tasi ai leilo ai le sami leisi te ngata e to tasi failo mai le leo fa pe o te ngata lo leilo pe mai le fa le velave o se tama titi e se furu te usanga le matua ai o te ngata le na mali we fa pe o lo na tina o le tama titi o lo leiloa e a onga i le onga le Sandspit Road School i Waiuku to lima te ngata sa iai le tongo le vaa i le taimi na tupu ai lea wha lave e lata ane i le matawhanga o le Clark's Beach i Aukilani o lo whaia pēr iai sa ililinga a leo i lea wha lave. Ua wha ngā solo i Aukilani se sua suenga i le mali wai e ngata whai ngā ruenga i le nofuanga o lo fausi ai se whale i le pitonu o St. John's i Aukilani se sae i le asforele na te nei. Whaalia wa pēr o le ngata na maliu le wha lave nei o se li mai Filipaina ua whāne i tausanga taru na malanga mai i New Zealand e whai ngā ruenga ai. O loo masalumia na pa ui fo ia mai le whangā whale ono po le whangā whale fitu o se whale tele o loo fausi ai i lea vaenga o Aukilani. O le kompani ingo o le Marine Construction sanga rue aile ni tangata mai na whaelo mai e le li pule ya Greg Blakey o loo whai e fuafuanga uma e lango i nai mawhiso swani i le ainga o le ni tangata whai ngā ruenga ua maliu. I le ai o whakanui o whangasono i fwoi su ngā leo i le whaalave lave na manua ti ngā ina ai se li i se anga ese i le tae ao le sa na te nei. Tari tonu leo o le nei li tonu sfulima tau sanga le matua na whaao o lima i eise si le matawhanga o le Castle Cliff Beach i le vave ao le sa ia mai o lo o tau fia nei le whanama ai whakanui i se tu langa ti ngā ina. Ma le talafa ai u le fiafio le sa i le whale te alo o le te rauparahe au rina i porirua sa tufa i nai wha ai longa tau o loa mo te ngata ta alo le New Zealand Honours lua afe lua mo ta alonga ese e a fia ai alo wa whanau i kolisi te tonu o le lo moe Wellingtone ma e si lia le tonu sifuru la wha i kolisi sa wa tasi ai i lea sa ninga. O fonga o lea sa ninga o Mason Malanga Mali i ma Mark Hammond. Na talano ia le sauninga i le Waiata, saunia i le aonga le te Kuromari o Porirua. Saunua le whaatono ta alonga mo polisi o Wellington ia Brian Dickinson e whaato ato e whaia leo se sauninga whapea taro mai le lua afe lua sifuru e whaamana tuai alo ma whanau wa i longa la tu tau whainga i le tu tau ta alonga. Na ia whaafte i fo i pule ngā nuu i le tono Wellington mo le lātou lango e awala i le whaawano ina o le tele o whale ta alo o malae mo ta alonga whanau. Na whaafifia ai le teimi o le malo longa i le sauninga le whaide le aftershave o ni isi o alo ma tau whanau mo i le kori isi o mana i Porirua. Sa mo fo i la wanoa e whaatal noi nai i a Nicole Toomey o se tamai ta aisa o tauina le kori isi o sangata Maria Wellington mai na manu malo i le pine apa me mei ta alonga le tau pulenga i le tau sanganei. Sa ia wha amalo si awai e li ima tamai ta i ta ano. Sa whai e fo isi sa nonga wha apitoa le tei whono le komiti wha afoe mo ta alonga i kolisi o Wellington tamai ta i a Julia Davidson mai e whautua i nai mātua ina i e tautua nā le tāpua inga i e tau mamao mai le lafo ina o ni upu ma soa ma wha tupu vevesi i malai ta alo ona o New Zealand o stasi leo o tinu o lo mau nu hai le pasene o tangata e awha ina le soifua malo lo ina o mawhau ai moise ai le numera o tupulanga la iti e pule i le soifua. Tau runga le sauninga i le whaeloi na mai o tangata ta alo o le tausanga lea na wha manu i e inai tamai ta i a lili tau le lei mai le kolisi o le Queen Margaret College i le vaenga o tamai tai ma le li o Arno Lee mai le kolisi o Onslow College i le tūpā o Lii. O le whai unga le nā o Talafou. O te toi whaatalofa le tātou tunu se whaopoponga o Talofa le siufonga le lomo mai Samoa. Usi mai e le whaafonga. Wa mai a se au onga toi whaamanatu mo le tasi le aso. Mo whaalapoptonga umelea tunu
E a inga ma feso ta iatu I pui nga uma mo alum whanau mai sa wanga le tāla whiangai. E a awhiai o lātou soifuanga mai o lātou na iti, e o lava ina mātutua. O le whalapuputunga whaavao malo o le PSEAH, po le Child Protection, na taula mua ia o onga mata iala wa whaataatia, e toi whaamanatu ia na paanga uma ai meiso I tū malo e luas fumule lima, sa whaatau teie por kalama SS I te tono le atano, e una ia e pia lava le pui ngā wano ma whanau mai sa wanga le tatau, e a fiai lo lato soi fua, o le por kalame ma o onga ia e tasi o lo wao fiai fo I matoke lau, le sa whaata seo na sui. O le por kalame le nei mo le aso e tasi, na whaatu pe mai o le vaenga le vai whafum whaata wa inga, a le malo New Zealand. I le whilo inga le taitai o le tuangai, ma le autu stana le vai aso te nei, na ia whaailoa e lua vaenga o le whaavai le wasolia, e le whiriwhiri aile le Prestene Fou, o le whaamasinonga o whanua maswafa. E lua la mea sori whaamai o kupunge. O lea ve il parmene. Ia le mata upu. Onga ele maua la kuru vai kuru. Ia ma le vanga lua. Koe kofi fo I ma sia koe inga ele I o ia ua umalo kai. Whaale tu il epa, o le whiriwhiri ai o le fionga le sa tele ma Prestene Fou o le whaamasinonga o whanua maswafa, ona o vaenga ia o whaata atia le whaavae. Al whaamasingo lea ua whakauko. E le kalwhengai fo I man whaavai. Ua ova ma mao ma kausanga. E le qualify. Na fisilingia le fionga tu il epa, o le ale ngā yoinga leo le aso so o nei e le vaenga wha o pufai le JPP, e anga I vaenga sa ia ta ua. O le alale mea la whai mei. O lea ua iai le avo I le morianga lea lo fau nei. E anga I tonu al mea lea. Le teitai o le tuangai le fionga tu le epa lupe soli ai sailele maliele ngoi. O lo wha au su esu ngal mtanga wengo leo le vevesia whana wa onga le natula I maile vasun te nei. O lo masalumia ai o le au whaatau a painu le taulanga, na o latou a mata whaatupuina le vevesi. O le vevesi le na tau fie leo le tamai a Vaa Brown, o se tamai whai mo I le whanewhaatele pasi le taulanga, e whaatau wailana Talofa Samoa. Ai o ia lea, na maua I lunga o penga te wha ilangi e le mtanga ruengo leo, na ia wha o lima inisio whana wa o ngai wha o ngai nai se lau papa, ma le au whaatau o loa sa vali le taulanga no lātou au whaatasi, e oso whai whana wa onga, a o iai le lātou vevesi. Na whai lo mai I talafou e le sui kom sino le mtanga ruengo leo, le fionga le ia taua Samuel Wafamasanga, o toe te tala I tuol tamai a va e whaatali ai se aso e tula I lumo le whaamasinonga, matari ai fo I ona mo lianga. Ai watari mai le tamai a va I lunga o peng te whailangi I lana por kalame tū manu ai le tū longolongo, wa matua mawalalo ma vai tele le tūlanga mo o iei leo le atunu, e le seseo le lato whaai unga na whai e ia te ia, e le ai leo so lato maru si angai tau fiai vivesi le taulanga, o le ala rina, o le whaatino o le ngāio inga nei e whaia. Na whaai loa le whauru lunga le lakapeliki Samoa, le fionga tanga loa whaafawina sua, o lona tali tanunga e iei le hawa noe manu malo ai le toa Samoa, e le taamilusanga o le ipo le larolangi lo whaangasoro nei, pe afu atu le taalonga lena se imawhai atu nei matonga, ma manu malo e se manu malo mawae, mai loa ele tūlanga fi nau mo le te leo le hawa noa, e mawhai o na whaato ila loina e Samoa au te tele o lo pito ilunga le larolangi le lakapiliki. Sau notanga loa o le whaamalosi, e ala e sana whaamalosi se whaitau whaaperitania, o le winning isn't everything, is the only thing. Sau notanga loa, wa mai al ngā luenga le whaia onga ma le pūlenga sa whenga iai, mai o le teimi nei, o le tuwatu ato ia le malosi ato e ma le whatu lo tonuu, o le atu tū whaatasi ma le tāpua inga sa moe le larolangi, e mauti noa e manui ai whaiva o ana tama whanau. O le teimi mō mua lea wa sawa toi sa moa e le semi-final, e le taamil sangore lakapiliki le larolangi, o le ato e ilu ai ma le au na whaia ina aila na taalonga mua le au malosi mai enge lani.
manuia ni aso le tātua tino o whaasoi foia. Sila ilama to siva
O le tautua le si ufafonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ia, toi whatalofa atu pa ia ma le mamalo le tatou au whafonga ni vaenga o le awa uli. Ua toi 25 minute tali tu lai tasi, ia o manga lua ta o lua atu foi. Ia ma le uso ia Savelina, ia whaawau foi le tautua. Le nei vaenga o le aso, ia le fawua mai atu foi ma le tautua tuanga nei a tasi tu tolvaa. Ia ma le sunga lewa o ia tu fuen ti tautua tuanga le la tai au. Ia le fawua maa se ia ngalofua. Se whaawau tautua si fonga lau mua. Pa malo atu Savelina, nei vaenga la uli. Ia, talo ana, talo fo i le au whafonga, i le nei fo i vaenga le aso, ia me se fo i lato mwhena mau ma le tatou tautua, i lunga o tatou penga te whailangi o loo whaawau e pele au nanga le si ufonga lau mua po le Samoa Capital Radio, mai lona ofisa i pori dua nei, ia i tutonu le ito malo Wellington e talo lava. Malo, ia mana e fo i aito mua atu, ia inisi fo i o tatou fasi silanga, ia po wha manatu fo i ini wha moe moe fo i o leo lea, i le astona i nei. O le astona i nei o leo lea whai ai le tournament ia po le tamirisanga ta polo, ia a le Wellington Samoa Golf Academy, ia po le o le fundraising, ia po le sailinga tupe fo i le Academy i nei Wellington, ia pe o le Academy le wase i mai lalo o le pulenga fo i le tatou liti o si fonga lau mua. Sa le ana wa ia wa o ele nafa nei ma le fafso ta inga le tele o tapenanga o lua lava ma le fionga le li puli. Ia mnisi fo le mwhena lango ma le tatou ngalwenga ia ma le komiti. Ia i le tau nongongo ma le whaamnatu wa tai mua le la. Wa tatou ngalwei fo i wha tino wha waule ngalwenga awa lumana i fo i lea mo le tele o ainga o whanau nei fo i taalonga i o le taalonga e taungata ai tasi al malo ia e matua manuia lava le ainga atoa ia o le astona i nei la le whaiele tamilisanga lea ia po le wha moe lea lea o loo ia i lava le pio nei tatou whaasalaunga i la tau lava e fia ta alo i le aso lea whaatase malitau o le restala ia o le mwhain whao mai lau swafa ia la fo el telefoni o manatu ina tu e whaiona longo ina mai e ana ia pe a whai e fifa aulu lo swafa ia lango i fo il nei wha moe ia walu mana i o tatou alum whanau Samoa i tono nei atunu talonga ta polo moni lei ia ole i tu la esfultasi ia i tu la esfultasi lea e tala i le listala ia pe a whapele le o mawhaiona listala mai taimi nei ia mwhaiona e listala i le aso lea le tai au ia i tai i le kalapua Shandon, i tai Pitoni. A whasfululua Savelina lea e a matalia, le taalonga tangata matutua, vaenga le ia handicaps. Ia talia foi le tangata matua i le aise handicap. Ia ia i lunga le tatou Facebook page, ia le tatou account number tu i foi lau listala. Ia, aleo naim whaiona isa il vali atu moe. Ia i le tai au. Tonge lau tupe. Tonge lau tupe. Lea tai au lea. Lima sfuta la le entry fee. Ma nei foi tata fals i sui fo. Ona vavena tu le leila ta ungol handicap ia mta nongan. Ta le leila ta o matua leilo. Ai no wa ia o wa ma sanya na alu malai ta polo na wa faina e tai na pol. Ia ai por fa mo moel na ia lana fai ia le so sani sa ilin nei tupe. Ia wa le fa tupe ia ia nei tamaiti le wa vai le atina el taimi le sai il lalo le wa ainga male pulenga le fionga le komsina kom o ia le fionga ia le asi pali i Tommy Scanlon ia malona ofisa le sanga lue ia vai le tele mai le sefulu tau sango tuana i polisilia fo i mal sefulu tau sango tuana le sanga lue mai ai sel tele o le lumana i le ova ai atu na le atu va champini mai la iti ai ale mana le ota le leota i al manuia na wa sem luma ia tatou whaalongo ato ingoa Samoa. If o ingoa Samoa le champini mai talonga whaavao malo. Whaavao malo, na. Na whala il numera a le sunga ia masonu ia
Wa'afusuanga. Ia, na ilana telefonina o le o lua fitu. Lua iwa valu. Fitu iwa tolu ono. Pe a fia fisotai. Ia pe fisotai mai fo ile o lua o fa. Tasiva tolu, fitu tolu. Ia, monisi whamtalanga. Ia pe manai fo lista la vave mai. Na wale la sto na ia la wale si vaing vele toi vave atua i tai. Wai pe o le tāua fo ile o whalongo atu i le lua tanonga ma le whionga ia suanga o le mana ia mau mai swafa ia ma whai fo ile le draw a po le po kalame po ia le au le la iai ia le au le la Bele atu oile au e taika woods ia. Mana ia o tamaiti alom whanau na o taimi nei Savelina na o alom whanau o lea e tutono Academy e mawhai ona tata i le tulai se fulu ti off ai ia fefele tele wa upu fōi wa mawa ti off. So ia wofo ai lo. Vela wofo ia e ti off ai pe amataita alonga alom whanau la iti. Tamaiti e leini la tau handicaps ia amata te fulu ia ai e ono sai mai e wai to atele ana isi na vili mai fia listala la to alom whanau ia e fatu tala tato listala ia Februari moni alom whanau e fia awai mai na ol manei fo na wai restala tau sangfo ia nam whailo na nga vai awai nei talonga ia nei whanau la iti ia malo ale tūlanga na tato wha moe le sto nei nei tato eva i taima ta wale ta teo ta aval afan vai mau tu lava ia le au afan vai la sto na le foi la ye tasi ia mal tato whainga luenga wai oi la ufang vai fia felo ai se sia tasi le la ia tai la sto na le la fasa la lau fa fi fianga sui fe filo ia wal ni vai ngo la uli
Ia toi whatalfa, toi whawhiwhianga nei a oli. E ele vaenga le sa iei ana i le whainga le vai aso pe ni tu whanga whailonga whanawa onga. O le sa o le a. Pe o tu whanga whailonga mo ta alonga. Ia e o mai eisui ese uma o korisi uma i Wellington ne Savelina o a onga e tai a o tona na matua i whaamanu ia ina i le tele o ta alonga ia ma nisi o korisi i Wellington ne si matopito no i porurua ia o na maua ia whailonga nisi o alum whana wa mana ia maotea ia ai mana ia Savelina o si alo Samoa e lona pito Samoa Lena manu malo i le tamaitai o le tamaitai ta alo tau sanga. Ia. Tamaitai leo o Lily tau le lei. Ia o tau ina i le Queen Margaret College. Te le lo po tai. Fata o whaalonga fo i lea i lea kolisi. O i le esa. Ia. O le isi vai. O le ta alonga le sa ta alo le tamaitai lea. O tu so na fili mai leo vaenga ia le sports person po le tangata pito silion. Fili mai le te leo ta alonga e ta alo ai. Ia ma le te leo ta alonga na manu malo ai. O le te leo o alo ma whanau ia Savelina e te le na ta alo i ta alonga whaavao malo. O le ute vai atu, le mua lenta tala noa nei le kof. Tanglonga tāpolo. O le ute vai atu le lisi lea ma le pepa lena e au mai e sa awai. I le ipe mai o le ise taalonga tāpolo. Nā ia i le whailonga o le taalonga tāpolo ia aena maua e nisi o a onga i tai au tau. I tai le Hat Valley. Ia ai longa e toa tele ni tamaiti tāpolo i nei purirua ma Wellington. Ia e mantua la le ua fai fo isi umina manuia ia tātou whanau ia le tono le academy. Tono e po le ase tua i ngā whaawhia ta alonga ia wai mo i ono o lea o ngā whanau ia i to tono o a onga ese nei. Ia mo ia mantua fo i le ua le sa tele lava ina o i ta alonga i tono le tono. Ia ai le lopo se taimi o i luma. Ia ua ia i le ta alonga ta polo i tono i le pepa lea. Ia ua pipi i mai ngoa o tatou. Tatou tamaiti. Leo atu siampini mai i ta alonga ese ia. Ai lele o a lele o ia tono ia. Ia wa ta tele le lakapi. O le soka. Ia wa pe tele le ia fo ina i tatou tamaiti. Mana ia fatu mulia o ila le Te Rapara Arena ma tole na faisa uninga le asa. Ia. Ia to tele ia nei matua fo ina mai langolango ai. Ia, malo ai whanau wai pe o le o ista maiti e tau whai lelei o mai ta longa lelei i tūlanga o onga. Ia na isi whanau e lelei le o onga lelei ta alo, au isi lelei ta alo. Ai o awala o mai o whaamnianga pe a lelei ia ona whawhai lele ma tina e lātou ta alo i ta longa lawa lelei ai. Ia o manuia fo ina o a inga. Ia ai lim fa yana ve se le lango matua ia wa pel manuia fo ia lango a inga ia ma tatou uma ia o le wa mata ia suenga nei whanau Savelina le na mata i le aso nafi ia taltono fo i le o mafuta mai ni sio whanau o malolo wa lele o le aso lana suenga sa o lele na fo fa nga solo suenga nei whanau i university ia telefo ina fa nga solo ia lango fo ina i whana we taimi o mia taimi fa ina ia lato mea onga ia ma suenga ia ai awol fa ina fe au ai wale ole a vai foi to tali mai ia ta fato fa foi le nei tato pa anga lungo o le tato frequency tasi ono te sima tasi fa mo Vali vali, uani malu le tau afia, ina ua tua na ia tuolelai, tau ane sousi e te tirua,
solo tamaitari sama libali le la ngantasi sala e manong yo na to la langa ali mana yele penga solo ai a foi yo la to atai le sa o mai atato ya Samoa masio na la fanu o mai atato ya Samoa masio na la fanu mua ai o mata iai le susulu ia mai o le la ona o pese ai lea siva foi ai o le fia no mata mo fia Samoa o feleni o emasani ai no mata mo fia Fianga le malanga il tausanga fo Fianga atunu na ola mai ai pese mai e failunga nai ala mangoto siva mai e failunga nai ala mangoto Ese atu tele me sui lo olanga le ma fau me na mata mai ai ai vala au mai fo I atu mata no fie Samoa o feleni o masani ai mata no fie Fianga le malanga il tausanga fo Fianga atunu no ola mai ai pese mai e failunga nai ala mangoto siva mai e failunga nai ala mangoto ala mangoto ia whawhiwhianga me te waka. E nei awa uli ia, marolo whatua I fwoi nei tatou so toke lau le mafuta mai. Sa ole ia, malo ni, taloha ni. Ia. Aia fwoi. O mantua pe o le vasol nei o lei. Tasel mele bi e la walunga I mawawau. Tatou ai tangata Samoa to te leo tangata ole. Ole ta alunga ia leo o whai o le ipola langi ia le ta alunga lakapiliki. Ia Samoa ia lena malolo ai tonga ia le tatala noel vaenga ia ele ngata nao solo mo parade e o nafi va ia to tapu ia tava mai ia o solo na le upasi atu me o fu ama ele le e mana ia le o na le fa le au fu ele fa pe ai o ye ni winga po ni misa po ni winga fa alia yo no mantua e te whaise mea te mawhawhau fo I lesi o tangata lo tua oi wai. Po wani a whianga o a whia I wai I leo Samoa uma tangata. Ia wale sātou mutu tu malo le pola sa. Tumu I mātou ia pola sa to e halu e manafi. Oi au ia. O au lao te le I halu ai hoai I le sa pinisini. I le se tupe pinisini. Ia e mata I lava wai whaifo lava I lunga I fo mātou fale. Mana ia Savelina va ai atu I foi.
ai pau asina whaanonoanga fo i lea o te ilo fo i lea wanof sila fia fo i nisi ono o la pisi la fo ai. Ia. Wa i tangata fo i lea o whaalile fia ono lewa umama matu ele la pisi tingi fangu i lunga i fo ia mātou i waitangi ua. Ia ai lai mana ia fo i mawhau ai toi. Awana i ngalo wai sa o tua i au tātou. Ia wala o tātou fuala sa whangi ia. Ia la wai loa whape. O au Samoa le na. Ia na e tau lesu e a o tātou. Ia mana ia tu alalo au ale maana ia i o. O la tau fwoi lango tātou lango. I le nei fwoi vaenga langi tātou tenu no fwoi. Ia ma tātou whaalaulo. E tu sa o Samoa ma tonga ia whaalaulo a ina le. Le ta alonga laka pi le ki le puai le ilo tangata. Te leo tangata e mai se fwoi lao no le sau le spark e te le fwoi ina. Te le aisi ana whapeo le sau le Sky TV. Whaingo whianga tangatua ki TV ia sau oso malta alonga. Ia peo mele ia tau walu le tane tau walu le website on mele mo nei tangata ele o ini account sino ole spark le fa sa waita alonga ia ai pe ole mele leina ole saunga le mu lava ia ma oto fa pai oto tau wale e masano tal no pole no o podi do i lunga nei tato le tio ia te o ta ua mai e fa pe te fa pe o tato parade ia ai fa malo ta puai ia sa velina i ono tato taimi mana ia foi stato fatto fana i tato ta mama tina matutua ia faftai tele lava sa moi lango malo mafta mai ia taulunga fu tato tau lunga le tasi o tolu te smalfitu fa mo tasi ono te simale tasi ono te simal tasi fa tasi ono te simal tasi fa mo wale lua fai pe wo se se fai ngo fai nume mo mia se mia yo le odi ia ai le faina faftai tele lava i lango mai ia male mafuta mai foi fa wau pel tato tau tua mai le tasi se o le to lai lua i le au nei lunga o penga te failangi a le si ufonga lau mua ia e mon nei taimi fa soi foi e lau fa fonga anga Samoa. Samoa i New Zealand Ua tau se fuluai nei tau sanale atua ia tau taina Ma leifua mai le tae ao fo i lau tapua i ngā amata O whaafea ngai o latou whaiha ua leo la whaalea nganga Sina tau le tae ao se vaila au i o mawhatianga O nai tala whaumatala mai Samoa lau tau tua le whaailoa Le siufofonga o le lau mua lau leitio i ao te aroa O te pese atu ai ma fia mo o e Samoa au e o e fefe O so o ai le lalo langi atoa E mo mai le moli o le ava o se faa soa molo uanganga Ai faa mana tu mai pea molo soifua malolo ina E pese mai o le tula fono ina ia taula sa o loto Awe o tina masia na vala au la ugina ilau
E alua so ai saua so I talalaua luna o le vai aso. Ai o nai a sia singa e talosia ai o e tinga ina. Ai ole o la o a o ina o nai tupulanga fa ataua ina. Le ape foe fatini o la tafo langa ua I usa unitau mawhainga. Le si ufofonga o le lau mua lau le tio I ao te aroa. O te pese pese atua I mawha fia fia mo o e samo au e fefe. O so o ai le lalo lagi atoa. E lalo langi o aso nei matau ni lele ae la fi masei. Ae malule ai puenga o so fina nalo ini e se senga. Awae poto le tau tai ae le atoa I a isi o na vaa. Awao sabo e o le amamala o le penina o le nevasa. Sale whaingo fie le amakataina o le nengaluenga. Sasa I lima fesili po le mea ea o ia ini masini. E te onolo si whaao na pone I ua iai fo I makomi piuta. App, Facebook, YouTube, wata whailangi ai a uwha asala launga. App, Facebook, YouTube, wata whailangi ai a uwha asala launga. Le si ufofonga o le lau mua lau le tio I ao te aroa. O te pese pese atua I mawha fia fia mo o e samo au e fefe. Waso o ai le lalo langi atoa. Talofa lava I nei fo I whaopoponga o telefou le si ufonga le lau mua I Wellingtone. O le tala mua ua whaalia e le tamata I pāremia ia te senda Ardern e le sao le mawa e o tupe ma po polofiti e le tupe le tele o New Zealand I le vai taimi o lo whenga iai le to tele o le tunu ma whaafita uli tau tupe I le taunga tā o loa. Ta ua le pāremia o le tau na fisilingia po o le lei le tautua ma le au nanga whaafa le tupe o lo whaia fa le tupe nei mo te ngato le tunu e fua I le te le na wawa la tau polofiti o lo maua. O ana nafi le na whailo mai ai e le fa le tupe le Westpac o le la tau tupe ma na maua e tasi tesi ma le tasi ono piliona tā la mo le tau sanga wha le tupe le nei lua afe lua sifululua o se sitanga e se fululua pasene ua maulunga ai pe a whaatusa I le tausanga te ruai lua o lua tasi. E manatu le tamata I pāremia e le tau I whale tupe uma I le tono New Zealand o na fua ma whaatu langa le leia lato ngā luenga whai mo le lautele o le tunu ia o lo maua mai iaia lato tupe ma po o polofiti I au nanga o lo lato whaatino ina. E moise lava I le nei vai taimi o le whaale tonu o maketi whaale vāo ma lo ma le taunga tāu le soifuanga I tu tonu o le tunu. O le vai aso taruai, le fo ina whaeroa mai ai le whale tupe o le ANZ, le la tau tupe maua, mo le tausanga e siri atu I le lua piliona tā la.
E tolu sfultasi tau sanga le matua o stama tai na yoe ilona whaanga ina i se awala tau whaase se, ia se vai ngā tupe tu sa male ono sfultolu wafe tā la, o le tupe le nei mai le fisosani le malo, mo fale fai ngā luenga i le teimi o ve vela ia le wha mai o le koviti se fulmaleiva e mai se a o sa matapu sa whenga iai ma le au fai pisi, nisi ma le tunu a toa. O le sa mafuana, nā whina tūla iai nei ma whine, e ngoa ia Chanel ho hipa kahuroa, i luma o le wha amsinonga i tū mā lo i le ai o Gisborne, ma ia ioi na ai mōri angai tōru sa whaia e whaasanga ia te ia ona o le nei mata aupu. O le teimi na o mai ele wha mai ko vitis fuiva i lau whanua New Zealand, ia mati o i lua afe lua sifulu, sa tā pena i nā ele mā lo, ia se polo kalambe fiso soani i kaumpani ma tangata e pūlea ngā ruenga, e tau fiso soani ai i tongi o lātou tangata whai ngā ruenga. Ma o le polo kalame, sa whaafoi ina ma pūlea mai, ele matanga ruenga o lāti na e tele le MST. O le polo kalame la nei sa tālu sanga iai, ia le tamai tai pei ona molia ma ioe iai, mo se fiso soani, ma e valu la wha inga o ni ana tālu sanga sa whaia, maya a perila le lua afe lua sifulu, e o maya au kuso le lua afe lua sifulu tasi, ai e na o le lua tāo sanga natalia, e si dia le tolu sifulu lima afe tā la, ia le tāo sanga mua, ma le tāo sanga e lua, e si dia le lua sifulu ma le mvalu afe tā la. Pei tai la, na amata su ina le neita mai tai, ina ua iloa le mta ngā ruenga, e le o tato ngia ni la fonga a na tangata whai ngā ruenga i toa whaa. Muli muli ane i longa ai, e le ai se au whai ngā ruenga whapea le nei maa fine, e o mai o le se leni fo ina tu inatu ia te ia, ua ia whaau ngā e whaatau waisana ta awa le fau, maisi mea tō tino mo ia lava. E tolu se lauta la le tupe whapea ua toi tongi atu i le mta ngā ruenga i le nei tama tai ona o lea mata upu. Le la ua whapauria le soltu la fono, ai o Februari o le tausanga asau, o le a whaato a whaia i sona whaasalanga, ma sona whaaiunga. Ua le maua se tonu mautu i se ese inga i le vāo le malo New Zealand ma le malo Kānata. Mai ua se atuai nei le malo New Zealand e whaia se isi fuafuanga e whaatatau i le nei mata upu. Ua umau na whaailo atu aloa ia le tamaitai pālemia ia Jacinda Ardern ia le tūlanga le nei i le pālemia o le malo Kānata o Justin Trudeau. O le autua le nei ese inga, o le tue a awhiai la fonga o matiute o loa mai New Zealand, o loo whaatawina atu i o tono o Kānata, e au whiai tau mawha ia ngau sia mai le susu, e pei o le sisi ma le pata. Na whaaria Jacinda Ardern, i le mai ai o le whontanga le kapenete i le aso ngofuana nafi, wa umaona ia tala noa tu sa o atu i le pālemia o Kānata, ma whaailoa iai, o lea ua se ele malo New Zealand i seisi la asanga, ona e le o fia i le mea uadi li mai, i le tūlanga o le tiute ma la fonga ia ufa au popo e le malo Kānata i o loa New Zealand e pei ona ta ua. Na amata mai le masino me o na whaia talanoanga sui o malo i lua e winga i le neifa a tauli, ia mai adi li mai o le ua silinga o na maua iai se malienga au tasi o i tu e lua. E tritonu le malo New Zealand, ua le o tausisia e le malo Kānata, ia tuutuunga o le whengainga tau e whaatau inga le Pasifika, le ta ua o le CPTPP, le Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership. Ona ua silinga o na maua o se tonu mautu i talanoanga i le vāo malo e lua, o le ua manatu ai le malo New Zealand, e le tau o na whaawaina se komiti e to tolu o na sui e filfilia e New Zealand ma Kānata e la tau te ilo le nei mata upu ai o isi e tunu o lo iai le tonu le nei whengainga e se furu aso o tuu iai ina ia awai i la tau i le ilo ilonga. Whailo mai fo ia le minister whaatau inga New Zealand Damien O'Connor o le nganga moni lavo le nei fuafuanga ina ia mawhai o na mawai e la whai o loa New Zealand ia whaamanuianga na ioe ina mamali lia ia ia tunu o lo avea mo sui awai o le whengainga tau whaatau inga le nei le CPTPP.
O lo fa awo pe o na wa e lunga la fa i tanga te maua i le fa mai COVID a to ma la fa ingo tanga te mari liu i le fa mai i le tonu o New Zealand. E lua se furu afe maru se lau ma lua la fa i o mai fo COVID na fa mawina i le tonu le tunu u le vai aso a toa ua tua na e tunei e tusa o le ripoti mai le matanga ruenga ale soi fua maro ina. E le ngata i lea ae na wha mawina fo ila fo inga e fast fu maltasi o tangata na mali liu i le vai aso na tenei ona o le wha mai. O mai fau e pe ona lipo tio mai i tua i le lautele o le tunu o lo hawhi ai i le tonu afe se lau fitu se ful tonu o tangata e wha pēna maua mua i le COVID a o lea ua toi a whaina. E o mai la i le vai luanga o le pole sa e tu sa mare tolu se lau lua se fulu le lua la fa i tangata na tau fia mo tongo vitinga i fale mai ese e au fia ai le to walu i le tonu potu mo mai ti ngai na po le ICU o foi numera e pe yo no fa i lo mai le nafi e mo le mai aso a toa le ana amata i le aso tos futasi o kitopa e o mai i le sa le aso no Novema e fa tu sa ia fa maunga i foi numera o le vai aso i ona tua, le sa tula i mai i le luas fulu afe, lima se lau luas fulu lua i a mai fau, ai se fulu valu le a wha i o maliu. O le taunu ungo se so nga wha apitoa, ua tangi ai, e to tele tangata New Zealand, o le a ngai atu e wha i titia la tu tupe wha alu i le tonu o leisi tolu, a ngai i leono maa sina o luma nai nei. O le mafo anga au tu, ona o le matua taunga tā wo o iai le tele o loa, ai moise lava o loa e au pito silio na mana umia mo le tau singa maasani. O le neisa i le ringa sa whaatino e le liso su e mata aupu tau ta maa ainga e ngo i a Tony Alexander, mai na i loa ai e lus fu 20% e o la wha i se afe se lau torus fu 5 o e na fisilingia sa o la tu whaania mai o loa moe o le a whaititia i le tūranga ma le a whainga o la tau tupe whaalung. O le a whainumera o se a whainga o pito maa o runga lea ona o tangata o le a se e whaititia la tau tupe whaalu tānu na amata mai i le suasuenga le nei a iuni le lua afe luas fulu. O le masina taruaia o ke topa se fulu 5% tangata sa la tau whaalia o le a whaititia la tau tupe whaalu. Whaalia fo i Alexander, o le whaiti o tupe whaaru o tangata rutele, o le ai longa o nā whai na ai le au whai o loa. I le taimi o whaatongu i nai e le tupe tu tonu po le Reserve Bank, i le sitia lea o le tului o tupe ai tālafu i se vaenga o tau whainga e tau whaiti ai i le arupea i lunga o le tau o loa. Nei loa i le suenga ua whaingoina o le Spending Plans Survey, o vaenga te tele lava e tolu o le ama mafa i ai tupe whaaro tangata e au fi ai mea tā mafa po groceries o mea e whao ngai le whainga o tonga la au i atoa e fwoi ma le tau whe mala ngā inga whaaloto i whale. O le lawe ina mai is tangata ta moe i le lewa o le pō i Lower Hutt ua sanga wha mauni ai le tā ua tele o le whao ngai ina o whailo ilo e sue ngō fi ai seisi e leiloa e po me ia ta ua o personal locator beacons. O le pola sana te nei, sa longo i nai leo, e winga i stangata ta moe ua silingo na foiane mai le awala na savali ai o le Papatahi track i le ele whaasawina le Remutaka Forest Park. Whaali e leo, nei tangata, na ngata le ai ia yu seisi le tu la tasi le wauli e lata ane i le fale Papa Hat. Mai sa le tau ona toe fo iane o ia po le tu lai lima i le afiafi. Sa whaia sa i ringa le leo mo ia, ai na whato a maua ina ua whaaola le whailo ilo le neitangata po le afo le sifurua i le wawe ao o le asonga fua. Ma whao ngai nai i le maia o le waalele helikopta le Westpac e ave se ai o ia mai le tonga vao. Whaari e leo sa iai le neitangata i se tulanga whaale tonu, ia mai na matua ma mao ia le mea ua se iai mai le awala sa le tau ona ia uia. Whaali mai fo e leo, le nei whaalawe lave ua whaamautui na ai le taua o le whaau ngai na mo le saonga le mua whaaido ilo e tangata e anga i le vao, ia a tofo i mo le sami ona le ua mautinoa
e mawhai o na whaasau ina ai so I fua. O le a mawhai o na mai mo ina mai le tele vaenga o New Zealand I le poa nā nei, le ngase toto le masina e tusa o se lipoti mai le ofisa o le tau po o le Met Service. O le tūlanga o whaalia whapea o le temi muli na nei e ngase toto ai le masina mai loa le atu I lau whanua o New Zealand nei se ia o lia le tausanga e lua afe lua sifurulima o le tausanga le nae whaato ato e mwhaiai o nei loa se mea whapea I lau whanua o New Zealand nei. Whaalia le Med Service o le amata I le te ale titi o le tula iwa I le poa nā nei o na whaasolo ina pōngi sā le susulu o le masina se ia o ina ato toa o na pōni tia I le ata la foia o le lalolagi I le toe tasi le minute le sefurulua I le vai luanga o le poa nā nei. O le tele lava o vaenga o le tunu o le amawhai o no manino ma le lei ai ia tulanga o le taua nā nei ai se ivanga nā ai ia le tumutumu o le motu I mātū e auaoa ma savili ma whaatimu timu nisi vaenga e pei o le Coromandel au kilani whaapea ma Northland. E to tele te ngātai mana nao ina ia whaatu mau ina pea le te sosani le olo iei nei le mā lo o lo o tau whio lolo ai le tau ngata o le pensini ma le sua u mo ta amane. E pei ona silo fia e luas fulima sene na tau fia le mā lo ma ave sea mai I le tau o le pensini le masina o mati I se vaenga o na fufuanga mo se wha ma abenga I le tau ngata o le tau o ia fo I o loa. Peita I la, o le aso muli o Januari o le tau sanga fōu, lea ua fuafua e whaamuta ai, o na toi fo ia leo le tau o le pensini, ma le sua u I le mea na iai mua. Ai isa suesuenga na whaia e le company o le News Hub, ma le Read Research, na atangi a I le mafuli o fina ngalo te ngata na visiting ia, e na ia whaau o pea o na iai le nei whaamama venga. O le lau mua I Wellington o lo tele lava I nei lalo ifo le lua tā la lima sene le tau I le lita o le pensini ai ia I fo I lau isi pāmu o lo o tau ngofi hai. E se whaalinga mai le tamai tai pāmia ia Jacinda Ardern I no ofisilingia le neima tā aupu sa ia tā wai e le whaia se whaai unga mautua le mālo po o le whaau wau o lea fuafuanga pe a umo Januari sa ia tā ua o lo mana o le mālo e mātai tuina le lei le tau o sua uma pensini ma keti fafo e fua I ai se whaai unga mautu. O le tau fio le la fonga le nei e luas fulima sene I le tau o le lita e tasi o le pensini e tolus fultasi miliona tā la le tupe ua le maua ai le malo I le vai aso e tasi. E leisi vaenga o le tātou tala. E to tasi I tangata na maliu I le whaalawelawe na lawe vea ai se tāwale le titi ma se wilafi I le pitonu o ken tala I le tai au le so mafua an nafi. Whailo mai le leo whapea o nei whaalawelawe na tupu I le mga awala o le Station Road ma le Kashmir Ave mai na tāpuni ai whe malanga I ngā masani le vaenga o le awala whape fo I na whai na ai ma malanga masani na fo awhi po trains I le wā ma Johnsonville mo se teimi umi. A whaia suenga leo sa whao ngā ina I ni shuttles mo tangata whai ngā ruenga mai Naio ma Crofton Downs ai whapea ai fōi ma Johnsonville. O le whakawelawe lea na sae ai se waa I le sami I le taulanga I manukau I le sa e le ngata na maliwa I le tangata e to tasi ai leilo ai le sami leisi tangata e to tasi. Whailo mai le leo whapea o tangata o lo leilo pea mai lea whakawelawe o se tamai titi e se furu tau sanga le matua. Ai o le tangata lea na maliu e whapea o lona tina. O le tamai titi o lo leiloa e a onga I le onga le Sandsped Road School I Waiuku. To o lima tangata sa iai le tono le waa I le taimi na tupu ai lea whakawelawe e lata ane I le matawhanga o le Clarks Beach I Aukilani. O lo whaia pea iai sa ililinga a leo I lea whakawelawe. Ua whaanga solo I Aukilani se suenga I le maliwai e stangata whai ngā ruenga I le nofuanga o lo fausi ai se whale I le pitanu o St. John's I Aukilani se sae I le asforeile na te nei. Whaalia whapea o le ngata na maliu le whaalawelawe nei o se li mai Filipaina ua whāne I tau sanga taru na malanga mai I New Zealand e whai ngā ruenga ai. O lo masalumia na pa ui fo ia mai le whangā whale ono po le whangā whale fitu o se whale tele o lo fausi ai
I lea vaenga o au kilani. O le kompani ingo o le Marine Construction sanga lue aile ni tangata na ena whaelo mai le li pule ya Greg Blakey o lo whaia fuafuanga uma e lango I nai ma fiso swani I le ainga o le tangata whainga luenga ua maliu. I le ai o whanga nui o whanga sono I fo isu ngā leo I le whaala velave na manua ti ngā ina ai se li I se anga ese I le tai ao le sa na te nei. Tari tonu leo o le nei li tōru sfulima tau sanga le matua na whao o lima I eise si le mata whanga o le Castle Cliff Beach I le wawe ao le sa ia mai o lo o tau fia nei le whanama ai whakanui I se tū langa ti ngā ina. Ma le talafa ai u le fiafio le sa I le whale te alo o le te rauparahe au rina I porirua sa tufa I nai wha ailonga tau o loa mo te ngata ta alo le New Zealand Honours lua afe lua mo ta alonga ese e a fia ialo wa whanau I kolisi te tonu o le lo moe Wellingtone mai si lia le tōks furu la wha I kolisi sa wa tasi ai I lea sa ninga. O fonga o lea sa ninga o Mason Malanga Mali I ma Mark Hammond. Na talano ia le sa ninga I le waiata sa nia I le aunga le te kuramari o Porirua. Sa noa le whaatono ta alonga mo kolisi o Wellingtone ia Brian Dickinson e whaato ato e whaia leo se sa ninga whaapea taru mai le lua afe lua sifuru e whaamana tuai alo ma whanau wai longa la tu tau whainga I le tu tau ta longa. Na ia whaafte fo I pule ngā nuu I le tono Wellingtone mo le la tu lango e awala I le whaavano ina o le tele o whalita alo o malae mo ta longa whanau. Na whaafifia ai le teimi le malo longa I le sa ninga le whaide le aftershave o ni si o alo ma tau whanau mo I le kori si o mana I Porirua. Sa mo fo I lava noa I whaatal noi nai ia Nicole Toomey o se tamai ta aisa o tauina le kolisi o sangata Maria Wellingtone mai na manu malo I le pine apa me mei ta alonga le tau pulenga I le tau sanganei. Sa ia wha amalo si awai e li ima tamai ta I ta alo. Sa whaia fo I se sa nonga wha apitoa le tei fono le komiti wha afoe mo ta alonga I kolisi o Wellingtone tamai ta ia Julia Davidson mai ia whautua I nai mātua. Ina ia tautua nā le tāpua inga ia tau mamao mai le lafo ina o ni upu ma soa ma whaatupu vevesi I malaita alo ona o New Zealand o stasi leo o tinu o lo maunu hai le pasene o tangata ia whaina le soifua mano lo ina o mafau ai moise ai le numera o tupulanga la iti e pule I le soifua. Tau runga le sauninga I le whaeloi na mai o tangata ta alo o le tausanga lea na whaamanu I nai tamai tai a Lily tau le lei mai le kolisi o le Queen Margaret College I le vaenga o tamai tai ma le li o Arno Lee mai le kolisi o Onslow College I le tūpā o Lii. O le whaiunga le nā o Talafou. O te toi whaatalofa le tātua tinu se whaopoponga o Talofa le siufonga le laumua mai Samoa. Usi mai e le whaafonga. Wa mai a se au onga toi whaamanatu mo le tasi le aso. Mo whaalapoptonga ume le atinu e a inga ma whesota I atu I puipuinga uma mo alum whanau mai sa wanga le tāla whiangai. E a awhiai o lātou soifuanga mai o lātou na iti e o lava ina mātutua. O le whalapoptonga whaavao malo o le PSEAH po le Child Protection na taula mua o onga mata iala wa whaataatia e toi whaamanatu ia na paanga uma ai meiso I tū malo e luas fumale lima sa whaatau teie por kalama SS te tono le atanu e una ia e pia lava le pui ngā wala ma whanau mai sa wanga le tatau e a fiai lo lato soi fua o le por kalame ma o onga ia e tasi o lo wao fiai fo I matoke lau le sa whaata seo na sui. O le por kalame le nei mo le aso e tasi, na whaatu pe mai o le vaenga le waa I whafum whaata wa inga, a le malo New Zealand. E le whailo inga le taitai o le tuangai, ma le autu stana le vai aso te nei, na ia whaailoa e lua vaenga o le whaavai le wasolia, e le whidiwhidi aile le Brestene Fou,
o le whaamasinonga o whanua maswafa. E lua la mea sori whamai o kupunge. O lea ve il parmene. Ia le mata upu. Onga ele maua la kuru vai kuru. Ia ma le vanga lua. Koe kofi fo i ma sia koe inga ele i o ia ua umalo kai. Whaalea tui le epa, o le whiwhili ai o le fionga le sa tele ma President Fou o le whaamsinonga o whanua maswafa, ona o vaenga i o whaata atia le whaavae. Le whaamasingo lea ua whakauko. E le kale whengai fo i man whaavae. Ua ova mamao ma kausama. E le qualify? Na fisilingia le fionga tui le epa, o le ale ngā yoinga leo le aso so o nei e le vaenga wha upu whai le JPP, e anga i vaenga sa ieta ua. O le alale mea la whai mei. O lea wai ai le avo i le morianga lea lo fau nei. E anga i tonu al mea lea. Le teita e le tua ngai le fionga tu le epa lupe soli ai sailele malialenga oi. O lo wha au su esu e ngalimtanga ruengo leo le vevesia whana wa onga le natula i maile vasun te nei. O lo masalumia ai o le au wha tau a painu le taulanga. Na o lātou a mata whaatupuina lea vevesi. O le vevesi lea na tau fia leo le tamai a Vaa Brown, o se tamai whai mō ia le whale whaatare pasi le taulanga, e whaatau wailana Talofa Samoa. Ai o ia lea, na maua i lunga o penga ta ilangi e le mtanga ruengo leo, na ia wha o lima inisio whana wa o ngai wha o ngai na isa lau papa, ma le au whaatau o loa sa vali le taulanga no lātou au whaatasi, e oso whai whanau wa onga a o iai le lātou vevesi. Na whai loa mai i talafou e le sui kom sino le tanga ruengo leo, le fionga le ia taua Samuel wa whamasanga. O toe te tala i tuol tamai a vae whaatali eisi aso e tula i lumo le whamasinonga, matari e fo i ona mōli anga. Ai watari mai le tamai a vae i lunga o peng te whailangi i lana pōra kalamea tū manu ai le tū longolongo, wa matua mawalalo ma vai tele le tūlanga mo o iei leo le atunu. E le seseo le lātou whaai unga na whai e ia te ia. E le ai leo so lātou marusi angai tau fiai vivesi le tūlanga. O le ala rina, o le whaatino o le ngāio inga nei e whaia. Na whai loa le whauru lunga le lakapeliki i Samoa, le fionga tanga loa whaafawina sua. O lona tali tanunga e iei le hawa noe manu malo ai le toa Samoa, e le taamilusanga o le ipo le lalolangi lo whaangasoro nei. Pe afu atu le taalonga lena se imawhai atu nei matonga, wa manu malo e se manu malo mawae, mai loa ele tūlanga whi nau mo le te leo le avanoa, e mawhai o na whaato i laloina e Samoa au te tele o lo pito i lunga le lalolangi le lakapiliki. Sau notanga loa o le whaamalosi, e ala e sana whaamalosi se whai tau whaaperitania, o le winning isn't everything, is the only thing. Sau noa tanga loa, wa mai al ngā luenga le whaia onga ma le pūlenga sa whenga iai, mai o le teimi nei, o le tuwatu ato i le malosi ato e ma le whatu lo tonuu, o le atu tū whaatasi ma le tāpua inga sa moe le larolangi, e mauti noa e manui ai whaiva o ana tama whanau. O le teimi mua lea wa sawa toi sa moa e le semi-final, e le taamil sango le lakapiliki le larolangi, o le ato i luilo i ma le au na whaia i na ilana taalonga mua, le au malosi mai enge lani. Manuia ni yasol tātua tino o whasoi foia.
Ia whawhiwhianga le vaenga leo uli o te ala fo le tasi i le tautua le siu fongo lau mua ia manga lua to lua tu pea ma le usoia Savelina le ia wa uli matang o fie mana ingan ma whanwhana le lai whawhatu tato putu whasa lau. Yo ia no tato ia fo nei vai tau tau ma whanwhana ia. E man tau ia whaasisilanga ma o la pata ingal vaenga le soifo maloloina e mo i lava o tato e pe le a faina tele ile kanesa le o le pau. Ia ai pe o fautoanga ia ma sana mai le soifo maloloina ia tang fai whaangale kulimi lea e nini e pa ona i tamaiti ali ave i whafole la ia ma le taimi fo ile pe ta ilua i tō la ia mato e nini le pa ona ia pui pui ai mai le la ma tātou fo ia mantua wa se fo i tino nei vai tau e mo mia tātou le la e lesi vitamini na lea ngā te le mo tātou moni le ia ai o le pui pui ngā lava le mea pitasile na tau ma fai mal pulo ia wa le pio fa mama fa foi tono a nga le fai ole alu atu tamaiti mal pulo foi le a wale la a wa mo ina va pe le susuru te le la isi aso Savelina ai te fa no ina le a asa foi le a pa to alu atu nei fa ia mama ngoi foi mtanga me sa ole le ia o fai ngol va so tal wai le foi sa sia toi o kilani ana ia e tasi ale aso sa ye o no le fa la foi la ai no fialo le Costco na le total no so le Costco ta fialo fai sautala ia Costco wa wa le la uta wala ila tunu le na ma nai ai o vainga foi e pensi konia penny cupcakes ia na e sau ma oi le la fai tala tuai o ka semana ia ala po ia wa vai le ile saiso ma le fua o le te leo me ai e fa tawai tonu i le falolo le le walongolongo a mai. O le ala sau ai ai le tau Savelina wa le whaina sau isi tala e tau ngofi. Ia, o nei le umise taimi, o tu sau le na umale loto le, ia le whaipoiponga si uteile na mātou o ai. Ia na mātou wanga ilo le mea le whai ei le aluanga i masi e whai ei le ainga. Le ainga. Ia pe o le mātou ia tuna, mo mua tau iai, ai le i o ie, nana leo na mātou wafi. Ale ai o le taimi. Se na tafia hafe na tafia o i te tonu bea ia mantua lai o kāta le anai mato tamaiti e lunga le na rina whaina mato o i tonu a te to lua tangata e tasi an whaina mato o i tonu lato membership card e whapea o tue le ini wa taimina po wa te ale lima i whapea ai longa le fiafia ai o atu oka le tumu ia na mea whawhaulo peso o tangata i sa le ise Costco sa o i supermarketi a back and save o supermarketi maasani New Zealand ai pe le o ia ele whapela le te watu o le to so ma to loli la ko ta vale vo ia tu i whatau o tu muisi whapea oka ia sa mani tuola o tangata o manei le o wale toi maua isi whale o loa supermarketi hawhule le na whapea oka te le se tupe wale to e mau ta ilo i te le se tupe wale to e mau ana i supermarket im whale loi sa ma sai nao ye yo le isi meo le te le o tangata e kiu pe o le leina e fia mo se membership card po tangata fo i lafto a o ye o no i tangata lafto a wai so lau card na i an ftang whaile na whaila tangata i luma e te luatu fato ai le card le fato whaina e alto tonu mi o le counter le i tangata i e te ala to le stala ma wailau card em whaina ma tutongi tupe em whaina ia wai pe tau sanga por sa o le tau sanga ma tutongi lau membership card le ia o tutono ai al faloloa ia o ka se te le wile e matoa e te savali e te le wai le la vai te le o le fale ia ma o loa paul me titilo o na isi o loa o na fia vava ai le tule mo o loa o manfasi wai pe o mana ia la tilo tu iai te la o loa fo ia New Zealand o mamue New Zealand ia la male povi masima o le te tusi ai la le tu sale mo te talie o le Costco kele tele ala e mawe male up Samoa povi masima pe ala se tau
Whātustu sei tau I po masi mai. E whai asi tango tāua te leila po atu lato kilo ia tu tonu ia ai. Tau titela tope e fua wena e sele tau ngofi e sele tele o melo lolo I tonu. E sele tele o mea o ngase a ia e fua la wha pēna. Tau o ia ia ma mota I taia pi e tau tai si mea e tau ngofi e isi o loa. Ia o nei le umi se taimina I tonu. O lena tina te o e sele mena o mai ea tua whia. Au fio o ia I tonu o whalo loa. Ia e pe o tūlangana o lai tu moe tangata wha tau. Te lele tu. Te lele vai nga foile wa li ono suta la e le tu lele membership. Te le la tangata ia wa fo tangata ia na alu atu lai tu tonu le fale oloa. Ia ai fo ye te le tu pe ale vai nga lai mo wai. Ai te le I o tonu le fale oloa. I tangata ia wo le stala. Ia mo le card ma e alu e faina lau fa tau. Te le foile me ai sami. Te le iwi mai ai taftafon pau. O lai whaatau pāua, tō wai ale se whale e whaatau ni pāua, e whaatau e meo. O pāua e whaatau male tingi, ia wai ato tātou e maua le pāua e. E le se tau. E le se tau. Toe Felis. Toe Felis. Mana ia, o le whaso mai a tapsoa. Oi. Ia o tapsoa pe ia o tapsoa ia o mau ia o kilani mai mea nai mana ia le whai masiasi mai nei. Tele mea fau le o maua. O ia sao. Sao la o tapsoa. Ia mana ia tele o kilani, mana ia tele ia e fua wawanga ia te tele a lato paketi e le pe o le mea fua. O ia wai pe tele o lo fo ipi e si atoa. Ia e te tele, saulo lai luma tamale, ia imo meo whaatau e mea ai whaatau le pizza. Oka, o kiu fo I tui nā o tangata lei, oka I la tō mea. Tama fo le tela tua e tau sami mea taimina. Io e wai, ia ma la tō lau I te sau whai whaatali, ia ma e tau sami e nā. Ia nā whapeo lau hot dog la lea wa, lau, ia, pulu sosisi lea, vevela lea. Ia nā le mai ana le io e pule oi lau sosi e te alu e whapasi se o le sosi. Pe ia o paipa fo ina e, la tō o le sosi lea te mana o ai whapasi, ia. Vili malawani ani e vili e to ulu lunga lo hot dog. Ia mea ki mena vai, awa pe o mea e oka, ia mea lau pizza ilo mai o. Fele I tai. Oka le tumu. Ele I tai la tātou I Wellington. Ele I tūlanga na mo e tai. Ele I tai a tātou. Ia le lo pe au ngā se whale tele wha pe wai. E mo e fua e a tone, tāwhia ngai wha mo o ke lani wai. E to tele le veitau o whai o nei tangata e au ma wai. Ia pe a whatostosa whai a tātou ia le veitau o whai o tangata. Ia, ta ilo ai. Pe o la fo I whetau ia I fo I nao. Tasi al me te alu I ai maua mai lau mai. Lau whaatau mo telele. Io e. Ia fo tupe tono la titang. Sa. Ia o te loa wai, le iso o le Costco lau tamisanga wai, le umisi taimi. No le sa tau fituli pauan me fio o tono I am toi o mai e. Ia wa aia ia. Ai mana ia te le wale wai loa toi foi. Ia asi ai mana ia te le ia cupcakes ian sa ma Savelina mai o kilani. En tau whawa ia tasima. Matufue. Ai wan le tapsoa me sile wai loa atu ia anai mana ia o kilani o mātou I nei Wellington ia e uti al whaasoa tato paketi. Ia nā. Ai wale lei o le a tāsta tō pese me sili whai wafao la tia mai Savelina. Whaftai. Whapeala ai longa la e toi tene Wellington la e tene o kilani. Mana ia te Costco o kilani. Nai wa aina ni pusa maliu. Ioi. O ngalona fasilia. Peho le tala la walunga ana le au mai e mau e pusa maliu. Ese uma ia tua inga size mama. La po o la ititi o lanu o tua inga staili. Ia. Ie e pe no atu na pe o tau alo volo tawe. Fa pe e vai. Na tau le fa tau le fa spo masima. Ai titi. Wale ia, na watu whafonga mai o lo mau I foi puta mali. Alo whatu por kalame vai foi nei a wauli. Tasiva o le tausanga Sa whaafua se I ona tu le pua puanga
ai pese fa ua taia i Samoa o i Talofa le fitua pewa amia o i Talofa le fitua pewa amia ia ngalo la valea tausanga wa atapea i se lupu ele o aina ina e talata Talofa i le atu ua valea ua petataua i pei o se aua alea lea ua le mauma whawhau i le mausina o vaila na ona taatia na whaatalitali e wala na ona taatia na whaatalitali e wala ua leto e pepe i le oti i ua kuala ua whai le moto ua whai fo i le ula ua pei o le mana e se fulu i le pasina o no matua e le ai se te i le vala au mai i luna e le ai se te i le vala au mai i luna ia ngalo la vale tausanga pa atapea i se lupu ele o ainga ina e talata ia ngalo la vale tausanga pa atapea i se lupu ele o ainga ina e talata
Ia, toi whaamalo atu i o nisi na whaawiwhianga ia le na fōwhoi tausanga nei mai le Oski Band Siona Pau Pau ia ma le te leo whaisua ma me ai Samoa ia le ana whaatau ai mau me le tupe tau amatamata mai ia o ngā tātou Samoa. Ia. Saulina e si vaenga le whaatalofa mai i tātou tuan le ia o uli. Ia, mana e whaatalofa atu nanga o le tau whale tonu lau wa i mau atu i. Ta masini. Io e whaatalofa atu ia Kefi Lai Brown ia le mafuta mai Washington i Amerika. E lama Star Wole e alofa mai a Oe Savelina o lofa tia Jacinta Sela ia le mafuta mai i Brisbane. O malo sai fua ia. Tal sia o manuia na pitonu o iai malo fa ia tu umala volo mfen fa fonga mai ia tunu i fafo ia maso se vaenga lava la langi lo mfen ma mal tato tua ta luona mai ale nei fo iaso ia toi fa wau le fitu tai wa tai man to ese tai mi a pe mo mo tato i nei ia a te no po le ale tai mi po le tu lai ia tunu ne fele mafuta mai le si Washington i Amerika ia e te leina ia ese fo stete ia o Patira Swinky aisa le mafuta mai Brisbane o le o le manatua o ese tasio tatu paanga i Muriwai ia po misai ana fai ia se mana i o ai nei ia le ango so ia ona foi la falfenga venga macho tafa o falsa e te vai ia tua i la luitanga te ia en falsa ia si file i tua le ofisa i tua le falsai muli vai ia e te kolosi mai ai le si tama i ele na le tasil minute te savali mai il falfenga venga ele ala se me vai pe ala na lu la lu falsai la uli misana la uli foi le stupe ai ele se tupe ai e si la fa mole ona na umal misasa uma ona o me ia sa lu te fenga venga ia e tu le mole fale sa o le ia fa malo nei tato o paanga mai se la vela tu le mafuta mai fa foato ni usila ia o kilani fo ia le mafuta mai nisio tato wo ia tapsoa ia o lote Julio ia le fa malo mai la fionga ia la wano mo talafo o ia tai mana ia sa o le ia tato tau na to mo fa ponga ile o tato talfona tai masani ia so tai hau ia ana ona o tele loi le tato tai mi po o lata ina mai ia ai pe o tulanga na le ni sila mana e solo la vesi solo ia parade po solo ma fu alanu mo e pati ai le to sa mo la to ia o ana ona mata tu talafo le fiafina talafo ia ni sila le TV1 ol maliela wa sa wile le ungol tanonga le sa mom tonga ia al maliela ol fai o mai le atau le masalo le wa ma wala atau le ta mai ti fo ia sa mo le to futuli le male tai fau Malikololi e ti tu sai o le si dai fa ngia le fu'a e ti e tono o kololi ai tu le ai supoka ko mai le tai fau tsa o tala fo ni usila ai fa o so mai male atal na o so mai ti ale to tu ngal me to fa tu ala to futuli lunga la wan tele o le fi wa tama to le wat te wa matu wa i ta
lawi loa ia lau tolu ia la wa toi mafau ai lava ia so ia Samoa sa vini o le tau atu ai le mea e fau ai le mea ta alo o le lei e tau le alu se tupe fo e fa tau se mea ta alo a o le mafau o tamaiti e fau le mea ia mau le mea fia ia wa ele e loa ele mfaina o le ta ava le fo ile e ave ma angenge toi le se tupe fa tau ai se mea fa atino ile mea le fa toi fo ia fa o ngā lo le ona matua tele o le mea lau se fia atai le atana wa ele mea na fa hi oi le mau le pasika leo ia o solo le sia li male fua ai follow atu ai malta i fau la solo ale na linu la wala ai mau leo le kolo le o folai titi toso la toso leo ala mau al kolo nei tamaiti Samoa ia tarusia le wa faina ai mato i mana ia ole te lo tala ame foi la ua ia tarusia e mau mai sta milumana ia se fatalo no ai bawala me mana ia pa ai ia fa mo saunga le mo ia male mana tuna tu fo ile nei o tato tua oi man wa ye nei se ai nei tanga tama tu e veng ta wa pe i se ta ba tu fai mea fa pa ile lima ile va veao on ol fifia ia ai man tu fo nei tanga tama tu mana i tanga tama mai ia ole va vetele na tai me fa lave lo lato ia lato mano longa ai me se fo ia lom fana ia sa unia wa ia onga ia ma pepe fatoa fana nau ia sa ole le a faina ali lo fa mai foi ia ai ono kalala fano mai San Francisco oi sole talo ana ia tele nei tawo ia ma mai ia amu ia to la fo sa uni fenga palo ta mo midterm elections America ia manuia tau whainga pā lota. Manuia tau whainga pā lota, ia. A me se wala uwe vela al taimil nei, ia. Ia, e mantu al whainga pā lota. Ia, ai, tau tatou taimi sa velina, ia mana, ia whai vista tofa. Ia, whaftai tele lava Samoa, po whea lava o e mafuta mai ele nei aso, ma lo whaftai lau lango, ia e ala i lo whaafonga mai le tatou tautua. Ia, me se fo i o lo whaatalo wha mai le au nanga, ma mātou i lo ai vaenga ese o lo tau mafuta mai ei, whaftai tele lava i lau mafuta mai, to e mawal tatou au nanga e amatalia li to lai fitu, i le tai au, tai masani, ia ai mole nei aso, manuia ngā luenga o lo totoe, ia mawhianga i fo i malmamalo le tunu o, po fia lava o e mafuta mai i so se vaenga ese o lalangi, mai ia ma ua nei, ma ana wha solo, whaaftai tele lava, manuia le nei aso, wha soi fua ia. Maule la umu
le si fofo le la umua. Ole tai ole tole le nei, walai ole tato penei. Ia sole pongisa, o mea umana whaingata. O nei ta sanga ua tato walia mai. I nei manui a ua tato maua mai. Manui